Emwi ne ọ gbe kẹ vbe uwu ekọn ye, ne ọ rre mwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rrie ọmwa. Owẹ ne ọ rrie ọmwa vbe otọ wa nọ ye o. Agbọn ye agbọn rrie owa. Agbọn gbe ne agbọn nẹ. Wa do dodo gha agbọn ni ziba. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ, erha wẹ i ya rro gha yo. Sokpan ukpo iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Evba ọghọghọ wẹ rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi igbinna ghe ta ye owa o. Ughun zẹ egbe ọmọ mwẹ vbe otọ. Wa kọ. Mẹ ọ tama ọshare ne ọ khama uwa, wa dia khẹ. Okay. Wa kọ. Yes, sir. Yes, sir. Sister Alele. Sir. Ah, you did well today. Well said, sir. In fact, wẹ ni, ah, ọrhiẹnrhiẹn gbe. Well said, Daddy. Wẹ avbe ọse mwẹ ni ghi my special guest. Ah, iran ya jealous wẹ. Iran ya nọ mwẹ vbe ọ tama wẹ, the girl nọ ni ghi. Imẹ i kue a mu uan nian do rhie wẹ kpa obọ mwẹ rre. For your song, ivun ẹghẹ ne u ya tuẹ, orhiọn ne ọ wan rẹn tuorre, ah, everywhere shake. You are a good girl. You are a good girl. Go. The Lord is your strength. Amen. Go. Go. But emwi ọkpa ne uwa sian fi ima ye ọmwa egbe vbe na. Huh? Ọ ya wẹ late a die church vbe? Una wa keep me boring. Do a gualọ ya how to get you? I na gha khe wẹ I was troubled. Huh? Imẹ i kue a si osi sef. Imẹ da wẹ ya i khian ẹre. Huh? Sister Alele. Sir. What's here? Eh? Pastor. Eh? Egui. Egui di ma rere rre vbe ọghẹ na. Esther mwẹ mu mwẹ gie vbe unu. Ọ wẹ ne I gha rrie ẹzẹ, ne I bala amẹ evun uwa ya fẹfẹfẹ. Ọ wẹ ne I gha rrie ua, ne I ya fi erhan. Ọ ghi vbe otọ ni fo nẹ, wẹ ne I jo erhan. Ọ na rhie owẹ mẹ, wẹ ne I kpolo lẹga uwa ya fẹfẹfẹ. Ọse ne ima na rere rre, Pastor, rhunmwuda emwi ne I gha ru ni, ọse ne ima na rere rre, Egui, Daddy. Egui. My God. Sister Success. Mẹ ne mwẹ a lele vbe obọ ruẹ, uwẹ eke ne ẹdẹ na ya gbe sin, u ma miẹn, u ma eke ne ọ la. Huh? Wẹ ma ẹmwẹ ne ọ ta na, Sister Success. Pastor, ovbi ọmwa na, ọ nọ ya mwẹ yu. Una wa gu mwẹ wa trouble about this young girl. Pastor, ovbi ọmwa na, ọ da nọ. Ọ gha mu ba mwẹ. Ẹ ma ya wẹ khin dọ. Ah, e church u ye na. My God, e church u ye na. What are you doing? I mean, mẹ na mu ba ku bọ. Hey, Onise, Onise. Sister Success. It's okay. It's okay. Onise na, Onise. Oh, come here. Sister Success. My God. Then I win. Ọsọ mẹ dati. Wẹ church u ye na? Ọ ba mọ biasin. Church u na tie ẹbọ na. May God forgive you. Why don't I? It's okay. Alele, Iwọ ma, it's okay. Oh, come here. Remember, you are in the house of God. Owo Osanobua ye na. Daddy, ọsọ nu mi vbe gbe. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Eh? Oh, I don't like egbe vbe ne, ma like. Ọ mu yan mi. Ọma, my joy were at the end, ọ ye do see one. I was so happy. Ma, ẹ na, that vest, ima da wa chu that vest na. Okay, na ghọghọ, a rrie owa God. Ima do rhie afiangbe. Ọ ma ke na ye ẹzọ hẹn dẹ, wa wa hẹ wẹ vberriọ. For the blessing of God to locate you all. In Jesus' name. Amen. Sister Alele. Sir. Ẹ gẹ dẹ gbe repeat itself again. Ma, God is in control. The Lord is your strength. Amen. God bless you all. Come down. Welcome. Ọmọ bàbá ètò lágbọn yìí, nọ ti azẹ lọ so ya ètò lágbọn yìí. Nọ mẹ khẹ si wẹ ya gbo sa ètò lágbọn o. Ẹ ma ta ọmọ na ta. Eh? Wẹ, I mean, ọkpa ne Osanobua tie, Osanobua i must. It's okay. Ọmọ, we thank God wẹ The harvest was a successful one. Alele, alele wo na yi. Alele wo, rhunmwuda na wo, iran vbe rhunmwuda na yi. Oko mi. U vbe ghe ọtẹn oko ma vbe otọ nii? Iye, garment ni ma jọke church rre baba. Uwẹ garment ni jọke church rre baba. Ẹhẹn, mẹ wa vbe tie uwẹ ba na. Vbene a miẹn wẹ ya sẹ garment ni wẹ ya tie church vbe ẹdẹ nẹ na. Alele osu ara nẹ. Ije. Dẹnu ẹ oi. Ije ma do igho rrie o. Hi, wa na miẹn igho. I ya ke ukpo dee, I na miẹn igho vbe otọ. Ne ru lare ki na de na sẹ nẹ, I ma ra. Ẹhẹn. U na miẹn igho vbe otọ, dede egbe wa miẹn igho rrie vbe otọ, osẹ gha ra agbọn na. Mẹ vbe jọ ni nọ dugbo ni, mẹ vbe ya miẹn ne igho mu, ni do rrie, ni ya wẹ emwi ni ya wẹ. Alele, a na miẹn vbe igho ne ọ do rrie vbe owa. I gha mu ifian wẹ mu fua, u gba agbọn na rre. Ẹ o, je ma do igho wẹ rrie. Wẹ na miẹn igho? Ma do rrie. Ẹ o, but vbe na mu wọn rrie ọgbe pastor ẹ. Wẹ na ta ọghe mẹ pastor ẹ wẹ, mu wẹ gu otọ ẹsẹ, otugbo, vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ na miẹn igho ọghe ne ọ ma vua agbọn na vbe unu wẹ wa ye. Vbe ọkpa oyi, vbe ọkpa azẹn, vbe ọkpa ọsọ, u na vbe uhunmwu dan. Na fẹ bu khian mwẹ a te. Wẹ ko to ọghe. Ma ra je, ma do igho wẹ rrie. U ma do igho mẹ rrie. Dugbe na miẹn igho. Ẹ, ne u mu mwẹ gbe otọ fe pastor. Alele wa ye mwẹ uhunmwu dan. Ọ kere do imọ ghi uhunmwu dan vbe nene church. Wa ghe emwi dan ne ọ ye dan khian. Amẹ ne ọ rọ wẹ ne a vbe gbe emwi kpokpo. Ọdẹghe wa ma gbe wa. Kere mẹ ku wẹ na, ikpẹdẹ, u rhie ọwa na, ikpẹdẹ, nene do otugbo, wa ye jẹ, ẹsẹ, wa ye jẹ, wa ne, u ya tọghe pastor, wa miẹn otu ọghe, ya ta, u ta, na mama, u susu. Agodi ghi wi yo kuerre. Ẹfosa! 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 Igba ẹtiẹ yi wẹ, u khuẹnẹmwẹ ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ na, khuẹnẹmwẹ, khuẹnẹmwẹ. Ovbi ọnọ, Ẹfosa, ẹi ruẹ na khin. Emwi ne I wẹ ne u rhirhi ra khian, u khian zua vbe ẹdagbọn ruẹ. U gia ya, u mwẹ emwi ne a gia ya ru, erriọ khian ye. Ẹfosa, ẹi ruẹ, ẹi gue ye emwi na. Ọ kha kha okoko ikpiyọ, erriọ ẹi ruẹ khian ye. Orhiọn ni wẹ gbe, wa do, wa do. Wa ghi yerre ghe ọdọ rẹn kọle. A ma ghi oghian ne I wa khian ebi o. Eta kpokpo vbe ọ khian ghi otọ ne ọ biẹ ma. Wa gha gbọn ko, gha gbọn za, gbọn ẹtin. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ, erha wẹ i ya rro gha yo. Evba ọghọghọ wẹ rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi igbinna ghe ta ye owa o. Ughun zẹ egbe ọmọ rẹ, otọ miẹn ue nọ nẹ. De ne u vbe ru ẹzẹ kevbe asọn na yi? De ne u vbe ru ẹzẹ kevbe asọn na, u na fi igho obọ fi igho wẹ do tota fi ẹzẹ kevbe asọn na yi? I ru emwi rhọkpa. Hi, emwi rhọkpa. Obọ vbiẹ, owẹ vbiẹ, agbọn ya vbiẹ wu owa, u rre ẹzẹ ke fi igho obọ fi igho wẹ vbe asọn na. De emwi ne u miẹn vbe agbọn yi? Sister, vbe ọ ghe ne ẹmwata, I wa rre emwa na ru ẹre ne egbe mwẹ. Rhunmwuda vbene u ya ru mwẹ khọ, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. U do rhie mwẹ vbe eke ne I ye yo, ma kha wẹ erha u khian do ru mwẹ khọ. A dobọ miẹn wẹ egbe ma vbe ọkhọ mwẹ vbe eke ne I ye ye. U ma kha wẹ erha u khian do ru mwẹ vberrian na. I wa tie aro eke ni jeje. Ọ ma sẹ, rhunmwuda wẹ emwa gbe okpia na yi, ọ ma sẹ emwa na la. Emwi ne ọ ya ru mwẹ khuan, ye mwẹ sister. Deghẹ oja na, I wa rẹn eke ni jeje, I wa rẹn eke ni jeje, na wa rhie oja na ne uwẹ do gha gie ne imẹ emwa na na. U sẹ a sẹ gele sister, ọ wu ye ughugho. Oja na bugbe sister, egbe wọ vbe mẹ. I i sẹtin rrie oja. I gie duma ne okpẹvbo. Ọ lele egbe wọ vbe nẹ. Ọnii rhie ma wẹ ne imẹ na ya rrie uwu eke odẹ i yerre vbe odọ ni do rhie eke egbe. Emwi dẹ mẹ i wa ru na. Sister, u mwẹ khọ, u mwẹ khọ, sister. Ẹmwata mẹ wẹ na ta, u mwẹ khọ. Ọ lele mẹ u mwẹ khọ. U mwẹ khọ, sister, mẹ i sẹtin do nọ na, egbe wọ mẹ nẹ. Mẹ ya u mwẹ khọ ẹ. Desọkpa ni mu nuẹn na vbe u mwẹ khọ yi. Ne uwẹ na do tota fi ẹzẹ kẹ na, a fi ogho obọ fi ogho wẹ. Uru yo ghẹ mwẹ khin rhunmwuda lele. Emwi gha sunu da, ẹ te emwi gha sunu da wẹ. A do nọ mwẹ, emwi gha vbe sunu da, u na wu. A wa ya rhie wẹ fi uwu ja. A ya rhie wẹ fua, ebue vbe dee. Rhunmwuda, ẹ i mwẹ da wẹ. Ejọsi, u mu uhunmwu rhia, vbe obokhuo. Ẹ i ga ya jọ na, na ligai, uwẹ rre wẹ, I ga ima ru rre, isẹki. A na gbẹlẹ gbẹlẹ obọ, ọ ma gu mẹ khin, ọ ma mwẹ emwi nọkpa ne ọ zẹ mu, iran ma gu mẹ dẹ. Desọkpa ne uwẹ ghi miẹn emwa na na, I ya wẹ mina lele, wẹ na emwi mẹ wẹ khọ ne u zu. Ne u zu wẹ dẹ wẹ gba ne owa, ne u gele owẹ ẹko vbe agbọn, ne u gele owẹ ẹko, ne u gbe, ne u zu wẹ kie mwẹ rẹ, ne u zu wẹ dẹ wẹ gba ne owa lele, I wẹ emwi da, I wẹ emwi da na ne wẹ a ki ko de ya de, I na mu jọ ta kemi. I wẹ emwi da. Adeghe wẹ ma gbe mwẹ. Laba, ẹdẹ ìjà, laba, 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 laba. Na tẹtẹghẹ. Wa do, avbe arhuba vbe dia yi. Wẹ ni khin, wẹ wa gbẹna gbẹna vbe iba ẹre. Wẹ khian mẹ. Mẹ ma wu. Ko yọ. Ọ na miẹn wẹ ka igbo ye. Wẹ wana, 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 wana. Amare nẹ. Ko. Kọ, u rre ẹvbo na? I rre, ovbi ọse mwẹ ọkpa, ẹ na wẹ marriage. Ọ gie na ti ma. I na wẹ, ọ ma kene wa vbe rre vberriọ ni wa vbe a rrie owa, ọ kene vbe van owa. Ọ ya mwẹ iran dee. I na vbe do bẹghe uwa. I na rhie vbe van owa. U bẹghe ẹre na. Adegbe wa. Osanobua ya wo. Ya wa ma. Alele o, alele wa. Ko yo. Ko ye. Lele. Tota. Lele. Iyo sa, sister. Kọ, kọ vbe na mwẹ. Iyo ẹ. Kọ khian. Kọ. Kọ khian baba. Kọ. Emwi ne I bẹghe na, I ko rhie mwẹ yọ. Alele wa do tuọ mwẹ, mu mwẹ dede, wa kpa khia, ọ kue rhie evbare yi. Alele. Alele wa rhie evbare o. Rẹn gha mu evbare ye otọ, ọ ye yẹnkẹn. Imẹ vbe fi dẹ ẹse, ọ re emwi na re. Ya, ọna ne imẹ ghe na, a better khuọnmwi, lele kpagbe mudia wẹ dẹgbe ghe wẹ. Ẹ, imẹ ghe na. Alele. Alele ne ọ te wa gugugu. Ọ rhie evbare, iye mama, ẹ khuọnmwi o. Ẹghẹ nian, emwi ne ọ wa lele. Lele, ghe ma o. Ẹ, ọ jọ, ọ ma. Wẹ ya ye egbe ra na. Egbe ma ka ra ẹn, ọ ka khuọnmwi. Eba ye ghi wẹ ne ghi rhuarhua rre na. Ọ ye ghi rhuarhua dee. Ọ rhie evbare, I wa kọkọ ẹse. Lele ne evbare o. Lele te wa vuọn mwẹ ghe ni nian. Ọ da khuọnmwi fe. Eba ye ghi rhuarhua dee na. Ẹ mọ sa mu wẹ na. Iya lele. Kọ. Ọ rhie evbare o, lele ọ ma ni. Ọ ma wẹ sẹ. Lele ma. Kọ. Ọ be vba o. Kọ brother. Iyọn. Bo khian. Kọ. Baba mi je vbe oko ya ne emwi iran. Iran vbe rre evba, wẹ wẹ ẹ fọkpa ma ye. Ẹhẹn. Ovbi ẹghẹ kherhe ne ọ gberra na vbe yo ya tu iran. I vbe sẹ evba, baba, egbe wa rran. Iye mose mose. Osa wẹ sẹ. Ẹ ne kherhe. Osa wẹ sẹ, mẹ vbe ya sẹ ọdọ ni kẹrẹ na. Wa vbe try ne u vbe a yo. Ya yo. Erọma, erọma. Ma bẹghe na, lele kọ. Lele mama. Kọ, imẹ kpa na nian, 'cause I ya ota gbe ba na, iran do a khẹ ẹvbo dọ. Wẹ sẹ. Ma bẹghe na. Wẹ sẹ. Alele sumẹ. Wẹ sẹ vbe ra mẹ. Iyo. Ẹ, wẹ nọ suẹ. Mama. Kọ. U rere rre o. Ọ rere. Wẹ ma mẹ kiri ma rhie ba. Ẹ ma rọ. Kọ. Kọ vbe ra mẹ. Sister, kọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Kọ, wẹ sẹ. Iyo, ẹ. Wa na sẹ, rere rre o. Okay. Lele. Ọmọ baba etọ lagbọn yi nọ tie azẹ ne oso ya etọ lagbọn yi. Ne ọ mwẹ khẹ si wẹ ya gbe Osa dọlagbọn o. A ghi miẹn ne miẹn, ne ọkpọ ọmwa ke na tete ya. Ẹdo ma gbe. I? Ah. Egbe wa rra baba. E baba ye mose mose. Ehin, alele. Brother. Ghe, ọkpa ne ọ gha susu yọ ma wẹ ghi na rre uwa ban. Vbe sister gha gu ẹre guan. Ọ gele ma wẹ, egbe ma gele rran wẹ a? Ah? Brother, egbe wa rran mwẹ, I khuọnmwi. E sister gha gbe mwẹ wa, e sister ru mwẹ khọ. Ẹmwata. E sister wa ru mwẹ khọ, brother. Ke, ẹsọn ya fẹfẹ ne ọ gha rre owa ni, mẹ ọkpa vbe mwẹ miẹn. I yo igai, I yo ẹzẹ, I ya mu erhan. Ẹsọn ọkpa yan ne I wa miẹn nẹ vbe agbọn na fẹfẹfẹ, sister wa kọn iran ye ọmwa, wẹ mẹ ọkpa miẹn vbe owa ni. Ne a kha na, ivbi sister, iran ye ugbo, iran ye ugo. Ẹdẹ wa gbe iran wa gbalẹ ẹkpo, iran rrie school. Mẹ ọkpa vbe miẹn ẹsọn, I wa rre owa, mẹ ọkpa vbe wa miẹn. I vbe miẹn ẹsọn ni, e vbe da mwẹ o, ugbe mwẹ ni khin vbe agbọn. Sister gbe mwẹ vbe uwiẹ, ọ gbe mwẹ vbe avan, ọ gbe mwẹ vbe akota. Ugbẹn eso, ikpẹdẹ eva o, I na tie evbare, I rhie ye ẹko mwẹ na. Ẹmwata. Ọ wẹ iran gbe wa, wẹ ọkpa ẹrọ nọ khian do nẹ. Ne I wa ta ban rhunmwuda wẹ ọ miẹn wẹ. Brother, oghe ne ọ khua wa nọ. Obọ da mwẹ, brother, ne a do miẹn wẹ, ẹdẹ ne uwa wan wẹ, a lele wu o. A wa ma ẹdẹ khuọnmwi, a lele wa wu. Vbene ni sunu, brother. I ta ẹba, I na wẹ vbene okhuo na ya guan na, ọ ma khọ, ọ ma rhie ma wẹ, ọ wẹ emwi ne ọ ma da wẹ. So, ne uwẹ a rre ẹvbo na kẹghe iran dee, wẹ ye school. Iwinna wa wẹ i wa winna. Brother, ha? Ẹvbo na mẹ wa je na, mẹ ma kene school je vbọ, mẹ kene la ye school vbọ. Ọ ma rhie mwẹ ye school. Ọ wẹ ne mẹ ọkpa wa miẹn sọn vbe owa. I wẹ sister a kun iga yan mu. Lele, ọ rhie ma wẹ, ọ na wa ọja ne uwa rre ẹvbo na. Sister ye sọn gbe wọn. Hey, brother, la wo wo. Wa wa ru iyobọ mẹ. Iyobọ mẹ, mẹ kina dẹ gbe gha rrie owa ni bo baba. Rhunmwuda ẹsọn na bu gbe mẹ, brother, I ghi sẹtin, I ghi sẹtin vbe ọnọna. I ye te rhie oja na, oja na bu gbe, ọ gbe mwẹ wa. A wa lele wu, ma khuọnmwi o, wa wu vberriọ. Ne a do miẹn ghe ọ ya sunu vbe okiekie. Ọnọ kpa vbọ. Ne uwa ya di mẹ vbe ọnana, imẹ kena la ye, na la ye wu ima. Brother, wa rhie iyobọ mẹ. A lele da mẹ yọ. Iyobọ na te rre ne ọ ma, ẹ te problem. Wẹ ma emwi ọkpa ne imẹ ya ghe vbe uwẹ mwẹ ne uwẹ guan kan na. Mẹ do ghẹ ba wẹ, mẹ gha do rhie iyobọ na nuẹn ban, ne I ru iyobọ nuẹn ban, ne I do ma wẹ odẹ ne ima la ye ẹvbo ima. Sister na guan kan na nian, ẹ te khian ghe egbe ọkhọ mwẹ. Ọ ma ma wa na mwẹ khian vbe ẹvbo, ọ wẹ ne I ya rre na khian kpa nian, I na rhie wẹ lele egbe. Ọnọ ọkpa ọ sẹ ne uwa na mu mwẹ, ẹ te emwi ọvbehe, ya te sẹtin wẹ nuẹn. Ayẹn gha na mẹ khian nẹ vbe ya ba nian, Ẹdo ni vbe ni je vbe odọ, egbe ghi vbe ọkhọ mwẹ. Ọ do khin ne agbọn ẹfe na do a na mwẹ khian. Evba nọkpa mẹ do a ghe vbọ, ẹ tuan wẹ te to mwẹ. Ha? Brother, I tama ọrọkpa, I tama iye, I tama baba, ọrọkpa ẹ vbe họn ẹvbo ne uwẹ gu ọ ma mu dẹ. Igho gu mwẹ, igho ne iran dẹ, mọ ne ima ya wa vest, igho ne iran dọ ẹkẹ, ọ gu mwẹ rhie lẹ o. Ọ ma, ọ wa ma vberriọ, ọ ma vberriọ, ọ ma vberriọ. A de tu ma vbe rẹn do wa. U ma odẹ, odẹ vbe ima vbe odọ. Eke ne a na vbe la imoto ẹvbo na, wẹ ma vbe họn. Iyo, eke ne a na la. Ehe, wẹ de fiafia ima. Ne I wa tama wẹ nian. Ẹmwẹ na ne I khian tama wẹ na, ẹ gie eva họn ẹn. Ee, brother. Ehẹn. Ọ gha rre do gbe ota vbe ẹre na, ẹdẹ a wa gu ne kherhe kherhe. Mẹ ya da ho vbe kan la imoto vbe park vbe ọ ma vbe dian. Wẹ wa mu ẹkpo wẹ, wa ku iye wẹ, wa bu iran die evba. Imẹ kere wa rrie wẹ wa ne driver. E driver ne ọ wa rẹn odẹ vbe ima, iran miẹn kẹrẹ wa drop wẹ vbe evba ni. Ma i ta na. Lele nọ tẹ mwẹ, u wa sian mẹ. Sister gbe wọn. E rọ wọn na gbọn gbegbe a. Ekho egbe gbegbe. Eh? Sister, iye ke ya na rrie, iye ke. I wa ta, I na okhuo na osa zẹ. 'Cause vbene I ya ghẹ eban, wẹ wa tẹ mwẹ, wẹ ke wa guan kherhe, ọ wa rrie unu ẹ. Ọ ma nẹ, ẹ ne u ya viẹ o. Ẹhẹn, tẹ mwẹ kọ. Wa ko, ẹ? Ọ ma, ẹ? Okay. Ẹ gie ma rẹn o. Alele, ọmọ mwẹ, ghẹ gha ru ogo, ukpia ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbene agbọn na rre. De te ya khian ose, agbiagha ne ọmọ wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo, de mudia ne erha wẹ ya rre. Atẹtẹ wẹ igho, ovbi odọ gha ye igbinna ghe tọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpia ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbiagha ne ọmọ o wẹ ghi zin egbe agbọn. Uwa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Uwa ghi ma zin egbe o. Ma I gha ziengbe o, I gha ziengbe o, wa ma ghe mwẹ. Uwa ghi ma ziengbe o. Na miẹn eke na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ, wa ghe. Uwa ghi ma ziengbe o. A gha kpokpo egbe ye emwa agbọn ghẹ da agbọn sikọtọ o, oko. Uwa ghi ma ziengbe o. A ghi zẹ ẹgbẹzẹ ghe nẹ ghẹ duma o. Baba, mẹ nọ, ma lele nọ, ma lele nọ. Ma lele nọ. Ẹ baba. Iri na ya si ẹkpo nọ ghe gbe ọmwa ya esi, wa ma ghe mwẹ. Uwa ghi ma ziengbe o. Ena fi ekhọe vbe agbọn o, ghe te ọ vba eku ta mwẹ. Uwa ghi ma ziengbe o. Baba, bọ wa. Baba. Vbọ khin? Ba emwi rhọkpa. Unu wa gba dee. Mẹ ọkpa nọ, baba. A lele unu aro. Baba. Wa wa sọn na. Uwa na gu uwẹ ọkpa wa din la ẹgbo vbe ogiasọn gie emwi na. Uwẹ ọkpa vbe yuẹ, u na wa din la ẹgbo vbe ogiasọn gie emwi na. Vbọ sunu, ọtuẹn vbo? Baba, gu mwẹ ka la owa ni, ekene ke dee rre, baba. Gberra la owa. Wa da tie ẹzẹ vbe eghian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rrie ovan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere burre, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Vbene a ma mwẹ na, ọ ma vberriọ nii, ọ i gha rre ikpeke esugie, a dọlọ egbe do ma mwẹ. Alele! Ẹkpo rriọ, ne ọ ma ghi gua ghi dọlọ ọghẹ yi. Alele, vbọ la na? A ghi do mu aboro, ẹghẹ nii, emwi ne ọ miẹn, Alele! Ọ ya wegbe. Iyayi wa rẹn emwi ne I ta. Alele! Wa rẹn emwi ne I ta na. Tama ne ọ gu guan. Uwa rrie. Uwa rrie. I ma vbe tama mwẹ a ke kpa. Uwa rrie. Lele! Lele! Ye. Inu wa gba ta lọ e. Ọmọ rhọkpa. Wa miẹn inu wa gba guan. Ọmọ rhọkpa, ọmọ rhọkpa. Dọmọ, dọmọ nu guan. Ọmọ rhọkpa gba. Dọmọ nu guan. Ọkpa rẹ ma na, ọmọ rhọkpa. Wa kpa. De nu miẹn wa gbọn. Nu ye kọkọ wa dia nu yere. Wa kpa vbe yuẹ. Wa ta lọ. Wa miẹn. Iran mu wẹ ria. Ẹ o je. Lele. Ẹ tu mẹ emwa lele. Wẹ mẹ. Wẹ mẹ wa tie fi. Dọmọ nu wẹ wẹ gba guan gu mẹ guan. Ji mu kpa rẹ ma na. Ọkpa rẹ ma. Ẹgẹgẹ kpaegbe. Emwi ne ọ kpe kẹ. Ẹgẹgẹ, ẹgẹgẹ mọ inu akẹ. Wa rhie ẹzẹ. Ye mẹ, ye mẹ, ye rọ wa, ye mẹ ma efo. Amẹ, amẹ rọ wa. Amẹ ma efo ye. Uwẹ ire ni alele. Ere ma rọ huan. Nu ya ye vbe nu yo ke dore. Eni ya fi nene kọ. Ẹgẹgẹ. Ye ti mo no kwa na kwa gbe. Agbọn ya agbọn rrie owa, agbọn gbe ne agbọn nẹ. Wa do dodo gha agbọn ni ziba. Alele, vbọ die? Oyese. Koyọ, erha vbe uwẹ? Egbe wa rran ya. A ye otọ ni kẹ vbe? Egbe wa rran ma ya. Koyọ. La ya ti gu ẹ guan. Gu mwẹ guan na. Gu mwẹ guan, ma ẹ wọ kpare ma na. Ke, vbene uwa ghe wẹ na, eha wẹ wa ye sunu sunu, eha wẹ wa gbe mwẹ. Eha mwẹ? Ọ ye sunu sunu. Dọ nọ khin vbọ? Emwi ne I ho ni ta ẹre na khin wẹ, a deghẹ u ka lele ọmwa jọ a dẹ, e dẹ gbe lele ọmwa jọ a. Ne I lele ọmwa jọ a? Vbọ zẹ ne u na ta wẹ ne I lele ọmwa jọ a? A deghẹ u ka jọ ba ife. Kẹ yo rhunmwuda iran ya wẹ khian kua gha. A? Uwẹ? I wẹ iran ya wẹ khian kua gha gbe vbọ a? Gu mwẹ ni. Dọ ne iran ya khian kua gha. Ọni mẹ. Mẹ ne Thomas. I tama wẹ nẹ, iran ya wẹ khian kua gha gbe vbọ a? Egbe muẹn. I tama wẹ nẹ. I tama wẹ nẹ. Akpa wẹ ne, ne ọ kere ye ovbi na. Ye wẹ ni guọghọ wẹ. Dede u khian obọ nu abọ yi. Iran ya wẹ khian kua gha gbe vbọ a. Wẹ iran ya khian kua gha. Ẹdọ vbe ẹmwẹ ne u ta na, wẹ gbe danmwẹ. A ma gban nọ. Lele, a miẹn egbe, ẹvbo na ma wẹ dee. Obọ mwẹ a vba wẹ. Do wa kọ mwẹ dia. Baba, vbọ sunu ne I wa ya rre ke ẹdẹrriọ a dee, ẹko i rhiẹnrhiẹn wẹ. U ghọghọ. Ah, vbene I ya la egbe ni rre vbe asọn vbe ẹdẹrriọ, e u mu o. Alele nọ mwẹ. Baba. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. I vbe kpọnmwẹ Osa ne u da zẹ kevbe enikaro ne iran ya sẹtin sẹ uwẹ la ẹgbo ni, vbene ẹdẹ mu sẹ vbe ẹdẹrriọ ne u rre. Emwi ne uwa khin ni, ne I ta ẹmwata ma ruẹn. Ne I wa ta ẹmwata ma ruẹn ọre mwẹ. Emwi ne ọ zẹ ne ẹko ne a rhiẹnrhiẹn mwẹ ẹse, osuan vbe tuẹn ni ke odaro ni ikhuo, ne ọ rọnmwẹ ọdọ, ọ kpẹ fua nẹ, ẹghẹ ne a ma he biẹ uwẹ a. Banbanna nian, ọ wẹ ọdọ ni rẹn ghi rọnmwẹ. A ghi wa ye na, a wa ẹwe sokpan do a si igho ni rẹn, emu yọ uhunmwu ni rẹn. Vbene I rinmwian ẹsẹ, ọ wẹ irẹn werriegbe yo. Ẹbẹbọ, igbinna irẹn do a gbẹn igbinna vbe owa, ọ wẹ sokpan ne I rinmwian ni rẹn. Iran khian na miẹn igho, mẹ kere iran na miẹn igho ne iran mu gie. Mẹ rre otu, I la ore wẹ ne a mu igho isu mẹ. I ma miẹn ne ọ mu mẹ, iran wẹ egu iran rre otu ne iran ye. Baba, dọtẹn nọ khin nọ. Ma ya ghi wa họn mwẹ. Usun ni ke odaro ni wa rrọọ ni nọ. Wẹ wẹ, ọna mẹ kha, ya kha miẹn wẹ ne iran jọ owa iran rrie owa. Ẹ tu nọ ọta na nian. Ọ tu wẹ, ọ ma rẹn, ọ ma ka kevbe rriọ. Baba. Ne a wa vbe ya miẹn nian, ọ wa vbe gbe fi yọ vbe nian. Ọ ma rrie owa o. Baba, wa ye khian nọ na ẹre. Yọ wa gbe egbe vbọ nian. A wa mẹ. Ide, wa viẹ wẹ gbe uwa. Baba, deghẹ erriọ nọ, nene okpia. Je ivbiẹn, tama ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe nuẹn wẹ I wa la obọ, wa sa. Ne a miẹn eke na gualọ vbene a ya sẹtin asa ni. Vbe a na miẹn, vbe a khian na miẹn ni igho. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, irẹn wa ya rre do, a gbe ni khin vbe agbọn, a gberra gbe iye ni khin vbe agbọn. Ẹre wa do ya rre ovbi mwẹ gie ne uwa. Ẹo, ẹo. Baba ni sẹ, ne u khian vbe a mu o. Igho a rre, Osanobua gha wẹ emwi ya. Ẹ ta vbe okhan. Ne iye ọmọ viẹ wẹ na wẹ ude gbọmọ. Emwi ne ọ gbe kẹ vbe uwu ekọn ye, ne ọ rha ma gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ Ọ wa tọ wa kpẹ o, ọ wẹ wa tọ kpẹ. A ma yi rre, emwi ne ọ rẹn do gu mwẹ guan vbe owa. Emwi ne I rẹn ne ọ ya mwẹ dinmwi iko na, ọ kakabọ kpa mwẹ odin. Ovbi mwẹ, ọ do gu mwẹ guan wẹẹ, a lele khare wẹ irẹn gha ye uwa, ne irẹn ye uwa. Ne irẹn gha lele wẹ irẹn ye uwa. Ghe irẹn gha ye uwa, a ye irẹn khian kua gha gbe. Ọ na wa kpa mwẹ odin. Ẹ na wẹ I mu ọkpa rẹn na. Ya dinmwi iko, ọ ya mwẹ dinmwi emwa na mwẹ dinmwi na, wa tọmọ. Ẹmwẹ ni gbe gbe gbe. Ọkpa dinna. Ọdiọn wẹ a tọ kpẹre. Ẹvbo wa tọ wa vbe kpẹ. Emwi na vbe sẹ eta. I wẹ ne lele wa ye uwa, ọjọ iran tẹlẹ gbe die owa. Gunuẹ! Gunuẹ! Wa wa sẹ! Wa wa sẹ! Ọ wẹ egbe vbe Wẹ ta. Sẹ jọ ẹ! A lele na, u da nọ! Ọbokhian! Akpa ọbọba lele! Lele dede ne ukpọn bọbọ yi! Dede ne ukpọn bọbọ! Ẹvbo! Ọjọ wẹ a tọ kpẹre! Wa gha danmwẹ a lele, a lele na, u da nọ! U da nọ gba bẹ, a lele na khin, u da nọ gba bẹ! Ẹvbo, deghẹ a lele nene idanmwẹ ẹko, ẹkpẹn emwi ne okhuo na khare na, wa ya vuọn otọ ẹvbo na, dọma wu, dọma yu sẹ fayọ, gha lele na, a lele rhunmwuda ne u gbe vbe agbọn, rhunmwuda ne ọ gbe ẹbẹ mwẹ ne ọ kpe vbe obọ bu otu wẹ, emwi ne ọ ru mwẹ vbe owa ghe rhunmwuda ne uwa miẹn na, ne ọ ru mwẹ vbe owa, vbe owa la wowo, wa gbe lele ne uwa ya tuẹ ẹbo, ne a ya dọlọ ẹvbo na yi ne ẹvbo na miẹn eke na dee. Deghẹ a lele rhunmwuda ne I khian gbe wa, obọ ẹre danmwẹ vbe egbe. Wa la ọdiọn wẹ la wowo, obọ lele danmwẹ vbe egbe. Obọ lele danmwẹ vbe egbe, wa gbe ne uwa ya tu ukhu ne uwa ya dọlọ ẹvbo na yi. Ne ẹvbo na miẹn eke na dee, u la ọdiọn wẹ la ọ. Ọ wẹ ne ọmọ da ya khuọmwa ne ẹkpẹgbe, I khuẹ ne ẹkpẹgbe gha lele ọ wu. A lele do gu ya khuẹ ne ẹkpẹgbe gha lele, rhunmwuda, rhunmwuda nọ. Gunuẹ ni. Gunuẹ mẹ. Emwi dan, ẹ ọvbokhan na ta. Wẹ ọ bẹghe emwi ne ma nọ khian sunu da ọmọ na. Ra lele wẹ ọgbọn na na. Ọ ya ẹvbo emwi dan. Wẹ ọtọ na na. Ẹ ra lele wẹ ọgbọn vbene na. Iye, ẹvbo wa la ra. Ra lele ọtọ na na. Ẹ ra rhie ẹzẹ nuẹn. Wẹ rhie ẹzẹ ne ọvbokhan na. Wẹ, uwẹ do gu vbe obọ imẹ. Wẹ do gu vbe obọ imẹ ra lele. Ẹ lele, ọ wẹ na lele nọ rrọọ. Ọ wẹ fo. Te ọ wẹ wa fo do wu. U do wu. Ọ je wẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ ma gu obọ ẹre, ne ọ ke ru mwẹ vbe owa gha lele ne I wa ya biẹ, ne ọ ke ru mwẹ, ne ọ ke ru mwẹ. Emwi hia ne ma vbe ẹvbo ne ọ bọ, Ọba lele ya ye. Ọba lele ya ye, ọtiọnrẹn wẹ. Ala, obọ ẹre da mwẹ. Ọtiọnrẹn wẹ, obọ ẹre da mwẹ. Ọba lele da mwẹ rhunmwuda, rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Obọ, ẹmwẹ ne okhuo na wa ta, ẹmwẹ ọ ta ta. Ẹmwẹ ọ ta ta, ọ ma to oghe, ọ ma to oghe, ọtiọnrẹn wẹ wa la. Ugbẹn na dẹghe ghe ọdẹ rre ọmwa o, wẹ rere gu emwi ya ru vbe egbe. Wa wa rere gu emwi ya ru vbe egbe rhunmwuda na. Vbene a na wẹ obọ imẹ vbe gba rẹn, obọ uwa nẹ vbe a vbe gba ẹre. Ne uwa ya vẹ ẹbọ, ne uwa ya vẹ otọ ẹvbo na. Rhunmwuda gha lele khin, de wẹ ghẹ sẹ rae rhunmwuda nọ. Wẹ do wu. Ọtiọnrẹn wẹ avbe wẹ do wu. Ovbi mwẹ na, I mwẹ ọre ne ọ bun. Ukpọkpa na, ẹ i mwẹ ọre. I mwẹ ọre ne ọ bun, wa gu mwẹ rinmwian iran ne iran la wowo. Ne iran sẹ ọmọ na mẹ khian ke iye, wa gu mwẹ rinmwian. Iro na miẹn ovbi ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Wa la wowo. Ọsẹ. Ẹdẹ rinmwian wa re. Ọsẹ. Wa la ọ. Ọkhọ, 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 wa ni wo wa ba le gbegbe. Ẹ ni iye na wa vba, vba rre vbe adesẹ ọre na na, wa la wowo. Ọkhọ, ọkhọ, yọ. Hey. Ọkhọ, ọkhọ. Wa wẹ ẹvbo mwẹ. Ẹmwẹ na, evba rre na, evba wa wanniẹn, evba vbe okhan na, igbukpẹ yi na. Ọsọregbe, ọsọregbe ghe vbe ọ ta ladian vbe unu. Iya, ọni a gu ẹmwẹ nọ, nọ gha mu uyo ne ọ ta yi. Ọsọregbe. Rhunmwuda ọnii, a khian ya ọvbọ na, a ya ye ulagu. Ẹmwata nọ. Ọsọregbe, ọ gha kẹ ẹmwẹ vbe, ọ mẹ vbe ya kẹ ẹre. Ẹmwata nọ. A ya ye ulagu. Uta ẹnẹ ọjọ. Wa ghẹ gbe. Uta ẹnẹ. Wa ghẹ gbe ọdọlẹ vbo. Wa ghẹ gbe ọdọlẹ vbo. Wa ghẹ fi obọ ẹre. Wa ghẹ gbe. Wa ghẹ gbe ọdọlẹ vbo. Owe. Ediọn ni yan o. Okhian. Ọdiọn wẹ, a i gba okotọ vbe ohiẹn ke ohiẹn ne uwa khian bu, ne a do gbe ọsẹ mwẹ sẹ egbe. Wa mwẹ gbe ọmọ na vbe ẹvbo, ẹ ne uwa ghọghọ. Ẹmwẹ ne ọ ta, ọ ma dobọ mu owẹ. Ebe ọ zuọlọ a ne ọdiọn wẹ, ke ọ de wa rua. Ọ khẹke ne uwa gha ghọghọ, wa mwẹ gbe ọmọ vberriọ vbe ẹvbo na. Ọ gbobọ gbunu. A ghẹ ye obọ kan rẹn, ne uwa ghẹ do gbe ọsẹ mwẹ sẹ egbe. Emwi ne ọ gbe kẹ vbe ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. U ma gu asa ya mu. A i gu egbe ya ke na. Wa fi obọ ne ọ balọ vbe ne ọ kan ọmọ na. U ma ru ọmọ ne u biẹ. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Ogie ọmọ sẹ ọmọ ẹre na. A ghẹ gbe. Owẹ ne ọ rriọ ọmwa ghe ọta wa. A gha mwẹ gbe ẹre vbo. Idọlẹ vbo, ẹ i nọ. Isẹ ne ovbi ovbi. Agbọn ya agbọn rrie owa. Ọ ghẹ ye obọ kan ọmọ na rhunmwuda, iyobọ ne ọ khian ye ne ẹvbo na vbe odaro, ọ ye gẹdẹgbẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Wa gha họn, wa ghi ya ru emwi, wa ma họn, ọ ru uwa ye uwa, ọ ru uwẹ ne iyọmọ. U gha gu asa ya mu vbe ne ọ kan ọmọ na. Vbe ọre, a gha tua gbe oghian ọmwa vbo? Alele rrie owa. Wa ghẹ gbe. Wa ghẹ gbe ọdọlẹ. Iyare, iyare. Ẹmwẹ ne ọ tama u ya ru emwi, ne u do viẹ emwi ne ọ kan ọmọ na. Ya ru emwi, gba okotọ egbe owẹ na. Eni wan do ya rhan wọn. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. A ma yan wa ya wẹ sẹ, ẹ o ya wa. Ovbi ọdọ. Emwi ne ọmọ na ta, vbe ne ọ kan wẹ, ọ ma dobọ mu wẹ. U gha gba aro ghe ọmọ na. Gba aro ghe ẹre. Isegha wẹ do gbe ọsẹ mwẹ sẹ egbe ẹre. Emwi ne ọmọ na ta, rhie ukpọn rhuan. U ya ọzagba, u ya mu ọmọ na ru vbe ọre. Ẹdẹdẹ wa gba ovbi eke, u ghi bẹghe isegha ẹre. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn. Ọ ma tẹ mwẹ odọ. Eni wan, a gha gba vbe ẹvbo eni wan. Abubọ. Wa gha gbe. A gbe ọdọlẹ vbo, ọdọlẹ vbo e na gbe, wa gha gbe te uwa gha fi obọ ẹre. Wa gha gbe. Wa ghẹ gbe ọdọlẹ vbo, wa rrie, wa rrie. Wa gha rrie, wa rrie, wa rrie. Ẹmọ han, wẹ nu ẹmọ han, ọ ma gia yan, a ghi vae. I ma sẹtin ru isi, ẹ i kere. I gha ma wẹ wẹ isi ke rre, isi vbe esi, iguọgbẹ rre okpẹvbo, ẹ i ke rre. Ya kevbe akpa, I na yi khuẹn, I na yi khuẹn, ke irẹn ne gọ kun, ke ne usẹ kun, ẹbogida muẹn. Iye ya ne uwa mwamwa da vbe mwẹ, mu lele ọ ya muẹn. Iguọgbẹ i ke rre. Wa miẹn ne I ye vbe owa. Wa bẹghe ne I ye vbe owa. I gha kha gba wẹ I gba ọvbokhuo na vbe owa, mẹ ne ọ miẹn mwẹ obọ. A wẹ te I ho ni de ruẹ. Dọmwa ne u gba ghe, ọ mwẹ mwẹ okhin ne u gba. Egbe ma na ẹre, rere ma gba. Ọ mwẹ mwẹ, wa mwẹ mwẹ. Wa mwẹ mwẹ, wẹ. Wa bẹghe. Wẹ rere ma gba. Wẹ rere ma gba. Rhunmwuda. Ọgbobọ kpunu. Ẹ gia fian ma fi uwẹ, ẹ mọ bi uwẹ. Ya khama rẹn awọ vbe isi khin, isi vbe mẹ si. Ẹ gu ọgbẹ na o. Aye mẹ ọzọ na ya. Mẹ na ku wa gbe. Ẹ mẹ gbọna. Bẹ na ku ọzọ na. Ẹ ku na mẹ. Ọyọghọri. Ọkọ mẹ. Wa la rre. Erriọ uwa ye. Vbe a khian ghi vbe khian na hẹ? Mẹ ma nọ ni miẹn wa gun. U nọ mwẹ. A tama rẹn. Wẹ a ghẹ nọ vbiẹ ye. Ọ ye vbe dọ vbe he. Ne ọ ya rhie ukugba rrie, ọ gba lele ovbi ẹre. U ta nọ diọn wẹ. Okhuo ọ khian wa vbe la ẹvbo na. Wa bọ khian. Ee, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa bọ khian o. Wa bọ khian o. Eyi ma. Ee, a lele ovbi mwẹ. Rhunmwuda ruẹ, ẹ okpia na na rre. Ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ ruẹn, kevbe wẹ irẹn wa ho ne irẹn rhie ruẹ zẹ vbe amwẹ. Ẹ te ya ko yi. Ọ wẹ irẹn ma ho ne irẹn vbe a do rre, a ne irẹn a baba li oko owa la owa. Ọ zẹ ne ọ na gba la odọ owa rre, ọ vbe dee nian, ọ na viọ avbe ọse ọre lele egbe rre. Ne ogieva, igho ne okpia ni do gha rhovbiẹ mwẹ ba vbe owa, ne ọ do gha gbe mwẹ ba vbe owa, ne ọ ma gie orhiọn mwẹ sẹ otọ, ọ gha re nẹ. Vbe kherhe ni khin? Baba. Eh? Wẹ khian wa ji mẹ otọ egbe ọvbokhan. Rhunmwuda igho ne ọ mu eha ni, ne ọ kan ghe ọtẹn mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ, ọmwa vbene ye. Igho ni, ọ ma gie orhiọn mwẹ sẹ otọ. Mẹ vbe rẹn wẹẹ, I gha tama ruẹn, u khian ye ekhue mu mwẹ, ne a vbe uwu mwẹ. Ku iyọ ẹwa rhunmwuda igho ni. Baba, u gha te ka vbe tama mwẹ nẹ. Gu nuẹn, ọkọkọ vbe mwẹ unu ne ọ tama obọ wẹ irẹn vbe agbọn mwẹ. Vbene erha ghi ta ni wẹ ghi ku iyọ. Vbene ọ rhirhi ta, u ghi ku iyọ, ku iyọ. Ọmọ, lahọ, yẹn khuẹrhẹ. Vbene erha ta ẹre nọ, ọ ma ke ne ovbi obọ gberra emwi ne erha ta. Ọ ma ke ne ugbodan yọ. Rhunmwuda erha khian gie odẹ dan ma ruẹ. N lahọ, ọ i ye unu fi okhẹ werriẹ. Ne u mwẹ ima, ma kakabọ wẹ ne uwẹ. Ọtẹn mwẹ ne u miẹn na, ọtẹn mwẹ na, ọ mwẹ igho vbene ọ ba mwẹ oviẹn, ne ọ sẹtin ya kpe ruẹ wan. Ne a na miẹn ọmwa vbe khian gbo. Wa miẹn igbọghẹ, a la fo, de ne ọ ra iran nọ ra, ọghẹdẹ, igayi, de emwi ọkpa ne ọ han gualọ. Mọ evbare ta ghi rre imẹ. Ija, mẹ ma vbene uwẹ gbela ẹre, u ye viọ ne emwa mẹ wẹ. La ọmọ. Baba, a deghẹ I gha fi ekhọe vbe orhiọn, rhunmwuda wẹ nọ, rhunmwuda I gha do ghe emwi ne I je vbe ya ru mwẹ ekhọe owa vbe emwa na. Ọ ye na miẹn wẹ rẹn obiẹ mwẹ. Alele, alele, avbe ya ye unu. Emwi ne ọ kpẹkẹ wẹ na da ya ye unu. I ma wẹ ne u ghẹ mwẹ ọdọ lele. Ne ọ rra ma gha guọ ma gualọ emwi ne ọ wi. U ti yi. A ghi gbe ya ke na gha gbọn ni wewe. Wa ti yi wa gbọn. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹ ne ọ rriọ ọmwa. Owẹ ne ọ rriọ ọmwa vbe ọta wa. Irẹn wẹ ẹmwẹ ma ye nian. Ma nẹ do ọ wẹ a gie ọmwa ma mwa. Agbọn ya agbọn. Ọmwa tobọ ẹre ka vbe nọ. Iriọ nọ. Ẹmwata ni khin. A lele ovbi mwẹ. Ẹ gha wo ogo. Agbọn gbe na agbọn nẹ. Ẹghẹ ọkpa rrọọ. Wa do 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 gha agbọn. Rhunmwuda ya ye odẹ ne ọ da ka agbọn. Isẹ. Wa mwẹ ọnii vbe unu, mẹ ọ i ra. Emwi ne egbe mwẹ ya fẹfẹfẹ te ọ khian suẹn vbe ẹdagbọn. Enikaro ni rre ẹdẹ, egbe mwẹ ya fẹfẹfẹ te iran khian suẹn vbe ẹdagbọn. Lahọ, ẹ i ru emwi rhọkpa vbe orhiọn. Wẹ mẹ ne I ta, wẹ tobọ uwẹ, iran ghe ọvbokhan khin. Ẹdo wẹ a kpokpo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ima. Erriọ nọ, erriọ nọ. Wẹ mẹ nọ. Ọmọ ivie ọghọghọ ma rhie gu wẹ. Ma kpe wẹ wọn. Ọtẹn mwẹ, ọkpa ẹre nọ, zẹvbe na ta ẹre. Alele, ọmọ mwẹ, kẹ gha ro. Ọ gha ruẹ nọ rọ. A wẹ. A wẹ. Wẹ, mu ẹkpo ne mẹ. Zagbẹntin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o. Wẹ, ẹdẹ wẹ, a ha lọ miẹn ogie. Ọ wẹ na khin. Iye ọmọ ke, iye ma, ne iran vbe yọ na. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Ẹdẹ na wa lẹ di, a vbe na o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, titi wẹ run avbe nian. A ghi rre evbare. Ọ ye sunu o, iran ye gbe o. Iran ye gbe o. Ẹ ti ba wẹ. Ijebe, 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 ijebe. Ayagba o! Ọsẹ e! Ọsẹ e! Ayagba o! Zegbe! Ọkọkọ. Ọsunu ne ọsunu, ọkọkọ. Ẹ wọrẹ ma na na. Amaka ya ji si o. Amaka ya ji ku o. Ọdiọn wẹ a tọ kpẹre. Ẹvbo wa vbe tọ wa kpẹre. Wa hia rẹn vbe ẹvbo na wẹ ohu ẹre khin. I mu egbe owiẹ nẹ na wẹ I rrie oha. Ẹ na rhie osisi mwẹ. I zẹ khian vbe oha. I ya ghe gha mwẹ. Ẹ na wa rhie obọ ye osisi mwẹ. Ẹ na fi. Mẹ ghi fi nẹ, mẹ na kpa na wẹ ne I ya mu amwẹ ni gbe, I ghi sẹ evba do ghe ọmwa na gbọn. Ẹ oghe. Ẹ i ti ba wẹ lahọ. Ẹ oghe. Ọna ghi tọ miẹn. Ogusu yi. Ne uwẹ gbela mwẹ. Vbe o, ọna ghi tọ miẹn. Amwẹ ne ọ khua gbe. A mu gele gbe. Sokpan, ugba mwẹ na re. Ugba mwẹ na re Ogusu yi. Ẹvbo mwẹ. A gha gba mwẹ nẹ. Ẹ na ghi balọ na rriọ. Ẹ i. Obusuyi, rhunmwuda ọna, u gu mu egbe nian, ne uwa ya rhie amẹ ne ukpe. Wa lahọ. Erriọ wa sẹ, uwa rriọ ẹ. Avbe egbe ma rriọ na, wa lahọ. Owẹ ka ẹvbo gbọ na rriọ. Lare hẹ o, owẹ. Osisi ne uwẹ ya fi ẹre na. Osisi na, ẹ wẹ ya fi ẹre. Osisi na wẹ ya fi ẹre. U na wa gbẹ. Ogun ya fan fi ogo. Osisi na, vbene ọ sẹ na, ọ ya fi ọmwa na gbọn. Iran gele wẹ o. Iran gele wẹ vbene iran kha re o. Ah, iran gele wẹ o. U ka gu ma ẹvbo alagbọn, ọ na rhie osisi na rhie tẹ. Kpo! U na wa mwẹ ogbe, ọmwa alagbọn. A ghẹ ru udiyi. U na gbọn ọmwa alagbọn. Alahọ. Ije osi rẹ gbe o. Ọgbọ ọmwa alagbọn. Ya kua o, ya kua o, ya kua o. Ọtí siga na. Ọtí siga nẹ. Ọmwa alagbọn gbe na. Wa ru ẹghe. Ina Musa gie uwa o. Wa ru ẹghe o. A wa yọ wa kie ọkpọ ẹre. Ọkpọ ẹre ke wu. Ẹ, ọnọ na. Wẹ ya ma na yọ na kie ọkpọ ẹre, fi werriẹ. Mẹ vbe ka ẹgbọ ọmwa na gbọdẹ. Owẹ, owẹ, ọ be vba ru. Uwu wa lo oho ha ni ya fo, wa lo ha ni fo. U ma miẹn amẹ egbe, wa wa ọmwa na gbọn ohu agbe. Ọmọ vbe mwẹ ọmọ, ukpọmọ ọkpa, ne ọ dera tije. Egbe uhunmwu khian ya mu. Wa gu mwẹ nọ ẹ o. Ogbalọ nọ, ogbalọ nọ kua. Ọ wa zẹ ye okhuo na egbe. Udiyi. Ha! Uduẹn. Ẹvbo mwẹ. Emwi ne ọ rre evba ye na. Uhi ilele rrọọ ne ima lele vbe ẹvbo. Ọrọ, tẹlẹtẹlẹ. Uhi bun ne ima, iyi bun na yi ye otọ. Uhi ne ọ gbe ọmwa ra, ẹre na. Orhiọn ne ọ gbe orhiọn. Ọna ghi tọ miẹn o, a mwẹ egbe o. Ọ lele orhiọn rrie. Rhunmwuda ọnii, ọghe owẹ khian ye egbe. Hey! Asobọ ye egbe, ọ wa. Akinera ne ọ wu. Owe, ọjọ we. Ohiẹn ke ohiẹn ne u khian bu. Bu ẹre ye uwẹ ẹko, rhunmwuda enikaro. Hey. Akinera ne ọ wu, ne ọ ma wu na yan na obọ. Akin okpe vbe udi, okpe na ya de vbe. Okha vbe ọ vbe dee na. Ọna i ya ọmọ ni bọ na nẹdẹ so. I na wẹ ne u rhie ukpọn rhuan, ne u ya mu ọmọ vbo. I na wẹ ne eni ma ghẹ ya na wọn. Ẹta enikaro. Ne enikaro ra, ne eni ma sọ. I na wẹ iran ya na wọn. I na wẹ ne I ya ọmọ rhie ukpọn rhuan ne ọ ya mu ovbi ẹre vbo. Ne eni ma ghẹ do ya na wọn. Ogiọbo ghi ta ẹmwẹ ni ẹghẹ ni, ọ na ye obọ ma uhunmwu ọmọ ne ọ na sua akpa fua, ọ na ya lovbiẹ. I ma ghe erriọ ya dee o. I ma ghe erriọ ya dee. Obọ ma uhunmwu sua akpa fua, ọ na ya lovbiẹ. Mẹ, Ogiọbo, a kha ne otọ ne ọ ya sọn obọ, mẹ ọ rre na. Owe, vbe ohiẹn ye uwẹ ẹko, ne a do gbe igbodi yọ aya. A ma na bu ohiẹn na ye uwẹ ẹko. Ẹvbo na i do khian ẹvbo na te kha wẹ, owa te gha rre evba, owa te gha rre emwa, emwa ga ẹvbo te a ye, emwa ka ghe ne te a ye, ne a ghẹ do bu ẹvbo na vberriọ. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Owe, esagiẹn khian suẹn a lọ kpokpo. Sokpan ọ ka ye obọ vbene I ya bu ohiẹn na re nọ. Ẹghẹ vbe ọvbokhan ni vbe a ta ẹre wẹ, ẹghẹ vbe a ta ẹre wẹ ne a gbe dọlọ ẹvbo, ẹghẹ ọvbokhan ni ta, ọ ma de fua. A ma rhie ẹmwẹ ovbi ẹbo yi, a kha ne otọ. Iyamọ, ya gha rrie owa, ne ọ ya he ne ọ wu. Rhunmwuda ne ọ rre agbọn, ọ mu ẹrinmwi ye otọ. Wa ru nẹ. Vbe o. Wa ru nẹ. Mẹ miẹn wẹ. Wa ru nẹ. A kin erhan ne ọ wu. Ne ọ ma wu gha miẹn na bọ. Ne a ghẹ do mu ẹrinmwi ye otọ, gha mu ẹrinmwi ye otọ. Ne ẹrinmwi ghẹ do gha ho ẹrinmwi. Ena ghẹ do vbe ọsẹ mẹ. Asobọ ye egbe, ọ wa o. Wa ghe wẹ, owẹ. Ẹ o. Owẹ. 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 Owẹ ne. Ghe ma o. Mẹ ne ọ kha ne otọ, ne ọ ya sọn obọ. Ghe ma o. Ee, emwi ọwọ ọ fi nian. A vbe fi o. Ẹmwata. A vbe fi owe wala. Wa ye mu ẹsẹ. Fi. A wọrọ obọ da di. Ẹ di fi. Emwi ọwọ. Emwi ọwọ. Edi mẹ di, edi abalẹ. Edi ufi. Ẹ i dẹghe ni fi. Edi wẹ fi wẹ gbẹ. Owe. Ibẹ vbe owa ye obọ da di, edi abalẹ. Ẹ o. A kele na nọ wu. Nọ ma wu na yan na bọ. Emwa babe wa dododo. Igie te uwa gha sẹ kevbe oso. Iye ọmọ na ye obọ wọn na sẹ ọkpa fua nọ ya lovbiẹ. Ọdọlẹ vbe na ya yi si. Iwẹ a yi si, ya da vbe ni biẹ mwẹ o. Ẹ o, I ma ghe ne ọ ya dee. I ma ghe kevbe ya yi si rre. I ma ghe kevbe ya yi si rre. I ma ghe kevbe ya yi khuan rre. Ma yan ẹvbo na, ẹ na ta vbe uwa. Mẹ nẹ, nọ miẹn asọn, miẹn asọn. Ikian ne hẹn mwẹ, vbe ọ si lele ye owa. Ọdiọn wẹ. Emwi ne ọ kpe ke vbe ekọn ye. A kha ne otọ ne ọ ya sọn obọ. Ọ guan nẹ o. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Ahianmwẹ ne ọ wa khian lako. Eu! Ke emwa fi akia, u khian ghi miẹn mwẹ o. Lele, wẹ vbe khin na? Iye, ẹdẹ ye ẹse. Ọ ye ẹse. Họn, ọ ye ẹse. Iye, eke ne ọ wẹ ni, ọ ma ye ẹse, ọ wa si emwa fi erhan. Ma ye ẹse? Ọ si. Họn, a mwẹ ẹvbo orhiọn wẹ ọ si, wẹ ọ fo. A ma rre owa o. Ọ do vbe dian. Ee, iye ma. Ee, iye ma. Erha uwa wẹ. Ete gualọ iba ẹre ọdọ. Ọ da vbe ye. Mama. Ma hia ma. Erha uwa wẹ. Aladian. Aladian ban. Ẹẹ. Ẹni igbe vbe ye. Ipa ye ẹse, ẹdẹ ye ẹse ye. Esagiẹn ne ima ye fian, ọ wa ye tue. Nọ ta. Ne uwẹ gha kha yọ na wẹ ne imẹ hu ya kha, ọni ye vbe rre. A wẹ na ruọ, na wa ruọ ọmwa, a wa fian gberra egbe. Wẹ a miẹn nene emwi, ihe, ọ wa wẹ gbogbogbogbo yọ a kha na. Hàn? Mẹ na khin vbe wọ na. Erriọ vbe ya rre ọmwa. Vbe wa wọ? Ọ wa tọ fian gberra egbe. Ọghe ne u tama mwẹ ẹdẹrriọ ọghe ne u gbe khuẹ ne u gha kha ba. Ọtẹn ọkpa na ke isi rre, ẹ na vbe rhan otọ ẹre ma rẹn. Ọ na viọ ukhunmwu eso mẹ wẹ ne I viọ gie. Ee, sa wẹ sẹ o. Ọ wa rhie eva vbe owiẹ, u rhie eva vbe ota. Igbo ne okpia. Ee, Demudia. Demudia ne okpia. Ọ fi ru. Ọbokhian. Eo, ọbokhian. Vbe ka ne wẹ ọ di ba ẹre, ọ di ba ẹse ya. I wa ladian ya miẹn ọẹn, sẹ ne ọ kpa vbe uhunmwu rre. Ọbokhian. Ee, abi wẹ do vbe gbe vbe ye. Nọ na ma. Ifi mu eso gie nọ, ne ọ vbe miẹn alo. Osanobua deba ruẹ. Ẹse. Ẹse, iyẹn kakabọ wa kpọnmwẹ ruẹ ẹsẹse. Iya. Rhunmwuda, ne u ya zọ ọse. Wa bẹghe alughan gẹdẹgbẹ vbe egbe ẹre. Emwi iwu wan ne u dẹlẹgiẹ, ukpọn hia ne u dẹlẹgiẹ, I wa bẹghe ẹre. Alughan gẹdẹgbẹ ma bẹghe tọ rẹ egbe. Wẹ, mẹ a vbe kpọnmwẹ. Osa ne udazi nọ vbe deba ruẹ. Isẹ o. Ẹtin ne uwa ya ru ẹke, u na rhie ẹghẹ idi, ọ di bu nẹ vuọn vuọn, ọ gha vuọn yọ. Isẹ. Wẹ sẹ tan, ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ sẹ. Wẹ ghẹ rhọkpa biẹ ọmọ. A rhie okhuo vbene I khama o. Iye ẹvbo? I ma yọ rre do vbe ẹvbo vbiẹ na. Ọ je mwẹ wẹ ọ do ugbo nẹ. Mama, I wẹ wa mu ivie ne ukhunmwu giẹ, ne iran sẹ odogbe. Ah, wa wa kpa vberriọ. U ma vbe tota kherhe na gualọ iwinna ya sa. Iya, mẹ ọ ke ne ọ viẹ ne I rre, ẹ wo hẹn vbe a ka ayọn ni mẹ. Ẹ, u ma kue yọ. Vbene u vbe rre na, a vbe han uhunmwu kherhe nian. Ọ ma ẹdẹ ra o. Ẹdẹ ra o. Ọ ma je okha rre. Ẹdẹ sogbe. Ye rhie owẹ nuẹn kherhe. Wẹ sẹ iye ma. Ọ ẹ ko. Iye o. Ẹ ko. Ọ. A ko kẹ. Wẹ sẹ o, wẹ a do. Ee. Ọ fo nọ, ukhunmwu rre nẹ. A wọn ẹvbo orhiọn wẹ ọ fo. Wẹ ne I tama wẹ. Ailele, wa ma ghe mwẹ. Ye obọ mwa usun akpafua. Wẹ i rẹ wẹ. I rẹ ọghomwẹ. Ye obọ kan otọ kan wẹ, wa afianma ne ọ fian uwu mu ne otọ da yi. Afianma ne ọ fian mwẹ mu ne otọ da yi. Ọ khẹrẹ kuọ yi digian wa. Usa khara mwẹ nẹ, emwi rhọkpa ẹre wẹ. Ovbi eni agba vbe ẹdẹ yin, emwi rhọkpa ẹre sẹtin wẹ. Owa. Ukpokpo owa. Owa winna ye ẹre ugbo. Oko ni nọ si wan wẹ, okuo ne ọ gbe iran uhunmwu, ọ wẹ owa ọre ye, ne ọ rre igho gbe. Owa, ewẹ ne ọ rhie ọmwa te ọ wa ye. Vbe emwa ni gu uwẹ vẹn, iran su uwẹ yi ra? Ofẹn ne ọ rhie ọmwa ne ọ ru ọmwa. Otu ni ra oghian ruẹ ya fẹ, ya gu ẹre gualọ emwi ne ọ wẹ. Evba gbe kẹn, wẹ vbe ohẹn kẹn, te ehọ rre ni guẹ guan. Ẹdẹ mu ne emwi ya fẹ hia mwẹ ehọ. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere ẹn, ofẹn ne ọ rhie ọmwa nọ o, vbe gha ro ọmwa. Evba nọ, wẹ emwi okpia o, ya ru ọkhan. Emwa na, ẹ i gban vbe khiakhiọ ye. Oku igbin ne ọ khọkhọ vbe otiku ne ọ ma fo. Emwa ye o. Emwa na, ẹ oko kere. Ọkpẹ ne uwẹ mwẹ ye mwẹ yi. Emwa na i wọ ye ne ọ rre otọ owa, ne ọ rhie ọmwa. Ofẹn ne ọ ru ọmwa, ọ fian ọmwa ẹre, emwa ọ ye. A kha ra ẹre, ẹ okuo na ke dee. Uye ọta na wẹ iran gbe ni, eni na wẹ iran gbe uye. Uye ghi gbe ni, ọ ye gba mọ, ai, ma gba mọ vbe. Ma gba mọ vbe. Usa khara mwẹ nẹ, a kha ne otọ ne ọ bọ vbe asọn. Emwa mwẹ rẹn wẹ ya fẹ danmwehọ emwi tama ruẹ na. Ohan gie ọmwa vbe danmwẹ ọẹn. Ọbo Jesu sẹ ne u rhie ọfan sokpan boki ne u mu okpe. I gha ta nẹ, kene I ta ẹsẹ, evba ni ẹre ọ sẹ. Odẹ rrọọ na la. A ya mwẹ awẹn fian ogbe rẹn mwẹ ma gba lie keva. Odẹ rrọọ na la, ne ọ na miẹn awọ ẹre. Da, ọkpẹ na rẹn gbe, a ya ye ọmọ ne ọ ma, I gha ruẹ nuẹn. U miẹn na do ghọghọ. Wẹ sẹ ra, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọmọ na na guan kan na. Emwi rrọọ ne ọ ya hu ẹre yọ ẹgẹn. Emwi hu ẹre vbe ẹgẹn ọnrẹn. U ma to ghe hiehie. Ya bẹghe vbe uwu egbe. I gha rhie emwi nuẹn ne u ho. A rhie emwi nuẹn, u rhie yọ amẹ ne ọ wọn. Emwi gha dee vbe ẹgẹn ọvbokhan na. Erhunmwu na na nene ikaro, wẹ gha kpẹ vbe ugbo, ne ọ miẹn na ke ruẹ ye owa, ọ ye ne ọ hẹn mwẹ ko kherhe kherhe. Emwi na na gha dee ne udu okpia, mu ukpọn guẹ a gualọ emwi ya muẹn. Avbe eva miẹn ude mwẹ ọkhọ. U gha hẹn eva ọmọ na da sua egbe vberriọ sunu. Ye udu okpia ya muẹn, ọ gha dee, usomwẹ ọnrẹn, ọ ye ne u biẹ vbe okhuo. U ye emwi gbalọ ẹe, Mu ẹn fi nẹ, ne ọ na le evbare ighẹ agbọn ne u yọ ta. U gha ru vberriọ, wa ye mwẹ nẹ. Wẹ sẹ erha mwẹ. U gha sẹtin ru vberriọ, u do ghọghọ, u do gbe orhu, u do zẹ owa galabu. Ya ya. U do ye ighe gie emwa ni ye ukpako gie. Ẹghẹ ni igbinna i do fo, ẹghẹ ni ẹho i do rhie muẹn, ẹghẹ ni Osa i do gbe oghian erha ne erha. U ma ye mwẹ o. Kakabọ. Vbene uwẹ gu mẹ guan na, imẹ ghẹ wẹ, uwẹ gu mẹ rre owa. A kha nẹ otọ, a miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi. Vbene I rre emwa na na, I sẹtin ke okhuo nene tota yi na, I ni obọ rhie emwi vbe eko, I rhie ye obọ. Uwa ghi ma ziengbe o. Ena fi ekhọe vbe agbọn o, ghe te ọ vba ekhuẹn o, ọta mwẹ. Uwa ghi ma ziengbe o. Utu ma gie ẹwe ban, ebe nọ rre. Ezeji yeye. Egbe mwẹ ye na ye emwi na ku ẹre ji emwa na. Kọ. Gẹrẹ ye mwẹ. Ohanmwẹ ne kherhe vbe mu rre na. Egbe wọ mwẹ. Egbe mwẹ hia bolo. Oku esagiẹn ọ ka wa sọn. Ọnii na vbe do, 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 ọnii na vbe do fian. I na vbe ya ghọghọ ya vbe miẹn uhunmwu. Udunmwu ni vbe ghe, erhọn be, ọ filo ladian. I ma ke do ẹvbo odọ nian, I ma ghi sẹtin na wẹ, ẹhẹn, I mwẹ ọtẹn nẹ, ne ọ sẹ ekpe. Ẹ na mu ẹbọ ya do la wo vbe egbe mwẹ la wo wo, lahọ. U mwẹ gba ọghẹ lahọ. Emwi a dobọ wa agbọn re. Vbe imẹ a ru ne agbọn kpokpo mwẹ ba na vbe a ru. Mẹ ọkpa ya rre a. Isẹ. A gha ke obalọ ọkpa, a la obalọ. A gha ke emianmwẹ ọkpa, a la emianmwẹ. Imẹ mobọ wẹ ne I ka, iran na wa fi iyeke gbe mwẹ vberriọ na vbe a ru, vbe a ru. Ọsẹ. Iran na wa fi iyeke gbe mwẹ. Ọnise, Isẹ zẹ egbe kọ. Egbe gha fu wẹ rre. Udazi gha ye wẹ a khin oghọghọ. Mẹ ne ohẹn ọghe olori na mẹ Nigeria, I gha ya khin oghọghọ nẹ. Irẹn ne u yi, ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke. Erha vbe ne ọ kpe ma nẹ o. A i zẹ gbe ẹzọ ma dun na, ọ gha dun na. Ugbẹn wẹ ghi sẹ ẹguae na nẹ, ọdafẹn ruẹ ne ọ tẹn mwẹ, ọ rẹn ghi gha mẹ te wẹ, ọ ke mu wẹ bu mwẹ iran dee. I wa rẹn. Ẹ fẹfẹ na. Amẹ ne ọ biẹ ọ kuan. Egbe gha rran wẹ. Egbe gha rran wẹ vbe iwu, ọ gha rran wẹ vbe oke. Ebe deguo wẹn ne ẹ yin osotọ. Iye, ẹwa. Kemwikemwi ne eghian rhirhi ya gualọ, e ya die owa, rhunmwuda amẹ ne ọ biẹ ya fẹfẹ ya kuan. Hejọ! Ọna hin. Vbọ khin? Te u wa si mwẹ. Irẹn khuẹrhẹ. Oku esagiẹn ne a ka khọn gberra, ọmwa ne ọ si oku esagiẹn ne ọ vbe si na ye vbe ye na. Emwi ne ọ kpẹkẹ ru ekọn ye. Iran tobọ wẹ ne ọ khie na, ẹ wẹ. Nọ ra ma gha guọ ma gualọ emwi ne ọ wi. Odia ne ọ ra khana ma gia gbe. Agbegbe ya ke na gha gbọn ni wewe wa. Adesagodo na kere. A ghi mu ẹre. Adesuwa. Ukpẹkuọmwa, ọguọmwa gui. Olori na mẹ Nigeria. Wẹ ne ọmwa na rhie egbe ma. Rhie egbe ma. Ọ ne ọ ghi si idobo na rre, ne ọ ghi si ọlọghọmwa na rre, ne ọ ghi si ẹre ya Adesagodo na. Sokpan ọkpa ne egbe gha rran ẹre. Ẹbe rre gbọn. Afianfima. Wa do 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 gha gbọn ni ziba. Hejọ! Boya la. Hallelujah, mọ nọ, mọ nọ, mọ. Sokpan ọkpa nọ, I ma ho ni si ovbi rre gbe wa vba ra. Erha wẹ i ya ro. Ẹ te ho ni silo emọ yan ọmwa na wẹ rre. Sokpan ukpo iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Emẹtẹ mwẹ gha ye erhunmwu ẹvbo odaro. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi gbinna gha ta ye owa o. Chineke ọ ya gbegbegbe. Ughu zẹ kpọ ọmọ mwẹ. Egbe gha na wẹ fẹfẹ ma. Khian mẹ vẹ yan ọre. Khian mẹ vẹ yan ọre. U sẹ kere iye nẹ. Emwi ne ọ gbe ekẹn gha ru ekẹn. A ye ovbi ese wẹ ese. A ghi rere, ofẹn nọ. A ye ovbi ese wẹ ese. Ese ne ọ ma ghe ne ọ zẹ ọba. A ghi mu aro okọ na, kẹtẹ gha rrie ẹdẹ ghi na guọmwa viẹ sẹ. I wa sẹ aye dia, mẹ vbe ya ghe so gbe. Afianma rrọọ. Iye ọmọ ya biẹ nọ. Imẹ ba wẹ. I gha mẹ ẹtin. Iwẹ wẹ sẹ. Sẹ mọ, ọ gha fo. Uyan do vbe owa. Olori na mẹ nẹ jẹre, wa ghi ye keke mwẹ o. Aro deba mwẹ gba ọghọ ọvbokhan na, I ghi gberra ẹn. Ẹ o, wa gha bọlọ ye. Ọna ma te rhie asẹrriọ. Yu kan tọn ẹbọ kpa yan nọ rre evba ne u la owa. Ọmọ baba Dọlagbọn yi nọ tie azẹ vbe oso ya Dọlagbọn yi. Egbe nẹ ghẹghẹghẹ. A ghi miẹn ne miẹn, ne ọ kpọ ọmwa ke na gbe. Ẹbo ye ẹbo gban, enikaro, asọn ma bu, avan bun, ọba sẹ ọba van rhie orhu ne uwa o, eni ne uwa o, ẹre ma vbe atọ, ẹmọ. Unu wa gie mwẹ eje o. Obọ vbe khẹnkhẹn ya rhie orhu na ne uwa, obọ ne ọ wan wa ya kpasẹ yọ. Egbe a na wẹ nẹ. Isẹ. Egbe a na wẹ. Isẹ. Unu wa enikaro ya fẹfẹ. Ẹdo na, te do ya fẹfẹ. Ọ te egbe a na wẹ. Isẹ. Erha ne Ododo, erha ne Ododo, ne Ododo. Erha ne Ododo, erha ne Ododo, ne Ododo. Ughe vbe ivbi fian ne ọba, erha ne Ododo. Ula baba ghẹ gu mwẹ wiwa. Ivẹ. Mẹ ka wẹ te gbe ara wẹ. Jare nọ vbe mwẹ. Ukhọn wi. Basa, basa. Ọ miẹn emianmwẹ na mu kua. Ọgbogbo egbe ibi gha wua. A rhie obọ gberra ebe kọlọ ebe vbe oha. Emianmwẹ na ke ne ọ rhirhi a ke dee, rẹn ne u i miẹn wẹ mu kua. Igbaghọn ne ovbi obu, obu ne ọ bu uwa, ne ọ bu otọ mwẹ, wẹ irẹn miẹn wẹ emianmwẹ na mu kua. Ọkhua ne ugbode yan, olọgha lọka, ọ lu uwu ẹre. Ekuabọ ne ọ lọ, wẹ irẹn miẹn wẹ emianmwẹ na mu kua. Ẹi vbe do ekẹn ne sẹ ugiọ, wẹ irẹn miẹn wẹ emianmwẹ na mu kua. Aza i mu mwa wẹ. Olori na mẹ ne Ẹzẹrriẹ, Isagọnrogun nọ wẹ, a jare oriri ne gia mu ka wo ka biẹ esi o, ẹre ọ baba. Osogun sagba. Hai! Ka biẹ esi o. Egbe a rran wẹ. Egbe a rran wẹ vbe mwẹ. Okun ne ovuovu na mu gba. Ọ wẹ te egbe khian rran wẹ. Ọ wẹ ne ọ ma gba dẹ. Usẹ emwa na nẹ, ọlọghọmwa ya ne u mu rre, emianmwẹ ne u mu rre, emwi ya ne u mu rre, irẹn ne u i vbe miẹn wẹ mu kua. Aẹbọdo e. Aẹbọdo e. Aẹbọdo tie ẹbọ o. Aẹbọdo e. Do ghe vbe ẹbọ kpidede vbe ughe. Aẹbọdo e. Do ọmọ. Igbaghọn. Ne ovbi obu, obu ne ọ bu uwa ne ọ bu otọ mwẹ. Ẹzẹ ne u ghe egbe ne bun. Oba, ne ọ gie ẹzẹ. Iran wẹ iyaro khian yo rre. Iran wẹ ukpọn gui. Ẹzẹ ne u ghe egbe. Aza gue ni. U ghe egbe ne ẹghẹghẹghẹ. Lokun ne u rho ni gbe. Ọmọ amẹ. Emianmwẹ na, ọ gha fo. Ọgborue ghẹ gbe ibi, ọgborue ghẹ gbe ibi ye. Ọgborue ghẹ gbe ibi o, ọgborue ẹ i gbe ibi ye mwẹ o. Ọgborue ghẹ gbe ibi o, ọgborue ẹ gbe ibi ye mwẹ. Ọgborue ghẹ gbe ibi o, ọgborue. Eo, irẹn ne u yi. Wa la o, wa do ye obẹ, obẹ ne ọ wan ya kpasẹ dọ. Egbe gha rhan ruẹ vbe mwẹ. Kọ vbe mwẹ. Egbe wẹ miẹn mwẹ gbọghẹdẹ erhan. Ọkhua ne ugbode yan wẹ, ọ wẹ te egbe gha rhan ruẹ. Ekuabọ ne ọ lọ wẹ te egbe gha rhan ruẹ. Olọgha ghi lọka ọ le ghunghun ẹn. Emianmwẹ na, enikaro miẹn ruẹ mu fua nẹ. Ne ọ gba gha gba, ne ọ rhan ẹn gha rhan ẹn. Mẹ rhan wẹ nẹ, egbe gha rhan ruẹ. Wa ta tie ẹzẹ ne eghian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rhie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ. Banna mẹ ne sẹ ne ọ rre okpolo na mẹ ne Nigeria. Wa lahọ, obọ ọvbokhan ya na erhunmwu na, wa ye obọ ne ọ wan ya kpasẹ yọ. Mu unu ya khuẹ. Rhie otiku wa unu ya khuẹ. Ya khuẹ kua. Ẹzẹ vbe eghian ne ọmọ, vbene ọ fi ekhọe vbe agbọn o. I ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ, irẹn ne u ye. Ẹbọ ọkpa yan emwi ye mwẹ na gbọ vbe, I gha gha nọ sẹkun. A ja rrie orhu lẹgiẹ mu, ka wo ka biẹ esi o. Ro na mẹ ne yẹrẹ na hu wa. Ẹzẹ vbe eghian ọmọ mwẹ, vbene ọ gba ọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. A rẹn ẹbọ do, a rẹn ẹbọ do tie ẹbọ, a rẹn ẹbọ do, a rẹn ẹbọ do ghẹ ẹbọ o. Edo ghẹ ẹbọ gha kpe idede vbe ughe, a rẹn ẹbọ do. Eo, ẹmwẹ wẹ sẹ. Alelu nọ agbọn. Amẹ bọdọ mwẹ. Igbu wẹ nẹ wa hia. Eya la yi. Eo, tẹmwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I gha zẹ unu ga ẹgbẹ sẹ mẹ ya kpọnmwẹ hiehie. Wọ wa ẹtin wọ na ni mẹ. Ije, lele. Ẹghẹ, ẹghẹ rọ. Wẹ sẹ. Osa ne u da zẹ wẹ sẹ. Ẹbu ye ẹbọ gban. Ọ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Osa ne ọ kie ẹdẹ nẹ na. Ọ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Ọ fo egbe baba. Iye mwẹ. Iye wẹ sẹ. Uwẹ sẹ ne u na ẹtin mu mwẹ gberra. Kevbe wẹ, u na ye gie la mwa kọnrẹn. A gha vbe kha wẹ imian vbe do a gie ẹre ẹdẹ nẹ na. Igho ovbi. Wẹ sẹ kaka. Ọ fo ne okhuo ẹzuzu. Idiọ nọ. Ọba na mẹ. Osa ne u da zẹ ne ọ kie ẹdẹ nẹ na, ọ wẹ te egbe gha fu ẹre. Egbe gha fu ẹre vbe ivun, ọ gha fu ẹre vbe oke. Dẹdẹmwẹdẹ, ya sẹ do fo mwa agbọn, egbe na werriegbe mianmwẹ. Rhunmwuda egbọghẹdẹ, ẹre rrọọ, ọ furre nọ. Kere ọ fua na rẹn, ọ furre, ọ furre, ẹdagbọn wẹ a gha khin. Ọmọ ne ọ wan rẹn. Ma sogbe, ne I vbe rhie sogbe, wẹ vbe nọ ye mwẹ. U vbe ni khare o. Eje. Alele. Alele. Ije, ije. Kọye. Ọrẹgbe. Kọye. Kọye. Alele. Iyuẹ. Mẹ ọvbokhan, ọvbokhan ọdafẹn nọ dee. Kpogieva nọ. Ọ wẹ ẹ i ma khin. Ha, ije. Sẹ vbe ọghọ ne I rhie ne iye mwẹ, ọ khẹke ne I gha rhie ne uwa rhunmwuda wẹ aro ne I ya ghe iye mwẹ, ẹ i ghi vbe ya wu uwa. Wa ma wẹ mwẹ. Ẹre ne ọ kpo suẹ egbe, ẹ na wẹ ne I do tama ruẹ. De ne ọ kpo iye? Wẹ ma emwi ne ọ kpo. Ẹo. Ẹdẹ ne ọvbokhan ọmwa ne ovbi ẹko ọdafẹn ọmwa, ẹdẹrriọ ọre ukpo. Iye, ọ ghẹ te ye mwẹ, a de uwa na sẹtin gbe ẹre uwa ma mwẹ. Wẹ ọ lovbiẹ kere ima vbe na, wẹ ọ kpo sẹ egbe, ọnii u do wan, ẹ te u do gbe ogi khian ru. Wẹ ku rẹn ghẹ ọkpa vbe usun ikhuẹrriẹ, ọ wẹ vbe khin vbene ima vbe ye. Wẹ ọ yan ẹre na, erha ima wa khẹ wẹ vbe uwa, ena guan na. Uwẹ rhie emwa do rọnmwẹ odọ, ẹ ta do to okha mwa, ẹ ta do te isẹ, u rhie emwa do rọnmwẹ odọ, vbene ima vbe rre emwa na. Erriọ uwẹ vbe ye, ọ ru e ma khin. Ẹ na kposo wẹ egbe mẹ nẹ. Iye, a do ghe eke ne I ro ne uwa guan ghe mwẹ. I ma wẹ ẹdẹ ye, I ma wẹ ẹdẹ. Emwi ne a ma ru dẹ, ẹdẹ ọkpa a suẹn. Khian mu. U ma wẹ ẹdẹ. I ma sẹ ne ọ wegbe vberriọ ni. U ma sẹ ne ọ wegbe vberriọ, ọ na wa ye egbe ovbi ọkhan sala wẹ ọdọ. Iye, I ma sẹ ne ọ wegbe vberriọ ni ye. Iye, I ma sẹ ne ọ wegbe vberriọ ni. I ma sẹ ne ọ wegbe vberriọ. Khian mu. Khian mu. Khian mu. Iye, iye. Khian mu. Ọmọ wo dọ, ọmọ wo dọ. Khian mu. Iye, wa la ọ, wa la ọ, iye. Wa la ọ yi. U rre do gbe ogia, a ma ẹvbo wọ dọ uye. Gẹgẹ lọ ya. Guru ẹ. A tu do. Ya ya da wẹ ni. Iye, wa la ọ. Ya ya wa ye fẹ. Ọmọ egbe. Ẹgbẹ na ma ya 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 mọ mi gọ ma. Wa ghe emwi dan do ye ta khian. Amẹ ne ọ rre ọghe na gha gbe mu koko. Na tẹtẹ ghẹ wi yi gho. Ugbo ne ẹmwẹ ovẹn. Ghe Demudia ne ọse mwẹ, ọse nọ na ho na gha mwẹ. Mẹ ghi te ọse mwẹ, orhuan nọ kua okhin mwẹ, orhuan ne orhuan. Eba mẹ gele ẹre orhuan nọ khẹke ne ọ sẹ ọzuan okhin mwẹ. I rre do kpọnmwẹ. I wa rre do kpọnmwẹ, ena hia wẹ viọ ẹre gẹ, gẹ, ọ wẹ na hin. Ghe, de, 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 ugbo. Ne khara. Ọkpọ na hin. Ẹ i nọ ọkpọ nọ. Ọ ghẹ a khọ ma na khian. I wẹ ne u ya khọ ma, ne ọ kpe miẹn. Ya yi ko. Vbe ọ yan ẹn ne ọ rhirhi khọn wẹ ye u ya ru, u lu ẹre ne ọ khọn wẹ. Ẹ ọ kpe miẹn wẹ o. Awa. Na yi ko. Orhuẹn mẹ, ẹ wa wa. Awa ma wẹ. U wẹ se, wọ vbe yan na. Ẹru. I ya do. I vẹ ne ọ dẹlẹ ni gbe, u ye je wu na rọ. Ya. O gele mu egbe. Ya, o be wo na rọ, o mu ni yọmọ. Yọmọ. Mu ni yọmọ. Gbe wo. Yọmọ. Ọ, i do kpọn mẹ. Mu ye tẹ wa. Wẹ, ọ na gu mẹ. Ukpọn. Wa. A, ne ukpọn gbe uwa. Ne ukpọn gbe uwa, wa gbọn. Mẹ tama uwa, ukpọn ma miẹn yọ a. I tama uwa, mẹ yọ ọmọ ne uwẹ a. Mẹ yọ ọmọ ne uwa, ne ukpọn na gbe uwa. A, mẹ tama uwa, ma miẹn ukpọn yọ. A i tama dia. Ne u ye na, ọ gbe uwa. Ena. Orhuan mwẹ. Ẹgbokho. Emwi ne ọ nọ mwẹ ne uwẹ a disi. Egbe na kan. Irikhuo hia ye, irikhuo hia ye. Ọ gha zẹkpẹ ban, ya wegbe mu nẹ. Ọ ma. Ọ ma. I rre do kpọnmwẹ, I rre do kpọnmwẹ. Ugbo. Eke mwẹ. Ugbo egbe. Iya, mọ, I mọ bọ rre, I rre do kpọnmwẹ. Ọmọ na ya hio, ẹ a lele khin. Uko fi ugbọn keke vbe agbọn ima. Wẹ nọ ya mwẹ wẹ na ya. A, ovbi a ya, ẹhẹn, wa ya wẹ, wa ya. Wẹ nọ ya mwẹ wẹ. Ọmọ ni ọmọ na koko se ẹre nọ. Mọ vba ẹvbo wa. Nodẹ, ẹmwẹ na ba ẹ. I wa ghe. Gego. Ogboda yi. Ẹ o ghe ta. Ya khian gele ya ẹ. Iya ma rrọọ. Iya ma rrọọ. Imẹ rhie guẹ. Gẹ, wẹ wa gẹ, iya ma rrọọ. Miẹn. Ao, ao, wẹ da yi. Ni mẹ da yi. Wọ. Kí o da na, wọ kẹkẹ ne o da yi. Ọmọ kherhe o. Eyin rẹ ghe rhie ovbi mwẹ ye. Iko kẹse, ivbi mẹ ni khuo ya fẹfẹfẹ, I yan ẹn tie dandandan, I gbe ima na ye obọ sian ẹn wẹ, okpia kokpia ne imẹ rhirhi ye ọmọ okhuo na, ọ khian vba ẹvbo owa. Erriọ nọ. Ọ gha gberra vberriọ, I wegbe rhuọ ọmọ ni. I wa tie okpia nuẹn, I tian obọ nuẹn. I tian obọ nuẹn. Demudia. Eba mẹ gele rẹn wẹ okpia ne ọ do owa ẹre se ẹre khin. Okpia vbe tamian, a keghi jian nọ dọn. Ẹ o, ena kherhe na ẹ khin. I ya wegbe van ya rre, ya rre. Ya so gbe. Wẹ sẹ. Orhuọn mwẹ, orhuọn mwẹ ni igho. Ẹmwẹ wẹ ye mẹ gbe. Nene ma bẹghe. Ọkpọ na, ẹ? Wọ yan, ẹ ne kọ wẹ lu ẹ. Iri, a ye ẹzẹ gbọngbọn wẹ, a vba ẹmwẹ wẹ. Ẹyuka. Ẹ i ma na nọ. A gbe vbe nu gbe. Okpia ne ọ dẹ vbe obọ ẹre nọ. Okpia ne ọ sẹtin koko ọmọ okhuo, Ọ rhie ekhọe dọ, ọ do la ẹvbo. Inu ima nọ vbe ẹvbo nẹ. Ah, ọ ma gba vbe eva. Ọ ma gba vbe eva. Ọ gha gba vbe eva wẹ nọkpa. Ẹdẹ uta. A wọ ẹ. Ẹ, wẹ si. Ẹse ikpọnmwẹ wẹ si. Ẹko wa ka bọ sẹ mọ yin wa ghọghọ ye. Eni, o. Ugbo agbọn ma o. Sẹ o. Ọdẹ hẹ ya sẹ lotọ yi. Sẹ o ko na sẹ. Iye ya sẹ lotọ yi ko. Ẹ, ide eze rẹ so, ide so, ide gbe. Wẹ si. Iran gha kun ẹvbo rẹ ọdọ ẹ. Ẹ lọghọ. Ni a re. Ẹ ya kun iran vbe ọdọ ẹ wẹ, a vba gbe mẹ owa. Iran gele mwẹ ọrhuẹ, wẹ iran vbe koko ọmọ vbe koko wẹ. Good or bad? Good or bad? Ya kẹ wẹ, wẹ sẹ, iyima, ọ vbe wa o. Wa dia ka. Uko fi ugbọn keke vbe agbọn ima. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Ọgbọ. Ẹ a gbe mẹ. Lare o. Dẹn uwa ghọghọ yi wọn. Ne uwa ye na. Ọ gha gba wa egbe. Ọ gha gba wa egbe ba. Ọ gha gba wa egbe. Vbene uwa ye na. Ọ na wa ghẹghẹ. Ọ viẹ na. Ọ wa ghẹghẹ. Wa ye uwa kẹ mẹ te. Te ne uwa. Ọ ghi na sunu. Ne gun mwẹ. Ẹgbẹe kan ota na. Mua. Mua gbe ma na. Ide viọ la wa. Ah, okpo na ẹvbo orhuanmwẹ nọ, orhuanmwẹ ni igho, agbọn a ma. Emọ ya fẹ ne ọ rre mwẹ ẹko wẹ ọ kẹ. Nene ne a suẹn ye ọkpọ na khian o, ẹ u wẹ ghe nọ. Ne ọ van wẹ kẹn okuta ya vbọ. De uwẹ ne I ye vbe nọ, sunu uwa. Ivbi ọkpọ ma ru ẹrẹ vbe isa ẹgbẹ. Ugbo, ẹ ọkpọ na ya ghe miẹn mwẹ. I gha zẹ ẹto, a o ghi rrie iko, a gha mẹ ẹto a ye ọkpọ na sẹ otọ. Juja, arevbare, ne ọ ma wẹ ne ọ miẹn uwẹ dia, ọ wa ne ọ biẹ fiọ, ne ọ ma ke ya miẹn a wa wa ya. Ukpẹ wa kpe. Uvẹn gha gualọ idagbo. Ota nẹ, mẹ a di owa. Lare o, emwi hia na i wa miẹn vbe agbọn na, ọkpọ ekhara. U na wa dẹlẹ emwi hia fẹ ne ọ viọ gie erha lele ya sẹ egbe ukpọn. Wẹ wẹ gbe ne emwa ni kia. Wẹ dẹlẹ gie ne imẹ vbe owa. Ya. Mẹ ma wa vbe owa. Mẹ ma wa vbe owa. U ma wa vbe owa. Lada vbe, erriọ nọ rhunmwuda ikuẹkẹ na, ofan kuẹ na. I a fi ọgua nọ la wẹ ye kere adia. U ma kẹ ne u rre. Otọ gu mẹ ọmọdọ. Ẹ gba ẹnu ẹ. Iya. Ofẹn. Mẹ na vbe khu emwi na, mẹ ma wẹ vbe owa. Ne I wẹ ba ne wẹ ba na. Ma na vbe owa. Ofẹn na vbe owa. A gba wẹ. Mẹ vbe vbo, u ma vbe vba mẹ vbe owa. Wẹ. Ẹ o. Ma vbe owa o. Mẹ vbe vbo. Iya. Wẹ ne ọ sa kan fo. Ama mẹ ke. Wa wa dada. U na sa kan fo. Ẹ vbe wa vbene u miẹn vbe hẹ nọ. Vbene u miẹn vbe hẹ nọ. Ya gele wẹ vbene a miẹn akua gha na gbin tẹ ga ẹre. Ẹ, ikuẹkẹ na. Ọna. Ọnọna. A vbe gbe. Wa sẹ a re. Iya. Rhunmwuda ovbi akpuke na. Egbe ba lo wa. Lare, ke na kpa. Ofẹn na gie wẹ gbe fi owẹ la vbe uwa. Ofẹn na gie wẹ gbe fi owẹ la vbe uwa, ye vbe ta, ofan khuẹ. Ovbi ofẹn na gie wẹ gbe la vbe uwa. Ekhue vbe uwẹ, wẹ rhie gue ya khara. Ọ wẹ do họn wẹ vbene imẹ sẹ, ma wẹ na gba wẹ ke ọkpa. Ekhue vbe u gha vbe rre wẹ ladian, wa gba do ẹki ne uwa do. Ẹ rhie ẹre la vbe ugha, lare wẹ. Ọ ghe ma ba, ofẹn ne ọ de ye uwa. A wẹ gbe la vbe uwa, ugha kẹ na kpa. U gha la ya owẹ ghi yeke. Ẹ ru uwa gha re a? Eri ma ta. Wẹ ne ọ ka kue, ne ọ ka rhurhu owa wẹ, wẹ ọ wẹ mwẹ. Wẹ ọ wẹ, wẹ ọ wẹ ma kpọtọ. Ọ vbe otọ ẹvbo do. Ọ vbe otọ ẹvbo do. Ẹdẹ ne ọ rre ni, a wa wẹ la, wa na kele la o. Ọ wa je, baba gbe. Ya gba lẹ kẹrriẹ, ugbo gba rhie lele egbe wa, ugbo gbe ya ugbo wẹ. U ma mu ẹre ye kugbe ọghe na sẹ aye owa, u te rre ya aro ke iyeke. Ofẹn na ne kue na, u rhie ọna la bẹdẹ kue muẹn. Iye ọmọ ne uwa biẹ, wẹ i vbe gho sẹ vbe ẹvbo na, u gha fi owẹ gberra vbe gbua. Kevbe ko mẹ ne ọ danmwẹ ne ọ yan wa, ọ i du uwa die ẹka. Gbagbe do ta vbe emwa na zẹ iran re. Mu uhunmwu yọ mwẹ kua wẹ. Wa zua, wa kun uhunmwu dide ye owa, ọ i balọ uwa dee. Ẹsẹ iran re, ẹ danmwẹ ehe ghanghanghan, egbe a wa ọhọ mwa, ọmọ gbe i kpọlọ owa vbe i rhie wẹ yi. Lele. Wa ke, wa ke, do ke, wa ke. Ya, ne wo nẹ. Ẹhẹn, u bẹ wo wa ni. Ya so yọ. Ẹ i ho ne a dia. Mudia, emwa na. Ah, nẹmwẹ. Ọmọ khian tota emwa na, ẹwẹ khian koko emwa na. Wọn gbuẹ. Obọ ma ya kosu nọ hian. U dọlẹ vbene u gualọ ẹre. U dọlẹ vbene u. Nẹmwẹ, iye ti tota emwa na. Emwa na gu mẹ tota eji. Iye wa je. Ghe wi do. Ige kpa ma ku ya, egbe ke ya khara kua. Vbe ya tota emwa na ẹ. Wẹ miẹn nẹ. U wẹ ra ye emwa na. Ẹ ru tama erha mwẹ, ẹ ru tama erha mwẹ, mẹ ti tota emwa na. Na mẹ rhie ugha mwẹ, mẹ rhie ugha mwẹ, mẹ rhie ugha mwẹ, mẹ ye ti tota emwa na. Ya ke sẹ, ya ke sẹ, ya ke sẹ, mu ya ti emwa na, mi gha emwa na. Wa ghe ni dan tọ ye. Ya ke sẹ, ya ke sẹ, tota emwa na. Amẹ nọ ra wẹ na gha gbe. Ye ti tota emwa na, ọ mu mi a rhie owa, iye ọmọ tọ. Ọsẹ rẹ wẹ ma gbe mẹ na. Agiẹgha ma giẹgha rri gha za, gia za. Na tẹtẹ ghẹ. Osanobua, mẹ na khuọnnghe mẹ na. Iye emwi ne ọ yẹn egbe biẹ mwẹ ye kha wẹ odẹ vbo, de ke ne agbọn na ma mwẹ, a ma wẹ rrọọ vbe. A wẹ I gha tie ẹmwẹ ọdọ, sẹ vbene erha mwẹ ya tama mwẹ wẹ emwi hia gha vbe ma. Rhunmwuda igho ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn gbe ye uru, ọ ya sua mwẹ fi owa ọdọ na ukpowọ, sokpan vbene a gba ghẹ, erriọ a ghẹ ye yi. Vbe ọ ghi miẹn ne uwa mobọ loghan rẹn vberriọ na, erha imẹ ya rre ra? Ẹ i re eke ne imẹ ke kpa, ọ vbe do ma sẹ eke ne imẹ ghi vbe ye na. Osanobua, vbe ọ mobọ sunu da mwẹ na vbe ẹdẹ agbọn mwẹ na, vbe imẹ a dobọ owa avbe ogieva mwẹ re na, ne a na miẹn wẹẹ, iran gu mwẹ wan mẹ, a ma wẹ te I khian rre ukpo ye otọ. Ba mwẹ avbe mwẹ vbe owa kẹkan, a na dẹlẹ emwi gie vbe ibiọvbe. Erriọ wa si okiogho kevbe oyanyan vbe na. Osanobua, Baba ne Baba, emwi ọba eha na miẹn kọkhọkhọ vbe ada, ovbi ọvbokhan kherhe ye mwẹ vbe owa ọdọ, erha I ya rre ra? Ughe nian, ekẹn khara kua, ẹwe ivbi ọnọna a ma vbe ọkhọkhọ, erriọ khian vbe emwa na. Baba, vbe ọ mobọ sunu da mwẹ na vbe ẹdẹ agbọn mwẹ na? Iyoko mwẹ ọdian ne ọ ka, ne ogieva, ne ogieha, ne ogienẹ, owa ọdọ na, I te wẹ milesi, erriọ ko sẹ ẹbude, sokpan vbene a gba ghẹ, erriọ a ghẹ ye. Eu, a ma ghi miẹn oziguẹ ne ọ gu okọ bu mwẹ rre, a ma ghi miẹn ighele ne ọ bu esi juẹ. Ọvbokhan ma gbọmwa, ọ re sẹtin, iye emwi ne ọ yẹn egbe biẹ mwẹ, erriọ wa sẹ emwi fi eni ye na. Erha mwẹ ọkpa, erriọ gha na erha mwẹ wẹẹ, emwi hia gha ma. Sokpan, ẹ i vbene ọ tae, ẹ i rriọ ghi ye. Iye mwẹ, iye. Ọ ma, I sẹ emwi hia ye Osanobua obọ, Osanobua ne ọ ji mwẹ do gbinna mwẹ. Demudia ne erha wẹ iya rre, atẹtẹ wẹ igho, ovbi odọ gha ye igbinna ghe tọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhu ne erha gie o, ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpẹ ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, a gbe ya gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin gba. Ẹ lele, ẹ lele ne agbọn, yẹn wo yi. Na mẹ Lakute. Ẹ bu rriọ mwẹ. Avbe wẹ wẹ. Imi iran vbe owiẹ na ba, iran mu ọkpa yan, iran rrie ugbo. Iran rrie ugbo. Uwẹ a ho vbe owa. Wẹ ye ugbo. U ma wa ye ugbo. Oh, mẹ wẹ owa. U hẹ wẹ owa. Wẹ ma ẹmwẹ kẹkẹ wẹ vbe ya rre ugbo ẹvbo owiẹ na. Ah, ah. Na mẹ, wẹ vbe miẹn egbe na. U mu ugbo mẹ, u ma rhie ọpia mẹ, u ma rhie ẹguẹ mẹ, u ma rhie abakpa mẹ. Obọ mwẹ a ya vunle mwẹ. Vbe u na rẹn wẹ, I mwẹ ina ne ọ ka mwa sẹ vbe owa na, ne I khian ya dẹ. Zuọ ẹre, u gele wa kọn. U suẹn aba, u yo oha gualọ. U ma ghẹ, u wa suẹn ọmọ na yo oha gualọ, u do koko igho, u ya dẹlẹ emwi ne ọ khẹke ne uwa ya mu ugbo obọ wẹ. U ho ghẹ, ilu vbe a vbe miẹn emwi igho a? U wẹ gbobọ, ohan na u wẹ gbobọ. U ma wẹ gbobọ, ohan mwẹ wa dia, u ya bolo ẹre. Ah, na mwẹ, erha tama erha mwẹ wa o mwẹ. Ẹ i ma gba ta. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ. Wa zo wa, erha uwa vbe erha gba ta. Ma wẹ gba guan. Wẹ ni wẹ ni lele erha hu. Wẹ ni wẹ ni ya fẹn vbe imu ne ọ gha ye. Egbe ma ọkhọ. Egbe mẹ. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi. Na mẹ, erha tama erha mwẹ, erha tama erha mwẹ, erha tama mwẹ. Ovbi ọdọ vbe yi gbinna gha ta ye owa o. Avbe emwi ne u gia rrie owa ghẹ, a wẹ na kpa Osanobua vbe rhie ne ima vbe na, a vbe ya lu mwẹ, ọ vbe rre ne ladian. Abuji gha bi to a, ọ gha agbọn ne u gie mwẹ re, agbọn ne u gie mwẹ re, ọ lọghọ rre mwẹ. Ọna i ghi zẹdẹ a. Na, Osa wẹ sẹ. Ẹ na lu mwẹ. Di mẹ vbe miẹn ọbun nian khian. Ya vbe rriọ na rrie owa rhunmwuda wẹ. Ẹdẹ ya kpa. Osanobua. Edi wa vbe miẹn vbene isẹn je viọ ba na na, ọ te vbe sẹ mwẹ mu uwa vbe ẹki. Ọ ma. Na vbe sẹ mwẹ ya lu mwẹ. Ọ te mẹ vbe de vbe mwẹ. Kele yi vbe. Avbe mẹ na rre kẹkpa, kẹkpa gẹ. Ẹko, ẹko, ẹko. Iri wẹ, buda, buda. Buda. Mudia vba, mudia vba, ne u gu ẹzan zẹ na kherhe. Mudia vba na, ẹgbẹ vba. Tete ya khian ose, a gbe ya gha nọmọ, wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo. Te mudia ne erha wẹ ya rre. Kẹkpa vbe maybe so ni. Khian hẹn mu wẹ fi gban. A rre gun mwẹ rrie wẹ obọ mudia, ne a mu wẹ fi gban ne vbe do aro ni je. Are. Ko ne a mu wẹ fi gban. Ah, u fẹ ko khian. Khian. Uwa ghi ma zin egbe o. Emwa ni rre igue, ke ni rre ọkpẹvbo, ọkpa agbọn ya te khian deghẹ obọ ọmwa ma gbe ọmwa. Kọye. I? Kọye bọ wa ye. Iyọmọ khin. Igue vbọ khin? Iyo. I, baba. Iyo, vbọ khin yo? O baba. Baba. Hah? Ọdafẹn mwẹ khu mwẹ fua. Ọ wẹ irẹn ghi mwẹ emwi ne irẹn ya mwẹ ya ru, ọ wẹ egbe mwẹ wẹ irẹn. Iyo sa. Hẹn? Mu ọkpa ya rre a? Hẹn? Vbọ wu yi? I ma rẹn, ọ ma tama mwẹ. Ọ wa ku ẹfua vberriọ. Iyo. Ani ti wa go. Iyo rre evba. Wa go ye vba miẹn vba gbọ. Lare, lare, iran ku iyo fo vbe ọdọ. Ọdọ ekhue. Iya, iran gha ekhue, I gie ọwọdua. Mẹ gie ọwọdua. Iyo wa. Iyo wa kha e. Igui mọ ya nọdọ, wọ ya nọdọ. Iyo wa guan unu nẹ. Iya nọdọ, mọ ya nọdọ. Uwẹ a guan unu nẹ. Mẹ gie uwa ọwọdọ. Iyo. Ghẹ emwi ọkpa. Ọ wa kakabọ da mwẹ. Ọ ẹdẹ ne I ya mu igho yọ vbe uhunmwu, abe emwi nọkhua, ẹ i ru ẹdẹ nẹdẹ. Abe ne imẹ vbe ru ne imẹ na rre owa wẹ, I miẹn vbe ye uwẹ. Vbe a ya wẹ, vbe a rre owa wẹ. Uwa, ya wẹ owa wẹ. De emwi ne I miẹn vbe owa wẹ? Ya, inu ukpo kere emwa na na. De emwi ne imẹ miẹn vbe owa wẹ? Wa ye gualọ vbọ, inu ukpo. Inu ukpo ni gbe vbe a miẹn vbọ? Inu ukpo ye ne uwẹ kere emwa na na. Ni kere emwa vbe a miẹn. De emwi ọvbehe ne u ye gualọ vbọ? De vbe a miẹn? Wa tie papa van vbe. Avbe uhunmwu ne ọ gba bẹ. U ti vbe asọn. Mẹ gie uwẹ ọgọdọ. A ma ka sẹ. Ma mẹ ne uwẹ ye na. Ekhọe wẹ kuekueku. Ẹ rriọ, a wa khu owẹ vbe ọgọdọ. Enu a mu ẹre ne ọ gbe wẹ. Uwa vbe suẹn. Emwi ne ọ gbe kẹ vbe ẹko. U khian suẹn, rhunmwuda. U vbe de rhunmwuda. U ka miẹn okhian keke vbe ọwẹ na. Erriọ khian ye ne. Erriọ khian ye ne uwa. Tia baba so, tia baba. Erriọ khian ye ne uwa, wa ye wa khuọrọ khuọrọ. Azẹ wẹ, wẹ. Ujọba kẹmẹ dia. Wẹ. Azẹ, azẹ wẹ. Ga gbe. U ka miẹn okhian la wẹ gbe. Wẹ eva. Ku wẹ, ku wẹ, kọ wẹ ke ya. U wẹ ya ma wọ bọ hẹ. Wẹ kọ wọ dori. Wẹ, u ma gie ọgọdọ. Mẹ gie ọgọdọ. I gie ọgọdọ. Wa ghi gie yi. I gie gbala. Ne ọ yo na ọwọ zuọ nọ. Wa, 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 fẹnẹ ke. Ne irẹn ke dee na ọwọ zuọ nọ. I ma gie, ọ wa ya nọ dọ. Wẹ. Ọ wa ya nọ dọ. Wa do do. Ọ ma, wa dee, mẹ wa bu die owa. Ọja wa bọlọ ya. Ya rhie ovbi odo ya wa de fi ekhin mwẹ yan. Emwi ne ọ gbe ne ọ gha ru ekẹn, a ghi rere, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o. Nene emwi, a wa vbe gbọn, khian sọnrọn lọmọ. Nene emwi, nene emwi. Ya yọ na wan ni gbe. Ye. Ye. Ne ọ gha do rrie owa vbe ladian nẹ. Ye, ẹdibọ na ya fian. Ẹdibọ ni vbe ẹgbẹ, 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 ma wo. Ma wo. Ẹ, igbọkpa vbe dian wa wo. Ide ni ya mu rre. Ẹhẹn. Ide ni ya mu rre mu rre. Zẹgiẹ, mudia khẹ. Iye, zẹgiẹ o. Otọ mwẹ ne erha mwẹ. Udọsi mwẹ titi oke baba ma kpaye. Uwu rherere o, ikpi uyo vbe wanrriẹ ẹghẹ wẹ ne ọ so ghi a kpẹn gho. Giẹgiẹ re kpẹgbe vbe ukesẹ ọgiẹ ọtun rre. Alele, lare o, ẹ o na kugbe. Lare, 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 na rrie owa. Emwi na mu ikun wa van, ukhu wa van. Alele. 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 U gha la ẹvbo yẹn nọ. Alele. Lele. Lele. Igho biẹ o. Ọ gha ra yẹn nọ ni. Lele. Lele. Ọ wẹ iran ya ki fi sin ma miẹn o. Hey. Ọ lele yẹn nọ rrie. Lele. Vbe khian khama ọdafẹn, vbe khama Nọyaẹnmwẹ. Nọyaẹnmwẹ, ọ wẹ iran ki fi sin. Lele. Wa bọ khian. Wa ka ta vbe ẹkpo rriọ wẹ ọmọ na, wa gha fi obọ werriẹ vbe egbe ẹre, vbene a khian na vbe ru ẹre khọ. Wa te ka tie dandandan wẹ a ghi ru ọmọ na khọ. Ọ ya bu gbe. A gha miẹn ọẹn, sokpan obẹlẹ ne wọọ, a khian la. Obẹlẹ ne wọọ, ọ khian rrie owa la. A te wẹ ne a ye uwẹnẹ ne ọ mwẹ ebe ya fi owa emwi vbe ẹdẹrriọ, ne uwa miẹn na si obọ vbọ. Oghe, vbene a gba khẹn, erriọ a khẹn yeye. I kakabọ tama uwa vbe ẹkpo rriọ wẹ ọmọ na, ọ mwẹ vbene ọ ya rre hẹ, oduẹn sẹtin vẹ ne uwa rẹn. Sokpan ọ te sẹ ẹdẹ ogbota, Osanobua gie uhunmwu ye aro ne ima tọ vbe agbọn ne ima kpẹ, a gha ru ọmọ ne ọmọ na khin vbe ọ kpẹ. A khian wo obọ vbọ, wa khian rhie ukpọn, wa ya ọza gba, ọza mwẹ ọza, ọza igbegbe. Ya ghọe evba khara mẹ, ọba na mẹ. Ghọe evba khara ọba na mẹ. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre odian mẹ hia do ga ẹre, ya ghọe. A vbe rhie evbare. Ya gha vbe odian mẹ. Odian mẹ, odian mẹ, odian mẹ ne kalokalo. Ẹyẹn ne ẹzẹ vbe ehẹn ne ẹzẹ ya fẹ ẹre ne ọ khọ, iran gbe ogbaga ẹre. Uwa khian sẹ otiẹ ziza, a khian kpe, a kpe ma a mu iku nẹ. Vbe ọre, obọ khẹkhẹkhẹ ne ọ ka ya mu uwa ne kherhe ni khin. Ivbi wa ru, ọ kere, de ọ gha rre, a i gualọ ohẹn olokun ne ẹzọ ghe ba ẹdẹ ima. Ọ bẹ ẹziza, ẹziza khian deba olokun khẹ okuo na, ẹ ọ khian na rre. Wa tobọ uwa, wa ghẹ vbiẹ vbe obọ nọkpa rrọọ. I gha sẹ erhẹn oko ne uwa ne u khian miẹn na kẹ, rhunmwuda ọkpa na rẹn egbe a yọ, iran te sẹ ogieva mwẹ na yọ. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ. Igie ohẹn ne ọ gha sẹ otiẹ ọba na mọ ikhuẹnniẹn. Igie ohẹn, a khian ku iku ẹziza, a khian sẹ otiẹ ẹre, a rhẹrẹ ọe. Ne ọ miẹn na die owa, iku ẹziza, iku olokun, ọba na. Ọ rre odian mẹ. Ọ rre odian mẹ. A khian gu ine ẹziza, ọ deba ẹbọ ọkpa yan. Wa ma ye iku tie ọmọ na ni ghe dee, ema i gha so, ukusẹ gha so, ne ọ kpe ukusẹ kẹkẹ obọ eva lua. A mu ọghọghọ vbe unu, ẹtọ gu hin. A i gualọ igie ohẹn o. Ohẹn olokun ne ọ zẹ oghe ba ẹdẹ ima vbe ne ka ta, ohẹn ẹziza. A ma ye eke ka ẹziza na kpe ma na sẹ otiẹ ẹre. Ẹdẹ, kene ọ ye na fo egbe gbe. A rhẹrẹ, a ya lẹgbe izigha, a rhẹrẹ iku, ẹ wa ya tie ẹre. Wa gha ru vberriọ, wa gha ye mwẹ rre. Wa ma vbe wẹ wa ye mwẹ rre, ẹta kha ne otọ ne ọ bọ vbe asọn mẹ. Ebọ zuọlọ ne otọ wa rua. Gede gha so. Gede gha so. Wọ yọ ọmọ na ni kusẹ. Wa kpe nẹ. A sisa ye ya. A khian kpe, a kpe tie ẹre. A ma ghi oghian nẹ I wa. Ọmọ ma do rinmwian wẹ re. I gha yo, I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo ni vberriọ o. I gha yo. I gha yo. da, ọ wẹ ne I ye, ẹ ne I ye guẹmwẹ na o, ẹ ne I ye o, ẹ ne I ye o, ọ wẹ ne I ye, ẹ ne I ye guẹmwẹ na o, ẹ ne I ye o, ẹ ne I ye guẹmwẹ Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Ijare, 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 uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abofian o, ijare, ijare. Ọbokhian owa mẹ. Ọbokhian owa mẹ. Ọbokhian owa mẹ. Ọbokhian owa Mẹ ọ lele unu agbọn ne ọ ye zẹ mwẹ khian ya rrie ovan. Wa da tie ẹzẹ mwẹ khian mẹ, ọna wẹ ya rrie ovan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere burre, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ mwẹ khian ne ọmọ. A lele vbe ya hẹre. Erha ẹmwẹ na wo kan. Ọkhan na wa mu rre. Ijare, a ghi wa dẹ nọ la wa. Wa dẹ nọ la wa. Iye ru ene nọ la wa. A lele nọ. Nọ la wa. Nọ la wa. Ijare, ijare. A ghi di ihuanrriẹ la owa. A gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ o. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, Edogun nọ ma sa rinmwian. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, Edogun nọ ma sa rinmwian o. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ o. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹrẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun. Otọ ni na vbe bubuẹ. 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 Otọ ni na vbe Ọmọ na wẹ sẹtin la owa na. Ọ wa wa rre owa na. Ijare o. Egbe ọgbọn ni e mu rre. Irẹn te ya la owa na wa ye. A gha ru emwi sẹ mwẹ ebo, a ya gualọ owa ọgbọn rhie irẹn yi, ne ọmwa ma he ka yin. Ijare o! Ijare o! Ena khẹ gọrẹ o, gọrẹ nẹ, ena khẹ gọrẹ o, gọrẹ nẹ, ena khẹ gọrẹ o, gọrẹ nẹ, gọrẹ nẹ, gọrẹ nẹ. khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ọgbe orhue ghi gbe ibio. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, a kpe uku sẹ viẹ. Khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ikuọ jẹ omi o. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ọ na rhie uku sẹ. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, erriọ ni ka okhae o. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ida ne uwa ya o. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ekpọnmwẹ vbe urhomwẹ nọ o. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, irhie ne uwa ya, erhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ẹziza ne umokpe, orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ. Orhue ghi khọ ne a gbe ne ọ si ọmwa, orhue ghi khọ. Eo, enikaro, wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, vbe emọ ne eha na ne u ya gbe mwẹ orhue, u wẹ ẹse ekpọnmwẹ vbe urhomwẹ I do rhie nuẹn vbe ẹdẹ nẹ na. A te kha wẹ rhie ẹdẹ khian ye, a te kha wa de eve gha biẹ, a ma wo vbiẹ, ma wo vbe uhunmwu. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, ekpọnmwẹ vbe urhomwẹ rhie ne uwa. Sokpan, I ra yan tie dandandan, I ra kha mwẹ yọ. Ẹdẹ nẹ na, I do ta wẹẹ, emwa hia ne ọ ghi ye uwu emianmwẹ ikhọrhiọn ya gualọ mwẹ. Ẹdẹ nẹ na, I kha sẹ vberriọ ni wẹẹ, ke iran ke ivbi iran ke igiogho iran, iran ya gha dia khara mwẹ, iran do yi guẹ. Iran dia khara mwẹ, mẹ iran khian do gha kpe ga. Enikaro, ẹdẹ Sisa ne umokpe, vbene I ta ẹre khian ye, ọ sẹ ne iran sẹ ne iran. Wa wẹ ẹse, enikaro wa wẹ ẹse, Sisa ne umokpe wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, wa wẹ ẹse vbe egbe emọ ne uwa ya gu mwẹ. Emọ wa kọ, wa kọ vbe mwẹ. Eta kpokpo vbe ọ khian ghi otọ ne ọ biẹ ma. Wa gha gbọn ko, gha gbọn za, gbọn ẹtin. U vbe ni khare, ikpẹdẹ a, u vbe gbe se emwa. Wẹ vbe ni ta na? Lahọ, ne u ka ru mẹ vbe otọ, ne I wa fian, kele wa fian, iran na gele fa ẹre otọ, lahọ, yọ na vbe a je vbe mẹ. Wẹ ma fian ma. Wẹ ma fian ma. Ẹtin Eziza ne umokpe ẹre nọ. Iye ọna ọvbokhan, ọ gua ẹre wa kpe dididi. Igbe wẹ tọ mwẹ mwẹ ghẹ ni. Wa ghe ọna ọvbokhan, iye vbe wa tota fo, ovbi ọkhan kherhe. I, nọkpakpa, ne ọ rre aro, nọkpakpa, ne ọ rre aro. Ẹmwata. Ii, akpokpo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Ii, ẹvbo wa ma. Ii. Ya khian, ya gho wẹ. Ikpẹdẹ a rhie nuẹn o. Uwẹ vbene I kha o. Wa te o. Ikọ. Ovẹn gha gua ni. Efa. Sọ egbe nẹ. Alele, ẹsẹ mwẹ gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do toto, eta kpokpo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Osa rere burre, uwu rere rẹ wẹ ne khuite gue bi o, wẹ ne ọ sẹ ra kpan igho. Hallelujah. Ọbuyi gha bi tohan, do gha agbọn ne u gie mwẹ, agbọn ne u gie mwẹ. Emeva o, ọnii na ru. Eva wa vbe wulo wẹ ọkpa, ẹ i mu ọkpa yi ba ẹre, a na mu nọkpa ye oko. Iye Osanobua mwẹ, a keghi okhuo ni wa mwẹ ẹtin, vbọzẹ ma na ebe gbe do rua aro na? Wa ta na, ọ bọ mwẹ mu etọ egbe ra. Emwi ne ọ gbe ke ru ekọn ye. Ne a wa rhie okhuo ye ke ru a dee, ne okhuo ni wa ya la owa ni. Avbe ogieva rhọkpa ne ọ ma ẹko ẹrọ, a rhe miẹn vbe ọkpa wu usun iran vbe ẹghẹ ni. Iran tie ẹdẹ mu ẹko ẹre ra? Ne ọ rre ama gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Wẹ ne emwi iran wa sunu ẹvbo na, a wa rẹn vbọ, a gualọ otọ ẹre, a miẹn otọ ẹre. Ẹ i kherhe ọ sunu owa ni. Ẹ i kherhe. Ọtẹn mwẹ miẹn ye, mẹ ma ebe na miẹn ya o. Mẹ ye o. Sabọ kpakẹ ne ọ rhie akọn gha miẹn ogho. Sabọ kpakpa ọ si emwa lẹ ẹvbo na. Ẹmwẹ do gha rrie owa. Wa lele ẹvbo, wa mu mẹ. Aye wa tọrọ owẹ yi. Wa mu mẹ nẹ. Agbọn ya agbọn rrie owa, agbọn gbe na agbọn nẹ, wa dodo. lele. Kọyọ o. Kọyọ. Kọ. Wa guẹ ne u na viẹ yi, wa viẹ yi. A? Alele. Wa viẹ eve o. Uwẹ i khian khama imẹ wẹ, I wẹ ne ọ gulo na emwi ne ọ sunu, da wẹ gu ma emwi ne ọ sunu. Alele. Wa ta ogho ta. Wa viẹ eve, eve ne ovbi ọkhu ko viẹ. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ohan mu mwẹ o. Egbe ne na ya wa wẹ mẹ. Ovbi ọdọ gha ye igbinna gha ta ye owa o. Ẹdẹrriọ vbe ye ẹzẹ, wa khu ẹmwẹ ẹzẹ. U ghi vbe de na ye uhunmwu hẹ sisa na hẹ a die owa. Ya ghẹ bọ ya ne u si lo ye evba. Uwa ya khian, ọ khian eke ne ọ na khian kemwikemwi. I nene ẹbọ ma ghi bẹghe ruẹ. Alele. A miẹn keri owẹ la. E ya fẹ ne u si ẹbọ lele, si lele na si lele. Ẹbọ ni ma ghi, ọ ma ghi bẹghe emwi ne ọ sunu da wẹ, ne ọ ma ghi bẹghe ruẹ. Alele. Amọga. Uwa rre do gu mwẹ rhia na, uwa do gie mwẹ. I, u gha wẹ te I rre do gie uẹ o, u gha wẹ te I rre do khiẹ uẹ o, ne u rhirhi ta. I kue yọ. Ah, dẹghẹ ne uwẹ sẹ owa na yi. Uwẹ wa vbe ye ẹzẹ dọdọ, vbe a mu ya wa vbe mu yan ru. Wẹ ọ ya rre a? Wẹ ọ ya rre gha hu ẹbọ Amọga? A ma ka miẹn ohẹn vbe ẹvbo na dẹ. U na khin ohẹn ọghe, ọ gu uwẹ ne ọ ghe mwẹ nẹ. Nene iran gu uwẹ, a ma bẹghe nene emọ ni wulo. Abi a gha ma tama wẹ vbe asọn. U ma wẹ te ọ guan ne u na fi eghun yo, fi eghun rre kpakpakpakpakpakpa vbene ọ ghe emwi na na. Wẹ sẹ ne ọ ma na fi eghe ne ọ gu ẹre guan. Iran zẹ vbe iga ẹmwẹ ẹdẹrẹ na, wẹ ima ọmwa ne ọ zẹ vbe iga yi. Ma kpọ ne ọ sẹ ugbo wẹ, u na gha ghọghọ, u na gha fi eghe. Ehe nene emwi, agbiyagha, agbiyagha na ma miẹn ẹdẹ, agbiyagha ne ọ gbọ jọjọ, mẹ te wẹ nene ọ jọjọ gha khama wẹ ne ọ sunu. Iye rre ugbẹ wa sẹ. Ọ ma yọ. Wa wẹ sẹ, wa khian. Wa khian, wa wẹ sẹ. Amọga. Larre o, uwẹ na i ku ima nian wẹ ne ima gha khian. Nene ovbi ẹre ne okpia ne ọ wu dẹrriọ, ẹmwẹ na mu ẹre yi. Ne ukpogieva wa ya mu fi ye eke owa. Na ye na vbe gbe egbe ye. Igbe egbe vbe ọ do mwẹ odẹ rẹ. Nene avbe ẹbọ ne uwẹ do silo ye owa, ne a na miẹn eke rrie owẹ yi, a vbe la owa. Iran ma bẹghe emọ ni nian ya gba aro ghe wa. Ọvbokhan wẹ iran sa kọn ghara, ẹ sokpan ya fara nu ya. Wa khian. Wẹ emwi ne ọ da mwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Vbe a mu ẹkẹ zẹ rẹ da na wẹ ne ọ la owa nọ, yẹ wẹ irẹn ghi la owa ni, ọgbẹn na bu owa ọgbọn ni. Ọ i wa ta vbene imẹ na wẹ ha. Irẹn ghi ya mu ẹfe gie ọdafẹn ra. I ma rhie emwẹ ne iran rhie yọ owẹ, ọ gha da van ẹn na. Otọ ughughu gha lẹ gba ma, I na wẹ ẹse ne ọ ye. I ma ghe rhie owa sẹ. I, wẹ wa fo na lele, ọ ma kẹ wẹ ye owa. Ọ wẹ kemwi, ọ wẹ kemwi kemwi wẹ. Ah. Ya gba. Yọ iwinna ne ọ muẹn. Ai lele, wa ma ghe mwẹ gha lele. Alika! Asisa ni ma kpe! Kọmọ, kọmọ ne ọ ghi ma bu ẹgbiri mwẹ. Kọmọ, kọmọ ne ọ ghi ma bu uwu ya. Iran dọlegbe ma mu biẹ. Iran dọlegbe ma mu biẹ. Ẹtẹnika! Osa mwẹ ne erha mwẹ. Udazi mẹ ni ude oke vbe akpa ma kpa ye. Uwu rerere agbọn ra kulo. Ikpihun ye ovbi ẹwanrriẹ ghẹ wẹ ne ọ so ghi akpẹn gho. Kẹkẹ ekpakpe wu ke sẹ ọghe ọdọ rre kevbe agẹrẹ ke ya wẹ erha dee. Ena ghẹ do, bọsẹ mẹ sẹ egbe. Erha ima miẹn sẹ ne I ta de sin. Iran wẹ a gha tọ ọtẹn ikolo, a mianmian ẹdẹ. Emwa baba wa dododo. Ọmọ eva ni ke odukhunmwu, iran na gbe mwẹ miẹn mwẹ. Ọkpa kẹkan, ẹ i ghi rhie khian na nian. Zẹ vbene u je da mwẹ, ọ ya mwẹ tama wẹ. I ke do bẹghe ọghọ na sin. Oja bugbe, u miẹn oja ni he vbe owa na. Ọse mwẹ, ọ gha te ye mwẹ ne u kpa vbe uwu oha na rre, ne u gha die Ẹdo, Ẹdo ne I ke rre, ne u ra winna vbe odọ. Vbene uwẹ rhie ukpọ mwa sẹ na, u vbe a ghi ru oha na? Emwi ne ọ gbe kẹ. Iwinna ne ọmwa vbe ẹvbo ebo, iwinna ne ọmwa vbe ẹvbo. Ọ te ye mwẹ ne u lele emwi a do, wa die odọ, do a winna. Rhunmwuda mẹ ghẹ wẹ, wa sikẹ odaro, mu ukpo wẹ sikẹ odaro, wa miẹn ighẹ agbọn wẹ a fi vbe rrie. Ẹmwata te nọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene I gu wẹ guan na, u ke da wa gberra mwẹ na. I khian sẹtin kpa vbene I ye na. Rhunmwuda, ọmọ ọkpa i ma vbe owa, irẹn ọnii biẹ ọna ba ẹre. Te I ya mu ẹsẹ o, I ghẹ biẹ ọna nẹ, I ke mu ẹre. Asẹ ne ẹziza ne u mu kpe ye mẹ, ọ sẹ mwẹ ya lobẹ, a deghẹ I na mu ẹmwẹ ne u ta na sẹ. Wẹ emwi ne I ta na? Ọ ma vbene u ta na. Wa ma vberriọ. U miẹn emwi ne I bẹghe na? U miẹn emwi ne ọ sunu na? U miẹn emwi ne I bẹghe? Ọse mwẹ, wẹ ne u do a khian. Orhu yẹn bu mwẹ dee. Avbe ọkpọmwa ọkpọmwa. Do a khian. Ne I miẹn na mu egbe khẹ emwa ni bu mwẹ dee na. Avbe ọkpọmwa, iran die ẹguae mwẹ na. A khian. Wa da tie ẹzẹ vbe khian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rrie ovan o. Ẹziza ne u ma kpe. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Enikaro, wa ma gie agba ni mu awi, atẹtẹ ma wi igho. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, I da ne uwa. Wa wẹ sẹ. Rhunmwuda, ọkpọmwẹ ẹse, ọ wẹ na ru yọ vbe. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ofan sẹ iye ne ọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre, owa ma ghe mwẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele. Hey, wa bu mwẹ rre o! Wa la rre o! Ye! Ọ sunu. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Gbagbe vbe otọ. Gbagbe. Gbagbe vbe otọ. Ọ sunu na. Gbagbe vbe otọ. Gbagbe. Ya ta, ya ta, ya ta, ya ta, ya ta. Wa ta. Ya ta, ya ta, wa bu mwẹ go, wa bu mwẹ go. Ya ta, ya ta. Guan nia, guan. Ya go. De nu a ta na? Ya ta, ya ta. Ye wa ta na? Ọna ọ gie eva mwẹ. Ya ta. Ye nọ. Ya ta. Wa wi. Ọna ọ gie eva. Wa wi. Iye. Iye guẹ gbe na, u wa guẹ gbe na. U wa gbe. A ma gbe o. Ya ta, ya ta. Wa yu. Ya ta, ya ta. Lare. Ye wa ta. Lare, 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 do lare no suru o. Wa gu mwẹ guan, wa gu mwẹ guan. Nene. Awẹ, awẹ. Nene, do gu ghe o. Bọ wo tọ. Do ghe wo khan. Bọ sunu vbe diẹ. Alele nọ, emwi nọ sunu da alele gbuẹ. Emwi nọ sunu da alele. Emwi nọ sunu da alele. Mẹ nọ. Wẹ ya bọ. Guan. Kimiọ. Ivbi alele ni wulo. Mọ gbele. Emwa baba wa dododo. Iye rẹ. Ike tu wa wa sẹ ke vbe so. Wẹ tẹmẹ. Uwẹ. Uwẹ. Mọ gbele wa la. Wẹ ne iye rẹ ovbi mẹ. Wọ du ozu ẹ. Wẹ ne iye rẹ. Wẹ ne iye rẹ. Wọ na ru wẹ je. Ẹ ya bọ, u mẹ ghi tuan. Guan! Nena vbe Ẹziza, avbe emwi ne ọ ya viọ kẹ zẹrre, ne ọ viọ ye owa. Emwi ne ọ zẹ wẹ eni ma khakha nẹ, I na mu iran o, I na mu iran o, I rre otọ, I na zẹ, I na gbinna nẹ. Wa ya bọ mwẹ, wa la, wa ya bọ mwẹ, wa la. Wa la. Tizio. Ọni rhie ma wẹ, oku na hia ne ọ sunu obọ ọre. Rhunmwuda vbe wa. Obo ye la. Wa ya bọ mwẹ, wa ya bọ mwẹ. Emwi ne ọ si ọnọ na na. I khian te ya mu ẹbo ye owa ne ọ ghi ye na. Emwi ọ vbe ne ma, ọ vbe ke na vbe sunu da. U te vbe ya mu ẹbo ye owa ne ọ da la. Wa la o. Eru wẹ dia. Uwọ ma, uwọ ma. Mẹ i wa ghe, emwi wa hoho yọ ma o. Wa ya rre otọ, wa la o. Tizio wo na o, tizi. La, wa la, wa la. Eru wẹ wa ye. Iye ofẹn ne ọ rre owa ne ọ rhie ọmwa o. Obo ya la. Eru ye, egba ya ọkpa, ekhọe ghughan. Ofẹn ne ọ rre owa ne ọ rre ọmwa, ọ rre ọmwa. Ekha ya ọkpa egbe oghugha. Wala, ima ẹ yọ khian do de. Erha uwẹ wa vbe sẹ. Ina wa do vbe rriẹ. Orhiọn ni wẹ gbe. Ina. Wa na wa do vbe rriẹ, abi na wẹ do. Ẹ nọ, mọ wa duẹ. Ye vbe. Mọ wa duẹ, wala. Uwẹ na miẹn na fiọ, na mẹ. Wẹ ne wa tie iye rriẹ. Wẹ, wẹ ti wọ na. Uwẹ ma na tu hẹn. Uwẹ ma na tu hẹn. Uwẹ ma. Uwa sẹ na, u sẹ na kini. Gẹ, emwi ọkpa ya tama wẹ. Kẹmẹ, emwi ne a ye wẹ lu ẹvbo ne fẹfẹfẹ. Vbe ẹtiẹn ni ka, ẹtiẹn sisa ni wẹ gbe. Emwi ne a ye wẹ. Emwi ne a ye wẹ. Wa miẹn. Wa miẹn. Navẹ. Alele. A i do a khian. Unu wa, wa rrie. Emwa babe wa dododo. Ike tu wa wa sẹ ke vbe oso. Ọdọdọ vbe ovbi ẹghẹ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee ne a do za. Avbe ugbọmọ ni gu ọmọ viẹ, ọkpọkpa ne odogwu sọnmwi yan. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere rẹn, ofẹn ne ọ rriọ ọmwa nọ. Okhuo na wa ka na fo nẹ. Ukama ọ la egbe. Ukama ọ la egbe. Ọse mwẹ la la rre na kpa ghe ọsunu ọsunu. Eo, agbọn ne Osa yi. Agbọn ni wegbe wa na khin, agbọn ni sẹfi o, ọlọghọ rre mwẹ. Iwa agbọn ne ọmwa ghi to. Eo, wa gha agbọn na ye. Ọna ma te rhie asẹrriọ, ne emwi ibiẹmọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn mọ o. Osa rhirhi rre. I wa gbe ẹdẹ gha kpẹ vbe ukpo, wa ma do ghe ghe obikia ye. Ẹmwẹ ne I ghi a tama ruẹ, wa wa sẹ ugbo vbe iyo ne odẹ, ọ wa sọn, abe ma ya na wa valọ. Ọ, vbe ke ẹdẹ gbe na, mu yo vbe ẹki. Dẹdẹ ne ọ gbe ne uwẹ ya rhie emwi ikuẹkẹ ne uwẹ rhie na, wẹ do, ogbo wẹ ya sọn wa. Mẹ wa ẹko gun ẹre nẹ. Ne u ya rhie emwi ikuẹkẹ na, wẹ a sẹ ugbo uwẹ. Te imẹ ma gba okotọ ne odẹ, te mu owẹ yan arhunmwuotọ khian. Okpia ni ne ọ gberra do gu mwẹ kẹ. Ọwẹ sẹ. Ọhin. I wẹ ne I do tama ruẹ wẹ, ọmwẹmwẹ na kha mwẹ nẹ, ya kpa rrie Ẹdo. Rrie Ẹdo? Wa rẹn vbe Ẹdo ne u rrie? Ọ ya vbe Ẹdo? Ya mu agbọn vbe rẹn nẹ. Wa mu agbọn. U rrie Ẹdo? Leke ne uwẹ rẹn wẹ rrie vbe Ẹdo? Ikẹkẹ muẹn khian abi odẹ emwi ne ọ muẹn khian. U rrie Ẹdo. Emu a ya mu agbọn ẹn. Rhie ẹre ghi ku ẹkẹ. Ẹsẹ yọ, ne ọ ta na rhọkpa, ọ tuẹn ma ẹvẹ ni mẹ, ogie ọye, ogie ọye. Ẹhẹn, vbe a rrie urhan? Emọ ni biẹlẹ ye owa na, eva kpao, wa gbele iran wa. Ẹhẹn, vbe a rrie ọmwẹmwẹ na, vbe a ghi ya ru mwẹ? I ghi rre emwi ni kpa, I ya kpa rrie Ẹdo, I ya mu agbọn ẹn. Iran gbe mẹ ni biẹ, iran kpele eva vbe. Ebu khian werriegbe ya mu. Avbe ẹbọ wẹ ne ọ ye na vule, na vule iriga na giagia kẹkẹ. Erha ka na giagia. Wa khian wẹ, wa sẹ a yi. Wa kun eyu wọn abi ikẹkẹ ne uwa la wa kun. Ewe, ewe, o. Ẹgiọ ni si wa fian ye ye. Ẹgiọ si wa fian. Ya khian kpa. I rhie asa ne Eziza ne u mu okpe rhie mẹ, kevbe Amazẹ, ke imẹ ne ọ biẹ ne uwẹ gbele kẹ, I viọ ye viọ rrie Ẹdo, ma ya mu agbọn ẹn. Akhuo na hian ọda ọre ma. Ẹdo, uwẹ rẹ ne uwẹ rrie vbe Ẹdo, ya khian ta, I ya da, ya ye, gọ ye, ikuẹkẹ. Ofan khuẹ, a rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo, dede uwẹ rrie vbe Ẹdo, de imọto ne uwa la o. Sonia, ẹsẹ yọ na, ẹ ma sọ ọkọ na, ọna, a ohian nọ na. Ọna ọmọ ghe mo. Ọma, gẹdẹgbe nẹ, ẹdẹ ya egbe nẹ, wa rẹn da ohian ọghian nẹ o, te ọ ma yan ọghian nẹ, wa rẹn te ikuẹkẹ hin o, ya kho wa rẹn, uwa i ke yọrre vbe ovbe, ma kpa nẹ, wa i yọrre vbe ẹmwẹ owa na, wa i miẹn nẹ. Ya lovbiẹ, ne u na ghe ghe ọdafẹn lovbiẹ ye emwa nọ. Ọ ma, mẹ tọ do ẹre uwẹ na ne uwẹ mu, wẹ mu. Ẹdẹ ọmwa ne u mu khian. Ọ wẹ hin ma rre ne u zu wa. Ne ekhue mu. Ẹghẹ ọdọ ne ekhue mu. Ẹdẹ ọmwa dan. Wa khuo la khuo rrie. Ma bẹghe ọke a si kan lele, ma zẹ ọkọ na miẹn. Ẹ, khuo la khuo rrie. Ovbi ẹre uwẹ ma vbe ne gbe uwẹ. Erha ya Hasan nọ na rre, wẹ vbe gho sẹ vbe ẹvbo nọ na, mu ovbi ọkhan ghe nọ na rrie. Ọ ghi ba sẹ uwẹ na rrie, ọ nọ wẹ, uwẹ ye na, ọ de nu, ọ wẹ wẹ rẹ wẹ khian viọ emwi, ọ viọ emwi ni khian ru uwa. Vbe ne I na zẹ uwa, I tu wẹ degbe, vbe ọ kan mwẹ kan na. Vbe ọ rre ovbi ọnii, ikẹkẹ, ẹyẹ, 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 uwẹ, adia. Wẹ kpagbe ne uwa sẹ uwa vbe otọ, ma khama wẹ ne u ye, ekhue muẹn. Uwẹ guan. Wẹ, nọ. U guan ẹko vbe ọso. De tuẹn ne egbe uẹ, mẹ a gualọ ọkpọ vbe tuẹn ne egbe uẹ, te u zẹ uwa. Ẹ, ọ wẹ vbe otọ. Ya rre ne okuta, ya rrie okhuo vbe, okhuo ọkpa gu ẹre uwa. Uwẹ ra gua. Wẹ nọ mẹ. Ya rre okhuo ne ọ gu ẹre uwa ma rẹn ne egbe, erriọ ye vbe uwẹ ne u zẹ uwa. Gẹgẹ, Wẹ ma zẹ uwa bu ẹghẹ ne u na dẹlẹ emwi, ya dọkpọ, ya dukpọn, ya rhọrọ ẹki, u na ku gie ra, ma ẹghẹ te u zẹ uwa vbe wẹ nian, fọ ma kpa suẹ. Ọnii ọ da vbọ. Ma ba gha gbọn ẹ. A, wẹ ye vbọ na mu na ugbo. Ne u ye ya mu iku ẹkẹ. Nene eto ne irẹn mu ju ni ne ọ ye wọ ya gha ni, emwi dele ku wẹ vbọ ni. Na mu egbe ghodọ, lovbiẹ vbe obọ ivbi ẹ. Ọ ghi dọ ọmwa. Okhan sinmwi ọma sẹ ọ vbe a te ya. Uwẹ a rhia wẹ vbe owa na. Iku ẹkẹ wẹ wo khian na wẹ khian kpa, uwa rhia wẹ, uwa wọlẹ sa wẹ. Uwa vbe a gualọ ọmọ vbe nọ. Gẹgẹ ọmọ ghi gbe nọ. Mẹ, Ẹziza ne ọ mu okpia, I rre vbe gu ẹguae. Bokhian, I mu rhu uwẹ nẹ siẹn, ọ bokhian. A gha rọnmwẹ ye ẹgbẹn, ọ ma kẹkan do rọnmwẹ ye owa. Ọ ma kẹkan do rọnmwẹ ye obi. Rhunmwuda vbe wẹ, eke ne a miẹn ọmwa sẹ, a gie ọmwa sẹ. Ọmwa ne ọ titi nẹ, ọ ma kẹkan do titi kpa vbe okoro. Ẹmwẹ ne a tama ruẹ na, u miẹn vbe ya ru emwi. Rhunmwuda, a ma ra khuẹ a biẹ ẹre. Zẹ mwẹ ẹtin ne I ya do ruẹ, zẹ mwẹ ẹwaẹn, vbe irẹn emwi, uwan vbe ahọn dẹ, evba wa ru ne ọmwa, ẹ ra ru ne ọmwa, ne imẹ ne Ẹziza ne ọ mu okpia ya do ruẹ. Ne ẹvbo ya na fi ne ọ ghi kpẹga, ne ọ titi ruẹ na ghi do sẹ ọbiọre. Te a ghi rẹn ruẹ ne ka, ke udo, ke otọ ẹvbo ne u ye na ya sẹ ẹvbo ebo. Egbe vberriọ gha rrọọ. I ma rẹn na miẹn wẹ, a do gha gan ọghe ruẹ ra, a do gbe uwu eni a be ni ku, a do gbe uwu khọ. Ẹkpọrriọ, ọ do khian ne a ghi na sẹ ọrọre ọkpọn. Ẹkpọrriọ, ọ do khian ne agbọn mwẹ emwi na miẹn obọ da ruẹ. Ẹkpọrriọ, ọ ghi do khian erriọ ọtẹn ye, erriọ ọka ye, wa do mwẹ vbe ọ ghi ye egbe vberriọ, ọ ke ne wa bọ ẹre ọmwa. Ọ ke ne gbe ukhu ẹre rua rhunmwuda, ọ vbe ogbe na bẹghe ighẹ ọ dee, a i gie ẹre ru ọmwa ru. Ya ọnii yọ na kha. Banbanna nian, emọ na ne ọ khuẹ na, u ghi fi ọdọ okpia ne u biẹlẹ iran na. Fi ọdọ okpia ne u biẹlẹ iran na. Iran wẹ egbe te iran. Odẹ vbe wẹ ne ọ biẹ ọmọ ẹre a nọ, a i miẹn ne ọ koko ẹre. A i miẹn ne ọ koko ẹre. Ẹziza ne u mu okpe, ọ be evba ru. Irẹn mwẹ ne u khare, sokpan I ma ho ne ọmwa rhọkpa koko ivbi mwẹ mẹ, I ho ne I tobọ mwẹ koko ivbi mwẹ. Zẹ vbe emwi eso ne ọ susu ye ọmwa ro vbe ẹghẹ ne ọ gbe evba. Ọnii nọ wẹ emwi okaro gha ru ọmwa. A ye ukpogieva ya wan. Lahọ. Erriọ te nọ, sokpan. Ghẹ mu amwẹ. Ghẹ mu amwẹ. Ghẹ mu amwẹ. Uwẹnmwẹ. Ẹsẹ mwẹ vbe obọ, u vbe ni khare. Rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ ọkpa gha tama mẹ ma, ọ gha sẹ ẹko ẹre, ọ ghi khin uyi. Ọ khian vbe a zẹ kpẹ o, ọ vbe khian ẹdẹ ọkpa. Ọ ma, I gha ru vbene u khare, I i sẹtin zẹ nẹ ye owẹ obọ. Uwẹ sẹ. Wa da tie ẹzẹ vbe khian miẹn ẹghẹ na wẹ ya rhie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Iye, da ọmwa ne ọ wu khọ. Ẹziza, ẹ i ma wẹ gba guan, ọ rre do tu ima. Ẹziza, rhunmwuda I ma bẹghe ọkọ mwẹ. I sẹtin ye emwi mwẹ, ọvbokhan ọ wẹ khin. Ọmọ ne a mu vbe ọvbokhan, mẹ i rẹn odẹ rre. Mọ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele, ẹzẹ mwẹ gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan feghe odi wegbe nọ. Akpia gha tototo, eta kpokpo ọvbokhan fi otọ nọ biẹ ma. Kọle la. Alele bo khian. Kọle. Iye, alele uwa ye mose, ye bi ne zọmọ kọ. Kọle. Erha mwẹ vbo? Erha wẹ. Ọ wa sẹ erriọ nia. Erha mwẹ vbo? Ọ ma rre ugbo nẹ. Ọ rre ugbo nẹ. Ivie mọ giẹ nọ koko. Ivie mọ giẹ nọ koko. Alele. Baba na. A ya gbele a ma ye ti koko wa lele. A ma fi ekpa, a rhie gbe iwe nẹ. Iye erha mwẹ, vbene uwẹ wa mose sẹ na rre. Mẹ ghi igho wa gu uwẹ, uwẹ ya koko emọ ni ma fi a dee. Uwa ye obọ gba zana ne egbe. Ọ ma dẹ si nu ẹghẹ ne ọ wa fi emọ rre ne baba na. Ẹdẹ ma dẹdẹ emu. Iye a vbe kẹgbe. Okhuo na, I ma rhunmwuda wẹ rre. Rhunmwuda, ohẹn ku eva. I gha rhunmwuda wẹ rre, ọ so mwẹ so wẹ vbe ogie na. Wẹ emwi ne I kha na, ọ ma. Vbene a miẹn wẹ rre owa na nian, emọ I gha viọ ekhọe. Ọ gha rẹn wẹ irẹn sẹtin gba ovbi iran, ọ viọ iran, ọ viọ gie evbi ibiọ mwẹ. Ọ i viọ iran sẹ evba, ọ lele unu na. Ọ wẹ ke odẹ ke odẹ ne imẹ na lele, a na miẹn igho ya gba ọghe emọ ni. Ẹ i hin mwẹ uwu, ẹ i hin mwẹ emianmwẹ, ẹ i hin mwẹ ọlọghọmwa, ẹ i hin mwẹ ekhọnrhiọn. Alaghodaro vbe imiẹnfan, ọ khian je ne imẹ kevbe emọ ni. Ne ọ lele unu ni, ọ na ne iran. Ọ lele unu ni, ọ na ne iran. Vbene ọ ma na lele unu ni, evbi ibiẹ mwẹ, iran miẹn emọ ni. Ẹmwata. Evbi ibiẹ mwẹ, iran miẹn emọ ni. Ẹmwata. Mẹ tobọ imẹ, mẹ a vbe ye vbe a gu iran guan. A ma wẹ gboko. Aguan ne ọmwa, ẹ i ye mwẹ ẹmwẹ ne unu ọmwa. Ya wa dọlegbe tobọ mwẹ sẹ emwa, I do tobọ mwẹ gie. Wẹ emwi ne I kha na. Ihan. Ma khian sẹ. Tọ. Hey. U gha lele. Yi, vbene ọ wa mose sẹ na, ọ ma ti koko ivbi ẹre. Hey, ẹdakhan rẹ o. I ra gha tobọ mwẹ wa do miẹn, I ra tobọ mwẹ do vbọ na, I ra tobọ mwẹ do vbọ na, vbene u wa mose sẹ na. Yi, I ra ghe eke ne uwa yọ na dia, I ra ghe vbene u khian khian ẹre. A tete wa sẹ egbe nọ, I wi yin ọwọ ne I ghi onisan. Mẹ ne ọ hẹn ka ghi wẹ ghe aro, vbe ọ wa do a ghi mọ uhunmwu. Ọ guọ igha, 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 vbene u mose sẹ na, ọ ma ti koko ivbi ẹre. Toro ni a rhie ke dide. E ma gu agbado. Ni kene bọ sẹ kene wa họn. I ka rẹ jẹrẹ. Wa ti igbo ọdẹ gbe. Wa họn. Baba, a ruan. A ruan. A ruan ma ne gbe. Iki mi o. Ke. Ma sẹ vbe na. Bọ ma sẹ vbe. Iki mi o. Bọ ma ye guan. Ye, iwe wa do hama wa. I ka rẹ jẹrẹ na hama wa wẹ, ghe ne ovbi wa o. Wa wẹ ni ọkhọ ọkhọ. Ni ọ fi were. Ẹ ya je na. Ọ viọ emọ na viọ emọ kua. I na viọ emọ gie uwa. Ye, wa rhie ọkhan gu mwẹ. Vbene a guan na, vbene a gban erriọ khin ye. Wẹ la họe. Wẹ la họe. Wẹ ọkhọ ọkhọ. Ẹhẹn, eba rẹn ghe, yẹn mẹ nẹ. Obọ ẹre mu igho nẹ, ọ wẹ mẹ ghi ọre. Ọ wẹ mẹ ghi ọre. Ghe, I ma miẹn okhuo ni. I ma miẹn okhuo. Emọ ni khian, eni a. Wẹ sunu vbe fian? Ẹ sunu. Ọkọ wa ya mẹ o. Ọmọ ni, okhuo wa rre mwẹ. Mẹ jọ ọmọ ne uwẹ a? Mẹ jọ ọmọ ne uwẹ a? Gu uwa, wa ma ghi mu uwa. Gha gbe uwa. Gha gbe uwa. Ọmọ agba. Bọbọ, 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 ye. I fian wẹ, bọbọ, bọbọ, ye. Kẹ, wẹ khama. Wẹ khama wa. Ọ ka wẹ dẹ. Bọbọ, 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 na. Bọbọ, wa guan yọ. U ma miẹn ne uwa ta yọ. Ivie mọ rre. Ke koko ni rhie, ke mọ, e ya gu uwa rre mwa. Ghẹ, I vbe khama. Ẹ na, ọ ẹdẹ ne ke ne a la emwa wegbe do, ne emwi igho na. Ẹdẹ ne iran wegbe rre. Ke igho hia ni lo nẹ. Kene I ya fan, I ya miẹn ọfan, ehẹn wa hae. U ma hae, I ya wegbe sẹ emwa. Igho ma na rrọọ, ma na koko ẹmwẹ gba. Uhunmwu a la, uhunmwu la, ọ ye wa khẹ dia. Ugbo. Agbegbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. Wa ma miẹn gbe uwa, uwa i ghe gbọ. Ka gbe uwa vbene ọ ghi ye. Agbọn wa ye. Wa ma miẹn gbe uwa nian, emwi ne uwa do, eya vẹlẹ. Eya vẹlẹ, a ma ghi zẹ gbe uwa, ekhue ma ghi muẹn, avbe ogiẹzẹ ghẹ gbiẹn. Avbe ogiẹzẹ, wa ye fiẹsẹ, uwa ua, avbe azagba zẹ emwi. Wa mudia ne ọ ya pia gia, ne ọ ya pia gia gie uwa, gia gie uwa. Vbene uwẹ, uwẹ erhan ne ọ wegbe na, kpẹdẹ ba ẹre, ugbẹn vbe ọ ku ẹdẹ ban, vbọzẹ ne u ma na mudia? Vbọzẹ ma na gu ẹguẹ? Wẹ gu ẹguẹ ghe, mẹ jọ mọnẹ. I jọ mọnẹ. Avbe azagba zẹ emwi, avbe uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Yọ. Wa gbele. Wa gbele. Adeghe, adeghe, adeghe. Ọlẹmẹ. Vbene a na miẹn wẹ wegbe, erhan ne ọ wegbe na, wẹ bu ba wẹ khin. Vbene ọ khian kalọ ba nẹ, u mudia ne ọ kalọ mudia. Mudia. Mẹ, wẹ mẹ mu wegbe, wa gie fi. Ọ wa. Ọ gie, ọ gie da. Ọ wu. Ọ gie da. Ene wa gie da. Eva kunu ẹni, vbene ọ te rhan. Wẹ vbo, wọn ma vbe vbo. Ọ pia kha. Mẹ a guan wẹ, wẹ a guan, ọ wegbe khẹ. Ọba na mẹ ne ọ sẹ na rọ kẹ, mẹ ne ọ gha lele unu agbọn, ne ọ ye ẹzẹ ne ghẹ ra rre okan. Ire nian, ovbi ruẹ ne ọ rhie ẹvbo ebo nian, wa gie egbe ebo miẹn ọkọ. Gie egbe ebo miẹn ọkọ. Izarẹ ọ ya rre, Izarẹ ọ ya rre. Izarẹ a wẹ kpe, Izarẹ a wẹ ni. Odẹ wẹ ya sala, wa fi odẹ na la, Izarẹ wa to, Izarẹ wa to, wa kali ti, wa kali gbe, wa kali mu nẹ, wa fi odẹ na la. Wa la, wa ye kue mu mwẹ o, wa ma ye kue mu mwẹ dẹ. Wa ye kue mu mwẹ o, wa do kpa sẹ rẹ, Izarẹ ọmọ na ghẹ do, Izarẹ u ghẹ do, u gha gbe ebo miẹn ọkọ. Eni ta rriọ a dee o. Eni ta rriọ a dee. Wa ka fi ẹzẹ vbe ghian mẹ, ọ na wẹ ya rrie ofan o, ọmọ mwẹ nu. Ọ rhie elekuku vbe a miẹn ebo rre nian. Wa do kpa sẹ yọ ẹre o. Wa do kpa sẹ yọ ẹre. Wa gie ẹkun, wa gie ẹkun mi. Wa ya kalẹ te kale, te kale ya mẹ o. Ọre uwa bọ o. Ọba na mẹ, I na rhie abọ uwa, wa ya bọ mwẹ o. Keke na I na mu ẹgba do rẹn o. Keke na I na mu ẹgba do rẹn. Do rẹn vbe akharha ọba na mẹ. I rẹn vbe akharha ọba na mẹ. Izarẹ u gha do. Izarẹ a wẹ kpe, Izarẹ a wẹ ni. U gha gbe ebo miẹn ọkọ. Vbene elekuku na khian na, erhuan wa ya khian. Izarẹ! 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 Ọba na mẹ! Eni ma miẹn sẹ vbọ o. Ha, I ya te ghọghọ. Iran bu emwi ne wẹ ya ta, ẹko mwẹ ya sọnnọ ọyẹn mwẹ. Ọyẹn na ne iran bu na, iran bu ẹre to my own favour. I ma miẹn te ghọghọ, wa wẹ sẹ. Ah, mẹ ẹzẹ nẹ khian. Avbe imẹ winna case. Wa wẹ sẹ vbene uwa wa ya mudia ke mwẹ, vbene iran wa gbe ẹzọ ni rẹn. Ẹko gele sẹ mwẹ ọyẹn mwẹ. Ẹko sẹ mwẹ ọyẹn mwẹ. Ah, mẹ iran gu gue case. Mẹ ne ẹzẹ nẹ khian. Ogie vbe rhie mwẹ. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Gosi ni u. Bo khian ni. Wẹ ne ti locate mwẹ. Awa isẹ. Wẹ sẹ. Kọ. Ẹyẹ o. Bo khian. Ẹyẹ. Egbe wo. Iran vbe vbe odọ. Bo khian, bo khian, bo khian, bo khian. My very good friend. Igba ọ gha dee. Igba ọ gha dee. Kọ. Ẹyẹ o. Nọ wọ kunu gha ha nena nena. Eh, I wa dọ na vbọ o. Wa mose. Eh, the new one I bu ẹre GRA. Eh, wa the new one GRA. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọse mwẹ. Ye. Kọ. Ẹyẹ o. Kọ. Kọ, edian vbe vbo? Mọ Osanobua. Gheleghe o. Ẹ te Monday nọ de nọ wẹ I cut plate wẹ. Yo, last week Monday, I ma ye cut nian, uwẹ mianmian. Ma je ẹre nẹ nian. Eh. Wa mianmian last week Monday gha nọ. Very sorry, ma, I ma ye rre de Monday nọ rẹ ya te rre. Irẹn wẹ te mianmian, irẹn gu wa te gu mẹ a rre wa. Ebi ya ya bu ẹ. Iran wa bu ẹ to my own favor. E lawyer ni ọga nọ, iran gu ẹ ye mwẹ egbe. Eh. Ah. Sa wẹ sẹ o. Mẹ nọ ẹzẹ vbe khian. Erriọ nọ. Mẹ ọ ma gu gu ẹzọ. Erriọ nọ. Iran gu ẹ ye mwẹ egbe. Ọ ye mwẹ egbe kakabọ. Iran wa gu ẹ to my own favor. Eh, iran vbe ta sẹ vberriọ ni wẹ, vbe wẹ fẹ money ọ ghi biẹ ka ni. Ọ rhie 300 rre, iran eva gha 600. Every month, vbe 3 years. 300, iran eva do gha 600, vbe 3 years. Ọ ya zọ ye wẹ fẹ. Ọ vbe pay fo nẹ, 3 years ni gha gba nẹ, erha mwẹ ke rhie igho ne ọ mu ye ọmọ nẹ. Erha ima ghi guẹ o, ah. Ẹko ne iran rhie rhie mwẹ, emwa na vbene iran guẹ. Gu mwẹ ghọghọ. So, vbene u vbọ? Ah, mi ò wá, ọ ya gba ẹfuẹn vbe ẹvbo ima. Ọ ya yo pia ku na vbene iye vbe khian vbe ẹvbo ima odọ ni. Ediọn ma dan. Eh, nọ na gbe o. Ọ wẹ irẹn gua. Ẹ nẹ kherhe. Iran wẹ te ẹre ẹre ọ tie ẹbọ khian vbe ẹvbo ima odọ ni. Ẹ na wẹ a mu ẹre la court. Ima eva vbe gbe vbọ. Erriọ wa nọ. Mẹ zẹ vbe nian. Ima eva vbe gbe vbọ. Ma vbe gbe na fuẹn vbe court box, ma i se evba na fuẹn. Mẹ ya gu gbe case. Ọ wẹ iran gu mwẹ tile. Ii, erha irẹn vbe jia. Ọ te unu wa si wẹ ye. Eh, te gbe mwẹ sa. Iran gu ẹjẹ mwẹ gbe o. Ẹko ya sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ emwa na nẹ. Erriọ dee, erriọ dee, ọse ne ọse. Mẹ nọ. Wa ma mẹ. Ẹzẹ mẹ dia. Erriọ wa nọ. Oh. Agbẹrẹ vba nẹ, my sister. Hey, wẹ mẹ khian vbe kpọnmwẹ o. Zẹ ne u na wẹ ne I kpa vbe uwu a ni gha yerre. Ne iran die, ne I ladian, ne iran die do. A ghi te mwẹ, do wẹ ne ọ wẹ ne I kpa vbe uwu a rre. Ẹmwẹ ghi na khin na na. Ọ kpọ ma ma ghi khian. Ẹ te ni big na na. Ẹmwẹ ghi na khin na nian. Owa ni vbe bọ ji aro, ya rhie wẹ sẹ emwa ne u do ghẹ ẹre. Ne u ghe owa nẹ, mẹ ne ẹzẹ mwẹ khian bọ. Ma vbe kha sa kọn. Ma bẹghe. Wẹ si, wẹ sẹ ọse mwẹ, wẹ sẹ ọse mwẹ. Ọmọ ne u gha mwa ne irẹn ghi gho. Ibiọre. Eh, Osa wẹ sẹ o. Ọ mẹ eva ghi nọ, okpia vbe okhuo. Iran gbe eva odọ, mẹ vbe eva didian. Osa wẹ sẹ. Eva iran vbe owa. Iran vbe owa na, iran kpirri okure ghi vbe mẹ. Erriọ hẹ ke. Mẹ, ilẹ. But ọ ghe church ni ne uwẹ biẹ sẹ ne ọ do a sẹ emwa na, a o, how far, ọ do a ma. Ugbera vbe gate. George ni, ne ọ mudia, ne I ya winna case nia. Uwẹ ma bẹghe ọmọ mu si ẹ. Enọ a sọn ẹ. De tu unu ẹ, I ma ọnii a mu emwi lẹ enu ẹ rhunmwuda ọ ma si, ọ khin. Ekhọe ne ọ ma ọ ya lele mwẹ khian, ya tama wẹ, e ma friend mwẹ. Ọ vbe ta sẹ vbe wẹ ma wa vbe do marriage. A mu igho ye ọmọ. Ma lele wẹ marriage. Ya invite wẹ. Ọ ma. Do ghe mu. Kere ire nọ, Osa wẹ sẹ. Mẹ, ọvbokhan a sọ na kọn. Ma bẹghe ọmọ je. Wẹ bẹghe emwi ne ọ mose, ọ ma mose sẹ ọnii ne ọ ma ma ni. Wa ya gie, ne ọ ma ma ni. Ne ediọn wa ni, ne iran rhie mwẹ gie, ne iran rhie mwẹ gie egbe ovbi ọkhan. Mẹ kpa je na ne iran rhie mwẹ gie. Awa. Iran mwẹ o. Osanobua wa. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ẹ na, a miẹn ọvbokhan gha ti ghọghọ, Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọse mwẹ. Wẹ miẹn akpọnmwẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ gua ma vbe ọdagbọn na nia. Obẹghe ya iwinna winna. Kọ obodo ni a vbe je ẹ. Ọ vbe ma. Ọtuẹn ni ru emwi na ni, vbe ọ je ẹ? Ọtẹn mwẹ ne ukhu ni, ukhu yọ kene fian, kia bibi ẹ nọ. Ọ wa fian. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Wa vbe wu ni fian ẹ. Wẹ sẹ, ọ wa fian. Erriọ ni a ru ye. Wẹ sẹ, a gbe ara mẹ. A vbe ye igoro mẹ ya zọ na kọ. Wa. Mẹ nọ, kọ. Kọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ. Kọ. Ẹko sẹ mọ yẹn mwẹ. Yes na, ọnii a gualọ na, Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Demudia ne erha wẹ ya rre, atẹtẹ ghi igho, ovbi odọ gha ye ikpina ghe sọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhiu ne erha gie o, ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpiyọ khọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, a gbe ya gha nọ ọmọ o, ghẹ ghi zin egbe agbọn. Wa ghi ma zin egbe o. Baba. Oh, Baba. Baba, bọ wa. Baba, come. Wọ wọ wẹ. Baba, come. Baba, ọma, ya mu ya rrie Ẹdo, mu ya rrie hospital rẹ Ẹdo. Alele. Wa guan unu na, ẹ i te ru ne a nọ. Owẹ a ka na. Ẹ i te ru ne a ye o. Owẹ ka na. Ika. Ika. Ije, baba. Baba, ije, baba. Ẹni te ọna lele te a ye. Wa te ọna lele te a ye. Ya guan, ya guan, ya guan. Ije, ije, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Ọwa na ya fẹfẹ, emọ na wa biẹ fẹfẹfẹ. Ma mu ya ria, ma mu ya ria, ma mu ya ria, mẹ nọ. Mẹ nọ, mẹ nọ. Ẹvbo! Wa de o! Ẹfọbọka o, ikadela egbe wa fu vbe rre. Ẹvbo wa de o! Ẹfọbọka o! Baba. Ọka o! Ọka o, ikadela egbe o! Ọka. Wau! Iyo. Wẹ, wa ka. Iye, iye, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Ya guan, ya guan. Ya guan, ya guan, ya ka, ya ka. Ya guan. Emọ ya fi ne ọ wa ye owọdọ wa na, ke ivbi ke ya. Ọ si ẹre na gu owọdọ, mọ vbe si ẹe. Ọ si ẹre na gu owọdọ. Ọ si ẹre na gu owọdọ. I ma gie ne ọ rhie ba mwẹ, I ma gie ne ọ rhie ba mwẹ. Gie ne ọ rhie ba mwẹ, ọ si ẹre ya. A rhie ba ghi, a rhie ba ghi, a rhie ba ghi. Ije, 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 ije. Ego wewe gbegbe. Ya guan, ya guan, ya guan. Ala o, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Gua! Iye! Lọfọ mwẹ na, ma siẹ, ma siẹ, nene I mwẹ orhiọn. Ma siẹ, nene I mwẹ orhiọn, ma siẹ, nene I mwẹ orhiọn. Ọ siẹ, ne mẹ ni na gbe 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 dẹdẹgbe. Mẹ wa orhiọn ni ya fẹfẹfẹfẹ, ma wa rhie, wa rhie. O, ma wa rhie ario. Ti ma wa rhie ario. Ya guan, ya guan. Mọ vbe si ẹdẹrriọ. Ne ẹyẹn na vbe sa. Ne ọ na yan sa vbe ugbo. Ne vbe nọ. Mọ vbe si, mọ vbe si, o, wa la gbogbo. Mo wẹ dada kia mẹ nu. De ọ wẹ lọ vbe se ga mẹ na. Mọ vbe si. Owo e. Ne ọ ma na fo, ma ya gbe ikha vbo. Ma ya gbe ikha vbo. a tota gẹ vbe owu si vbe egbe. Wẹ na ri uye. Baba, gha i ma gbe nọ. Ẹ na ya tota kẹ. Orhiọn ni wẹ gbe. Ija o. Wala, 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 wala. Aguẹn gua, aguẹn gua. Emọ ya fẹrẹ wa biẹ owa na ya fẹfẹ. Ẹ i ya fẹfẹ. Ima wa, I wa lu ẹvbo. Ọmọ ghe ghe ne I wa Ẹ ya ma na ma. Ọmwa sẹ ne uwẹ ma na guọ ọdọ. Ọsiẹ, ọsiẹ. Ọna rhie ma wẹ, wẹ ọ vbe si ẹkẹkẹ na dee, ima na tẹle kpa ẹvbo na rre. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Ẹsẹgbẹ, ẹsẹgbẹ Efosa. Efosa, mi ne Efosa khian. Na vbe ya khian zuọ. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mọ vbe wẹ Efosa vberriọ, mẹ mọ wẹ. Ije! Ije! Ọna rhie ma wẹ, I na rre do kẹghẹ ne iran dee. Ekene wa vbe la ẹre, iran ghi miẹn iyobọ. Mẹ gha la evba, mẹ miẹn iyobọ. Ọna rhie ma wẹ, wẹ ọ si ẹe, mẹ gbọmọ na ma mwẹ kẹghẹ ne iran dee. Ah, ije, ọ wẹ ọ te biẹ mwẹ. Ọdọlọ vbe ovbi ẹghọ rrie ẹvbo ne ọ viẹ. Sokpere Osa dee na do baba. Avbe ukpọmọ ni guọmọ. Mẹ na wo na. Ọla, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Okhuo ra guan kan vbe ẹghẹ ni. Wẹ ọ ya nene ugbo ne I ya khama ọdọ owe. Ne ọ ki ho ye otọ, Adesuku ugbo eva to na gha vẹ kọ vbe. Emwi ne ọ kpẹkẹ uwu ekọ ye. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ, mẹ nọ. Ọ wa tue, ọ wa tue jọjọjọjọjọ. Gha gbọn do do do. Do gha gbọn ni ziba, kẹtẹ gha rrie ẹdẹ ghe ota rẹn khọle. Otọ gha tue nọ nẹ. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe agbọn ghe na rhie arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wegbe na khin. Ẹ ọ kẹ i khian, a miẹn iso ekpọ khun, ọ ma rrọọ, wa ke ma ziẹn egbe. Emwa babe wa dododo, igie te uwa gha sẹ kevbe oso. Ọdọlọ vbe ovbi ẹghọ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee ne a do za. Avbe ugbọmọ ni gu ọmọ viẹ, ọkpọkpa ne odogusọn vbe yan. Emwi ne ọ gbe kẹn vbe uwu ekọn ye, ne ọ rre mwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A i gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. Ẹmwẹ ọba rre Ẹdo unu o. A ghi mu ẹre ọka na ghe ofẹn ne ọ rriọ mwa. Agbọn ne Osanobua yi ẹre wa na khin na. Ewẹ ne ọ rriọ mwa ghe ọta wa. Agbọn agbọn na hia ye. Ẹvbo na na wa gu ma ye. Ẹdẹ ne a mu vbe agbọn sẹ ivbi o. Ẹdẹ uwu emwi ne a rhọkpa ọkpa miẹn, ọ i khin, a rhọkpa sẹ ọna. Wa do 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 gha agbọn ni ziba. Ẹ o, I sẹtin tie ẹgbọ na. Otọ gha miẹn ue nọ nẹ. Wa to. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ kpe na khin. Owe o. Ẹ ọkẹ i khian, owe. A bi sẹ kpọ khun. Owe atọkpẹ. Owe atọkpẹ. Gha yo yi. Owe. Mọ khin yi. Owe. Emwi ne I miẹn ẹdẹ nẹ na. Ọ sẹ mwẹ. Vbe ẹdẹ nẹ na, na wẹ miẹn, I sẹtin tae, unu mwẹ sẹtin tae. Vbọ nian khin hin? Owe, emwi ne a mwẹ miẹn vbe oha ẹdẹ nẹ na. Ọ gbogbo gbunu nẹ, unu mwẹ sẹtin tae. Iwẹ ẹ wa miẹn na. Owe, wa hia rẹn ẹvbo na wẹ ohuẹ ẹre I khin. Ikpa owiẹ na wẹ ne I gha rrie oha, ne I ya gualọ amwẹ. La mọ kpẹ vbe odọ. Isoha zẹ gualọ amwẹ ma miẹn. I na do yerre wẹ amwẹ de mudia ne kherhe khare sẹrriọ wẹ amwẹ do a rhie irẹn emwi okọ vbe ugbo. Ẹ na wẹ ma ne I gha khian ẹmwẹ ma miẹn, amwẹ rhie gha die owa vba. I ghi na ghi sẹ ugbo amwẹ de mudia. Ẹ na do sisi mwẹ yi, na ye egbe gọ la ọkhiọha. Wa ghoghe da, na wa do sisi mwẹ yi vbenian. Unu mwẹ na na kpẹ na, mẹ ya ghe amwẹ de mudia nọdiọn, ọ wa la umọdia ladian, ọ dinna adesẹ uwu ugbo. Ọ ghe iran, ọ ghe iran. Mẹ ghe wa bu ukpọn awa. Ọ digiẹn ọ mu uhe rre otọ. Evuato nene kua vbọ. Iran rhie unu lele iran gha rhie gian, igian, igian. Ọ ya mwẹ rhulẹ bu wẹ gha do wẹ ne I do khama ruẹn. Ẹ o, owẹ. Ọ digiẹn ọ mu uhe rre otọ, evuato hia nene kua vbọ, iran rhie unu lele iran gha rhie gian, igian, igian. Ẹ na gu, ne uwẹ ọkpa guọ na, ọ ya mwẹ do khama ruẹ wẹ. Amwẹ ọnrẹn nọdiọn. Amwẹ de mudia nọdiọn. Uwẹ na gha die ne ugbo, ọ ghi sẹ ugbo, uwẹ ọ na vbe hẹ. Ọ mu uhe datọ. Ọ ghi vbe hẹ. Evuato. Ehia nene kua vbọ. Evuato. Ọ tue. Ọ na gha tue kua vbe hẹ. Ọ na gha tue kua vbe hẹ. Iran rhie unu lele iran yi. Wa wẹ fọ bubu do. Ẹ gho dua o. Ọ gho dua o. Oko, oko, oko. Ọ vbe miẹn vbenian ya. Egbe wọ mwẹ o. Ee, ọmọ ọkpa ọna. Ee, ọmọ ọkpa ọna. Ee, I gha ru, I gha tie ivbi ẹvbo. Ee, ọmọ ọkpa ọna. Iko ra gba yọ. Ei! Iko ra gba yọ. Ivbi ẹvbo ya gha rọn nọ na. Oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ. Mẹ gu ọba mwẹ gha ra ẹvbo ọmwa yi. Ha. Ikeke. Ẹmi vbe a miẹn vbe ẹvbo nẹ. Ẹ, owe, lahọ. Lahọ, wo ghe vbe iguẹ. Wa na da unu na yi. Lahọ. Lahọ. Imẹ uhunmwu na ya ma gbe khua. Wa khin ne khama iran wu na họn. Wẹ mẹ ne ohuẹ do khama ruẹn. Owe lahọ, I vbe egbe na gbe lahọ. Tele mwẹ ghi mwẹ ayibọ na yi. I gha vbe na do uku vbenian. A ghi viẹ ẹre ye unu ra. Wẹ na ghe ya mwẹ yo, wẹ na rhie mwẹ lẹ ẹre. Ẹ i ye lahọ, ya mwẹ rinmwian wẹ. Vbene wẹ lẹ ẹre yi vbe na yi. Ẹmwẹ wẹ ta unu na ya. Lahọ wẹ. Wẹ ni ghẹ ta ladian. Vbe ọ na na dọ na la yan yi do. Igho ya gba yọ. Ọ na re vbe gue. Ọ na re vbe agbabu yi. Lahọ. Ọ na re vbe agbabu nu yi. Oweghe mwẹ vbe iguẹ ne u lahọ. Ne u rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. A, ne u rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. Otọ gha miẹn ohe nọ nẹ, emwi ne ọ khua gha vba ẹre, ne ọ gha si ẹe ladian. U la wo wo we. Ọ na ya mwẹ rinmwian. Ọmọ ne ọ do ye uku vbenian. Iko gba yo. Lahọ wẹ na ghẹ ya mwẹ yo. A ya ma vbe ẹvbo na. Ẹvbo dua o. Eo. Ọkọ mwẹ o. A ya gbe vbe ọjọ rẹ wẹ. Ọkọ mwẹ. Ọmọ baba dọlagbọn yi ne ọ tie zẹ vbe oso ya dọlagbọn yi. Ne ọ mwẹ khẹ si wẹ ya gbe osa dọlagbọn o. Owe, lahọ. Iye mwẹ o, mi ne I wa do si egbe mwẹ fi. Mi ne I wa do si egbe mwẹ fi. I wa do lo dẹrẹdẹ lo dẹ tuakọn. Iu. Owe, lahọ. Ọna I wa vbe do tọ miẹn. Iu. Owe, lahọ. Owe. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọnọ vbe akpọn ghe na di arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wegbe na khin. Ẹ ọ kẹ i khian. Ọsẹ na gbe, ọsẹ na gbe, ọsẹ na gbe. Azọmọ. Azọmọ kẹ wa khin. Azọmọ, azọmọ, azọmọ khin, azọmọ khin. Ma igbinẹ, ma igbinẹ a rrie ugbo. Iya, bu ukpọn ghe odughu. Iwẹ ne fa to wa rrie, a ya fẹ ugbo. Ọ wa rrie ya fẹfẹfẹ. Ọ wa rrie wa. Ughẹ. Iwẹ, azọmọ ne gbe uwa. Ọkọ gbe, ọ ya mwẹ wẹ vberriọ. I na wẹ ne ọ gberra gbiri khian. I na wẹ ne wa tie ẹbọ ne wẹ ya gbọn. A gie wẹ ne u do gu mwẹ ẹmwẹ ọdọ. A gie wẹ, a gie wẹ. Ya guan, ya guan. Ọmọ vbe siẹ. Ọmọ vbe siẹ. I ma wẹ ne ọ do gu mwẹ ẹmwẹ ọdọ. Rhunmwuda, ẹko ẹre ziẹn mwẹ. Emwi ne ọ rhirhi tama mwẹ, I mu a rrie o. Ya lu ẹvbo dọ. I na lu ẹre na ghi ta khuẹn. Ne wẹ ne ọ lu ẹre na, ne I na lu ẹre. Wa ghe mẹ yi, wa ghe mẹ yi. Ovbi ẹre gha lele, ovbi ẹre gha lele na. Mẹ ọkpa ọ da ye, na te ne wa gbe wa di nẹ rinmwian. Ẹyẹ ma miẹn, ẹyẹ ma miẹn, ye, ye. Ewu. Ẹyẹ lele, ọgbẹgbẹgbẹ. Ewu! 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 Alele la wo wo la wo wo, alele la ọ, alele la ọ, alele, mẹ vbe siẹ, ọ siẹ, ẹyẹ wẹ, ọ khian okpọmwa vbe odaro, ẹyẹ na wẹ, ẹghẹ ne a na biẹ ọe, na si ẹmwẹ yọ egbe. Ọ na kpọnmwi, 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 kpọnmwi. Ọ bẹghe na a vbe viọ ukhunmwu rre, na vbe viọ nẹ. Iba ọnrẹn nẹ lele. Ukhunmwu ni mu ẹria, mu ẹria, mu ẹria, mu ẹria. Ẹghẹ na vbe mu ọe. Ẹsẹgẹ ma na rere fo, ọ na wọn dọ. Mẹ ọ siẹ na rre, ma na rere fo. Na mu emwi yọ, na mu dudu gbegbe, ugbọkpa, na mu ya khara. Ẹsẹgẹ na vẹ kua. Madam, eri uje a. Eri uje. Ka wa ta, ka wa ta, fa wẹ ma bọ nẹ. Emwi na na gha dee ye udu okpia, mu ukpọn guẹ a gualọ emwi ya muẹn. Avbe eva miẹn ude mwẹ ọkhọ. U gha họn eva ọmọ na da sẹ egbe vberriọ sunu. Ye udu okpia ya muẹn, ọ gha dee, usomwẹ ọnrẹn, ọ ye ne ẹmwẹ ubiẹmwẹ vbe okhuo. U ye emwi gbalọ ẹe, muẹn fi erhẹn ne ọ na le evbare ghẹ agbọn ne ọ ya ta. Baba! Baba, dọghe! Baba, dọghe! Vbene a khin. Rhunmwuda vbene a khin. Ẹso, ẹso, Ẹdẹ. Ae o, ae ẹdẹ. Vbene unu mwẹ, ne unu mwẹ ghẹ si mwẹ yi iko. Vbene obọ mwẹ, ne obọ mwẹ rhie mwẹ si ne imẹ o. I ya ru ye ọmọ otọ o, ne ọmọ gha ye mwẹ rre. Ae o, ae ẹdẹ. Ae o. Izegbe, wa mu yerre. Emwi ne imẹ mu fi rre vbe ọ ya kan ruẹn. A wẹ ne ọ wẹ emwi khọ ẹ i gbe guọ. Ije, agbọn mu fi rre. Ije, ije, ije. Izegbe, Izegbe, ije, ije. Wẹ wẹ emwi khọ a? Uwa ọkpa rẹn ba unu su, unu ya muẹn. Ah, ije, ije. Ukpẹ na do mu fi rre. Ije, ukpẹ na mu fi rre. Ukpẹ na mu fi rre. Ije, ije. Okpia na wẹ ọmwa ni khin nẹ ru. A gu okpia na guan. Hey! Igi, ọ miẹn otọ mwẹ nẹ o. Ọ gha miẹn ure nọ nẹ. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ egbe na khin. Ẹ ọ kẹ i khian, a miẹn iso ekpẹ. Ẹ wẹ ma bọ mwẹ. Wẹ na wọ ma bọ mwẹ. Hey! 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 DJ! Ẹyẹn lele wẹ gbegbe, I ke wa rhie, ẹyẹ, alele, I ke wa rhie, ẹ yi wẹ emwi ni wo, I ya isọ vbe dia gbe, ọ vbe la yin. Ya ni gbe vbe sẹ ma ni wẹ, ni gbe, ni gbe rhie, ya rhie, ye wẹ emwi ni wẹ, uwo, I wẹ sẹ wa vbe la yin. Emwa babe wa dododo. Ẹyẹ wẹ gbegbe. Ẹyẹ wẹ gbegbe. Ẹyẹ ma miẹn, vbene I wẹ ẹsẹ. Alele ọmọ moto na na. Ọ ma ẹyẹ ma miẹn. Ya wa wẹ, ọ wa duẹ. Ya wa wẹ, ẹyẹ wa duẹ. Ẹyẹ wa wẹ, ẹyẹ wa duẹ. Ẹriẹ gbọdẹ. Laro fo na. Emwi ne ọ gbe kẹ uwe kọn ye. Ẹyin ma miẹn vbe ẹjẹ bogbe. Ẹjẹ bogbe, ẹjẹ bogbe, ẹjẹ bogbe, ẹjẹ bogbe. Nọ ra ma gha gbe. Uwe vua to ene. Ẹnọ, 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 ẹnọ. Wa kiri sa, efu ajo ya kada. Ọ gha ye kua. Wa sẹ wẹ, wa sẹ kẹmẹ. Ọ na gha rhie mwẹ ga ivugbo. Ọ na gha rhie mwẹ miẹn okọ vbe ugbo. Ọdafẹn mwẹ wa mwẹ nọ. I ma gha ọmọ ọmwa nọ. I ma gha ọmọ ọmwa nọ. A wi ikọ gbe o. A wi igbinna gbe. A ma ghe emwi ne ọ gbe kẹrẹ uwẹ kẹ o. Wa ghe mwẹ o. Afọbọ o. A ya mwẹ ghe emwi da o. Wa ghe mẹ yi. Wa ghe mẹ yi. Ẹ, emwi ne ọ wẹ mwẹ ya mwẹ khian. Ya guan, ya guan, ya ta ẹmwata, ya ẹmwata, ẹmwata, ẹ, ẹmwata ma mwẹ, ya guan, ya guan, ọ wẹ ne ya guan, ya te ya fo, ya te ya fo, ya te ya fo. Azọmọ. Emwi ya fẹ ni wa mama ya fẹ fẹ, gẹ, ivie, ogieva vbe mẹ. Egbe mwẹ ya fẹ wa do sun. Egbe mwẹ ya fẹ wa do sun. Egbe mwẹ ya fẹ wa do sun. Ah, udighi. Vbe wa ru uwẹ nena ya? Mẹ na mu ọkọ ogieva wa wu iyẹn, ọkọ gbe. Ọkọ na gbe. Vbe wa ru uwẹ? Uwẹ wa tota wa wa mu emọ wa ya, ọmọ ne uwa gele, ne uwẹ yo ju ẹwẹ ya biẹ. Azọmọ gele khin. Vbe ya fẹ na do sunu wa la gbogbo. Wa ma ọvbọ kha ẹghẹ. Yọ zẹ gho wẹ erha iran ma fo. Ọ vbe ya tota kẹ vbe owi si vbe egbe. Ude ye u da bi. U da, azọmọ, azọmọ. Oghian ọba na miẹn wẹ o. A gele wa yi khọriọn ya mu azẹn. Okhuo na. Ọ wa khian oghian ọba zẹ wọn ji. Wala gogo, wala. Wala, wala, wala gogo, na me, na gogo. Na gogo, na gogo. Agiọriẹ ba mẹ, agiọriẹ ba mẹ, agiọriẹ ba, igba rrie baki, igba rrie baki. Ẹ rrie ba wẹ. Azọmọ. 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 Ẹ ma vbe wẹ. Azọmọ. Wa gbẹ, wa gbẹ, wa gbẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ọnọna ne ọ tama wẹ ẹdẹ na, vbene u ya mu igie owa na rhie, vbene u ya mu ẹgbẹ na rhie, agbọn wẹrẹ egbe ima wẹ. Agbọn wẹrẹ egbe ima wẹ. Ẹtẹ ni kẹ wa. Ọna nunu ọna nu ẹ. Agbọn wẹrẹ egbe ima wẹ. Ọ ghi wẹ nọ nia, ọ sunu ne vberriọ nọ nia, ọ ghi wẹ, ọ wẹ irẹn ghi bẹghe. A wa si avbe na. A rua ọjọ ọkpọ khian, ne u rhie ne iyuẹ ya rhie ẹre. Ẹ i ye na debie ma ria na. Rhie ọkpọ ne iyuẹ ne u ya rhie ẹre. Uwẹ sẹ o. Iye ne u rhie ne iyuẹ. Iye dọna ghi. Wa ghe mẹ yi, wa ghe mẹ yi. Ẹo, emẹ i rrie oja. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ kpe na khin. Ẹ ọkẹ i khian, a miẹn ise kpọ. If I be lifted up, I will draw all men to myself. I'd like you to lift up the name of Jesus right now. When we lift Hello? Ẹmwata. Ọ wu. Ọ wu. Ọ na wa kọ uwu dide ye uwu fo. Hii, ugbo. Erriọ agbọn ghẹ ghi wa sẹ na. Ọ ma, u bẹghe. Mẹ, ẹzẹ mwẹ ghian, ọ gu tile, ne ọ gu osa tile, ẹtọ dẹ, ọ de nẹ nian. Mẹ, ẹzẹ mwẹ ghian. I ma jọ ne I kha rinmwẹ obọ vbọ o. Emẹ ẹ i biẹlẹ nẹ. Eva vbe iran le bọ ẹre wu ua. Eva ni kẹ gue mẹ, u bẹghe nian, u bẹghe ugbo. Ọ ma, ne ọ deba iran vbe ẹrinmwi vbe odọ, ne iran su egbe iran khian. Eo, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. Eva ne ọ gu mwẹ nana, ne iran ma na dede rẹn iran na, ne ọ wa di mẹ wa sẹ. Umioja, umioja ne I re vbe ugbo. Ọ ma, ọ na ghi ya sa mwẹ ẹse. Ẹ rhie agbọn ghẹ ghi sẹ na. Ọ ma, fi ma ẹrọ, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, emwi ne ọ je evuevu. Ọ ma rẹn emwi ne I khare. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ya ya ẹmwẹ wẹ ma na ghẹ gbe vbe agbọn nọ. Hẹ? Dẹghẹ ne ọ lẹ emwi wiwa, oja, usẹ ne I ye evba, ẹre ọ ya sa mwẹ ẹse na khin na. Ne ọ kakabọ wa da mwẹ ẹse vbọ, ọ re ibiẹka eva na. Iran ma die ẹro nẹ, iran ma rẹn iran nian, iran ma họn ẹn, iran ma ye ẹro dẹghẹ. Ah, ugbo ru mwẹ egbe, ugbo ru mwẹ egbe, usẹ oja, ọnọna ghi ya sa mwẹ dẹghẹ, dẹghẹ. Wa da tie ẹzẹ vbe khian mẹ, vbe ọna wẹ ya rhie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere burre, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ vbe khian ne ọmọ, enọ fi ekhọe vbe agbọn o, ekhọe vbe agbọn. Mommy, dey lie. Oye. Mommy, yes, mommy. Yes. Wa ru. Wa gbe tea, wa rre owa na wiẹ na. Uwa mu tea vbe uwu iwẹ na, wẹ kpolo wẹ kere a mu tea. Ghe ya wa izazagha. Wẹ kpolo. I wa ya sẹ owa na enu uwa. Eh? Wa ru na. Hẹn, ye ya mu light bill rre. Light bill, light bill, ẹ mẹ do rhie. Ya mu light bill rre, wa ya sa. Wa winna. Wa le ya sa na. Ini igho ya mu rre. Ini igho ne iran mu rre ọkpọlọ. Ọ ma, de emwi ne uwa i lo vbe nene uwa ne uwa pe igho ne ọkpọlọ yi. E television vbe stereo. Abi te uwa i ye emwa wẹ party? Ọ ye. Ọ ma. Ọdiọn o. Ọdiọn rre owa. Tie ẹre. Ọdiọn. Lare yere. Mummy, dey lie. Ọkpẹn ruẹ rre. Wa te na. Kọ. Eze o. Are wa. Kọ. Kọ, gbo ẹvbo. Ọ ye ẹse. Wa rrie. Wa sọsi mwẹ ladian vbe odọ ban. Ọ na wa mu egbe, wa mu egbe ya sọsi wẹ, emwa vbiẹ, wẹ wa ma vbe kpolo. Ma wọ ni ba mummy, problem rọ ni, ya ma. Wa wọ ni ba. Wa wẹ bọ. Ọ na rhie evba uwu iwẹn. Ọ ma, I do viọ uwa. Iwinna kherhe gue vbe GRA ne iran vbe rhie ọmwa vbe na wẹ ne I vbe do viọ uwa. Ẹ, I wẹ fo nẹ ne ima lodọ a rrie igue ne ima vbe ya miẹn iran. Okay, problem rọ ni ma. Ọ ma rọ ni. Kọ. Ituọ. Kọ. Kọ. Ẹ, ẹhẹn. Ẹ, ọdiọn vbe ọvbokhan. Ẹ, iyayi ghẹ a wa sẹ emwi ne iye ru mwẹ. Wa miẹn, wa miẹn ka bọ. A wu vbe ma ji gue vbe ẹdẹ. A wa sọ. A wa sọ. A wa sẹ emwi nọ. Ah, ye. Mẹ gele vbe viọ owẹ, mẹ a gele nọ wẹ. Ukpukpe ne ima wa ya ye igue na ma ya tu iye. Iye ẹdẹ ya ọna ma ghe wẹ. Ọ wa kpokpo wẹ, kpokpo wẹ. Ọ wa ma nọ ta ni ye. Egbe wa wọ mwẹ, Osanobua wẹ sẹ uwẹ, wa vbe ta ladian. Eka. Ọ wu wa nọ mwẹ. Ọtẹn mwẹ na ne uwẹ nẹ mẹ na, ọ ma kpẹgbe, ẹ te uwa nọ mwẹ kẹghẹ nian do. Eti ma nọ diọn vbe rrọọ nẹ, te uwẹ a vbe tie iran ne uwa nẹ iran wẹ, wẹ ọ si ẹre ne I ye na kpokpo alele, ẹ te uwa nẹ iran. Ne iran do tama uwa nian wẹ, ẹdẹ ẹmwata ẹghẹ iran tama. Okha kherhe ẹghẹ iran tama uwa, wa danmwehọ. Eo, wẹ ghe baba, erha uwa. E baba wa te the story ma na, wẹ rhunmwuda rẹn ma rherhe biẹ ọmọ okpia. Wẹ ikhuo eva ya yin. Ọmọ okhuo na, okhuo na, okhuo khan ni ọ yan ọdiọn. Iye mwẹ na ni kherhe. Okhuo ni kpikpia, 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 ọ gha biẹ vbe ọmwa ne ọ na biẹ. Iye mwẹ na vbe a biẹlẹ ikpia okhuo. Ọni wa biẹlẹ ikpia, iye mwẹ na biẹlẹ ikpia, te iran ghae. But ọ na vbe do biẹ okhuo. Vbe biẹ okhuo vbe okiekie. De iye mwẹ, ọ na biẹ emwi ikhuo isẹn. Ọ ghi biẹ si mẹ egbe, mẹ na lele, ọ na gha ukpogi ehan. Evba wa la ke sẹ. Evba ya nẹ ẹrinmwi. Ẹ i rinmwi ẹn. Ọ wẹ irẹn te wẹ ọmọ okpia, ẹ i khian biẹ. Ẹghẹ ghi rrie, okhuo irẹn ghi do biẹ. Ke evba ni kpakugba kẹghẹ ọlọghọmwa, trouble, igbinna, ẹzọ, emwi ne a wẹ baba, wa wẹ sẹ emwi ne a wẹ ba ẹre, baba ẹre, baba khe ne ọ vbe okhuo. Iran wẹ baba oya, rhunmwuda ghi ye biẹ okhuo. Egbe mwa ke wa la suẹn, evba ke he ti mwẹ. Ọ ma filo ne ukpogiẹ eva fua, ọ ma filo ne ukpogiẹ enẹ fua. A na miẹn ghi mẹ ne ukpogiẹ ehan. Ohu mwẹ na do gha mu evba ni ọ ke kpa. Osanobua ghi ya ye uki dọlọ asọn yi, na do bibi ikpe eva, twins lele mwẹ. Ẹnẹ kherhe vbe iye, ọ ghi, emwi ne ọ ya sẹ egbe mwẹ ni, ọlọghọmwa ni ne ọ ya sẹ egbe mwẹ, ne ọ ya sẹ egbe baba sẹ egbe ẹvbo ya rhunmwuda irẹn ma biẹ ọmọ okpia, I na kpọnmwẹ Osanobua. A na ya sẹ egbe ivbi ẹvbo ya fẹfẹfẹ, evba ya nẹ rinmwian, rinmwian. Emwi ne ọ gha ẹki ne ọ gha do ni. I ya mẹ tito kha iya, I mẹ tito kha ghẹ, mẹ a sa mẹ nẹ, ọ wẹ ibi nọ. Mẹ gha rhie ọna nẹ, ẹlọghọmwa nọ, mẹ wẹ emwi ne ọ yọ ẹre. I ma vbe ka ye emwi rhọkpa. Rhunmwuda, ẹghẹ ne ọ vbe ya yan egbe biẹ mwẹ, I vbe kpọnmwẹ Osanobua zẹ, ọ ma piọ mwẹ ru, ọ ma kọ ya gbe wan. E baba ne ọ yi mwẹ, ne ọ rhie mwẹ nẹ, ne ọ biẹ, ọ ma gbe wan. Erha ọmwa ta ma mwẹ wẹ, ehi ye kherhe, vbe a biẹ mwẹ nẹ, khian mẹ te wa rinmwian sunu ne imẹ, vbe a biẹ mwẹ rre. E baba ne ọ biẹ ima vbe uwa, ọ ta ma mwẹ wẹ iye mwẹ biẹ mwẹ rre, ọ sẹ otọ, ọ ma ya mwẹ wan. Ẹdẹ uwẹ gha nọ mwẹ ọta ẹdẹrriọ wẹ de emwi ne ọ wọn ọgbọ ne ọ giẹ. Iye ọ giẹ mwẹ. Ẹ mẹ rhọ rhurhu ẹyan mwẹ, ne imẹ wọ wẹ irẹn ma biẹ okpia. Lele, amẹ ne I wẹ ne u mu ye rẹn sẹ ma ye tin. Yẹrẹ na mẹ mẹ ye tin, ọsẹ ne ma na ye tọn. Lele, amẹ ne imẹ ghe na, ọ tin na. Erha mwẹ wa gie ọẹn fo. I gha wẹ ne u yo erha nian, u vbe a so. Lele, amẹ ne imẹ ghe na, ọ ma. Lele, amẹ na ma tin. Amẹ na ma tin, Lele. Wẹ wẹ ne ọ tin sẹ ẹghẹ amẹ na ne ọ wa zẹ ighogho kua na, Lele. Amẹ ne ọ wa zẹ ighogho na. A Lele, ọ wa ma tin. Wẹ wẹ ne amẹ na tin sẹ. Lele, amẹ na wẹ wa ma tin. A Lele, a Lele. Akẹmẹ o! Akẹmẹ o! Ne u gbe vbe agbọn, ne u gu gbuẹ. Wa, ne u fian gu vbe agbọn, a Lele. Akẹmẹ o! Akẹmẹ o! Akẹmẹ o! Akẹmẹ o! Lagode! Akẹmẹ o! Akẹmẹ o! Gbe vbe agbọn. Udan! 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 Ọ fi wa gbe vbe agbọn. Ọmọ ẹkuẹ. Kuẹ. Kuẹ. Kuẹ gbe ugbẹ. Ugi ẹgbẹ vbe ya wẹ lurọ mwẹ ra Lele. I gha zẹ wẹ Lele. Iji ogbo a. Iji ogbo wọn. Wa gbe. Wẹ ne ma mẹ rẹ mẹ ya tẹ na na na. Ẹmwẹ rẹ gha bu ẹyan. Ẹmwẹ rẹ gha gbuẹ, ẹmwẹ rẹ gha gbuẹ. Wa biẹ ọra. Ọ bu ẹnua. Igho bu ẹnua. Ọnii ne u gualọ vbe egbe nia. Ọnii ne u gualọ vbe egbe nia. Iyẹn ra gbuẹ. Iyẹn ra gbuẹ. Gbuẹ, gbuẹ nọ rọ. Gbuẹ. I gha zẹ wẹ, u gha hi emwi ne ọ ya wẹ lurọ mwẹ rre. U ghi a gbe emwi ne ọ ya wẹ lurọ mwẹ rre. Gbuẹ, arriaẹmwẹ u gha dia agbọn, u gha miẹn mwẹ ugbẹn yo owa. U gha dia agbọn rriaẹmwẹ, u gha dẹghe ugbẹn yo owa. U da yi. Iran gie ọrria. Iran gie ọrria. Iran gie ọrria. Iyẹn rẹ ọ do gbuẹ. Iyẹn rẹ ọ khian gbuẹ. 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 Ivbi iye, ekherhe, ẹ i re ta vbọ. Ya mẹ te to kha fo, ẹ mẹ te ta fo. Emwi ne I ye ru mwẹ, ya mẹ te te ni, ya mẹ te te ni, ekherhe a i ta na. Ikpe ya wan nẹ, ghẹ ma dẹghẹ, a ma kherhe kherhe a ghi miẹn o. Ne do kpe ya, ne ivbi a ma wa o ghe, bọbọ mwẹ. Ma dẹghẹ, u gha nọ mwẹ. Sokpan iye vbe ugbe, iran wa miẹn egbe ima di vberriọ ni, iran wa vbe biẹ ọmọ, wa nọ wa vbe gbe ẹwa. But ọ ma gha wọ ẹre o, ọvbokhan erha mwẹ ye confess vbe okiekie wẹ irẹn ọ gha ya zẹ ọnrẹn kpokpẹ. I ma emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma na ye fua ore. A te wẹ ọmwa ika nẹ, e ya do gban nọ. Sokpan vbene a ye guan na, iye mwẹ ye mu ẹbọ gbe isekha mwẹ khian, a ru uwa sẹ vbe ẹdẹrriọ vbe ima yi igue. Ọ sẹ vberriọ ọdiọn ọvbokhan, rhie obọ yan agbọn mwẹ rre, wa ya mu egbe, a dia iran wẹ egbe ma rran iye vbe odọ nian. Ẹghẹ ghi rre ọvbokhan, ọdiọn, wa ya mu egbe, wa ya mu egbe na do kpa. Kọ, ẹdẹ ọghe ya ghi ta fo. Wa de o. Wa ta tie ẹzẹ vbe khian miẹn ẹghẹ na wẹ ya rhie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ. Ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere bure, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ vbe khian ne ọmọ, vbene ọ fi ekhọe vbe agbọn o, ekhọe vbe aye. Ofan sẹ iye ne ọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre owa ma ghe nẹ. Erha imẹ. Alele, ẹzẹ vbe khian ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Akpiyagha tototo, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ ne ọ ke ma. Osa rere. Iye, ogieva ghi vbe mu. Uwẹ ọ rhie ne u na nọ mwẹ otọ, ogieva gbe uwẹ ọnrẹn, wa wẹ ọ rhie guan vbe. Brother, iye ruẹ vbo? Uwẹ ne ẹmwata, ya ghe vbene iran i ya gbe iye mwẹ ya khian hẹ. Iye mwẹ ghi dẹghe odẹ, ẹ ghi dẹghe, imẹ miẹn egbe wẹ mẹ, mẹ ma rẹn egbe rhie agbọn ye. Gu nuẹn ni, wa gu nuẹn ni ne ọ ma ma ni. Iye ọmọ owa na dia gbẹdẹgbẹdẹ gbẹdẹ. A gia zẹ ne ọ ye owa na, ne ọmọ owa na dia gbẹdẹgbẹdẹ gbẹdẹgbẹdẹ. Iye ne ogiadẹ, iye ne ogiadẹ ọmọ uwẹ rhia. Ẹyin miẹn ọ fi obọ yọ, a wọ na ro aro. Ọ iye na. Ọ ru wo, a ghẹ ru wo. Ẹyin miẹn ọ fi obọ yọ, a wọ na ro aro. E gha gbọn tototo, do gha gbọn ni ziba, kẹdẹ gha rrie ẹdẹghe ota rẹn khọle. Otọ gha miẹn ure nọ nẹ. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe agbọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ egbe na khin. Ẹ ọ kẹ ikhian, a miẹn iso ekpọ khun, ọ ma rrọọ, wa ke ma ziẹn egbe o. Ọmwa baba dọlagbọn yi ne ọ tie azẹn vbe oso ya dọlagbọn yi, ne ọ mwẹ khẹ si wẹ ya gbe Osa dọlagbọn. Osanobua. Iye, erha mwẹ, vbọ sunu vbe ọ ya bu wẹ na? Lele, u nọ mwẹ ọta lele wẹ vbe na ya bu wẹ. Lele wẹ ọ gberra. Lele, wẹ ọ gberra bọ wa miẹn emwi ne ọ gberra. A na gie na tie wẹ wẹ ne u gha dee ne u do sinmwi erha, u ma de tu rre erha ghẹ wu. Rhunmwuda. Iye, mẹ ovbi nọdiọn, mẹ owẹ nọdiọn. Eru kha lele. Mẹ owẹ nọdiọn. Wẹ ọ gberra bọ wa miẹn vbọ, azẹn. Ne I ya mu erha mwẹ kpa, ne u na tie mwẹ ghẹ, ugie na tie mwẹ na do sinmwi erha mwẹ. Ẹghẹ I na mu erha mwẹ ke emwa kpa mu a rrie ẹdẹ, ọ na gbe inu ukpo ne ọ khin vbe owu nẹ. I na ya sinmwi oko bẹtẹ ne ọ rrọọ wẹ. Wẹ ma wẹ mwẹ wẹ sẹ vbe ẹghẹ ni, ma gu mẹ gberra mwẹ. Wẹ ọ guan vbenian na. Mẹ ọ guan. Do wẹ ọ wa wu nian. Wẹ ọ te ka ka wẹ emwi ne erha. Sokpan, ẹ tọ ye la o, ọ ma i ye la, wẹ ọ ye ka wu khẹ mwẹ. Avata. Wa ye uhunmwu ẹsẹ fa yọ, wa wu, wẹ ọ ka ye, wa wu, wa ka ye uhunmwu ẹsẹ fa yọ. Brother, erha mwẹ wa mu ẹre yi. Ne u na nọ mwẹ ọta, ẹghẹ ne u na khuọnmwi, a ma tie uwẹ gu uwa ya, u rre a, eba i gu nẹ, eba do miẹn uwa ya, abi eba do a nọ mwẹ ọta. Mẹ ovbi nọdiọn. Ọ ma, mẹ ovbi nọdiọn. Wa gbe erha mwẹ nẹ, wa gbe nẹ, wa gbe erha mwẹ nẹ, wa na vbe ru iye mwa oba ẹre. Emwi ne uwa rhirhi ru miẹn unu uwa ru. Ọ ma. Unu a okpia wa khin, ẹ wa okpia. Di ma ghi okpia o, de okpia ma khin o, di ikhuo ma khin. Ọ ma sẹ ne uwẹ ya rre kẹghẹ ni a dee, eba i gu nẹ dẹ. Ẹ ni sẹ, ẹghẹ ni na ka ma na rrie do. Ọ gu nẹ nia. Ẹghẹ ni na ka ma na rrie do. Ọ fo nẹ nia. Ẹghẹ ni na ka ma na rrie do, wẹ vbe ni ya gba wẹ. Oko bẹtẹ ne ọ kpa gha rre wẹ, a ghi wẹ. Wẹ vbe ni ya sinmwi baba ẹ. Ne uwẹ na wẹ agberra ne a ru iyua o. Kẹghẹ ni a dee, na ya biẹ wẹ, na ya biẹ wẹ ra vbe otọ, wa wan kherhe ne u na zozo la wa gbọn. Na ke tie wẹ wẹ ne u a dee ghe baba ghẹ ọkhọnrhe. A miẹn uwẹ a? Uzozo la wa gbọn kpa. Ukpokpo ne uwa gha kpokpo mwẹ ke egbe ọvbokhan dee. Ọ ya mwẹ zozo kpa. Ọ ya mwẹ zozo la wa gbọn. Unu ẹ, iyuẹ kpokpo ẹ, iyuẹ ogiazẹ, ne ọ kpokpo ne u na la wa gbọn gha zozo. Ọ ma, ọ ma. Wa wẹ ẹse. Wa gbe erha mwẹ nẹ. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ẹse ọ ma vbe sẹ. Ọ ma, ọ ma, wa wẹ ẹse. Ovbi ogia zẹndan, ido a zẹn ne ọ mu owa jaja. Ẹ, wo ke wẹ ghi họn nẹ ghe ra wu nẹ wẹ na tulẹ mu a dee, tu khian do rriọ. Ẹ ti khian rriọ, ẹhẹn, bu wẹ ni khian ẹ. Wẹ na tulẹ mu a dee gbẹgbẹgbẹ. Ẹhẹn, wẹ ne iran ma wẹ ke na mu ẹre yi nian nu rriọ. Wa wẹ ẹse, wa gbe nẹ, wa wẹ ẹse. A ma, a i gbe na. Uwu u na rhan unu ẹn nọ mwẹ vẹ, a gie na tie mwẹ. I ma rhe mọ vbiẹ nọ diọ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ma wẹ ẹse. Ne agbọn wẹ miẹn wẹ vbe ma, iran mu wẹ ja ghe, ghe vbe agbọn wẹ ghi je. A miẹn wẹ ne ọ ya zozo la, wa agbọn wẹ ghi de ni, plane wẹ ghi. Aeroplane, ọ na miẹn. Wa wẹ ẹse. Ọ na miẹn. Erha imẹ. Ai. Emwi avbe oya, obọ ya gele la. Ọ ma. Eo. Ọ ma. A ta erha mwẹ ni de mudia. Ẹmwẹ ne u ye ru ebu. Erhunmwu ne u na mẹ sunu ẹkhian, vbene a kpokpo mwẹ sẹ. Demudia ne erha wẹ ya. A gbe mwẹ vbe owiẹ, a gbe mwẹ vbe ota. A mu mwẹ ghe iko, a mu mwẹ ghe eya. Erhunmwu ne u gha na mẹ, ọ sunu wẹ emwi ne ọ ghi ra gha lo. U gha biẹ yẹn ẹmwẹ emwi ne ọ vbe kpe iyeke gui. Vbene u tae, erriọ ọ gha gele gha ye, Baba wẹ ẹse. Na wẹ emwi hia fẹfẹfẹ na ru mwẹ re. Na wẹ emwi hia, emwi na ho rrọọ mwẹ ya fẹfẹ. Emwi na ho rrọọ mwẹ, u na wẹ te ọ khian use. U na wẹ odaro agbọn mwẹ, u na wẹ te I khian ma. U na wẹ ẹbọ ne okpia mu gbe mwẹ, okhuo mu gbe, u na wẹ emwi rhọkpa sunu da mwẹ. Erriọ ọ gele sunu Baba, erhunmwu na mẹ sunu ẹkhian. Sokpan Baba, ọ ma i kẹ wẹ ya rhie mwẹ igho rre nẹ. Abọ ne ọ wa le erhan ni rri nẹ ne I ma ghi miẹn ruẹ ne u do tota yọ. Erriọ I la. Eo, Baba, emwi ne u ye ru ebu Baba, ẹghẹ ne a wa ya wu Baba. Eo. Ọ na mu yọ rẹrẹ na nuẹn mu a die owa. Ba vbe igho ne ọtiọnrẹn rhie giẹ, irẹn mu uwẹ yọ guọmwadia. Ẹ, Baba. Ẹ, ọma, a lele. Baba. Isẹ, ma wẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ. I bẹghe ẹre nẹ wẹ, vbe ẹdẹ agbọn ruẹ na. Ha? Ẹ, Baba. U khian khian ọkha kpiloko. Isẹ, Baba. Ukpọmwa, ẹ u khian khian vbe ẹdẹ agbọn ne u rre na. Isẹ, Baba. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ, enikaro ya fẹfẹfẹ deba Osa ne u dazi ne ọ gie ua agbọn. Emwikemwi hia fẹẹrẹ ne u rhie obọ kẹn nẹ vbe ẹdẹ agbọn ruẹ, ọmọ ma ẹ ya khian khian ruẹ. Isẹ, Baba. Ma. Isẹ, Baba. Isẹ, isẹ, isẹ. U gha ru, evbare ne a rhie mẹ ne owiẹ, I ma he rhie ọe, I mu khẹ ruẹ vbe owa. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Baba. Kpaegbe. Ojú ni uwa ghi tuma mẹ gbe vbe te sẹ na. Ma rhie evbare nuẹn gbogbo. Ọ ma rhie evbare mẹ, evbare ne ma bu rhie ugbe, iye vbe ọkpa na tota, ọkpa na rriọ, ọkpa na rriọ. A wa gbọn gban nẹ okhuo ni. A wo wiẹ gban nọ, a wo ta gban nẹ okhuo ni. Iyẹn wẹ. Akhian, I mu ikhe wẹ. U la owa o. Fẹko rhie ẹvbo owa odẹ. Ẹ vbe mu ladian. Baba, emwi ne u ye ru ebu. Ne emwi ne u ye na ru ebu lele, obọ wa miẹn vbe emwi ne ọ gberra ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ne u gbe ẹre vbe agbọn a lele uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Uhunmwu dan khin uwu esusu, uhunmwu dan. Vbene u ye vbe ẹgbẹe ọvbokhan lele ma gbe. Uhunmwu dan o, uhunmwu dan, a u khian lele. Wa gbe ọdafẹn mwẹ, gbe ọja ẹjẹ yi mẹ. Ọ i wu nẹ ne ọ na do khian wa. Ọ na do khian nọ. U khian lele la yi ya lele. Ọni mẹ. U khian lele la yi mẹ. Yọ ni sẹ, dẹ vbe mu nẹ, dẹ mu nẹ, ẹ i tie ẹbọ nẹ, i ọsẹ. Uhunmwu dan lele. Egbe wa wọ mwẹ o. Ah, ko vbene ima wa ya wa rre. Egbe wọ mwẹ. I rre ye wa ya tie ẹbọ ne sister. A miẹn emwi ne sister wa ru ne ọ wa ye ye. Ah, ye la ẹ tie ẹbọ ne sister, sister ya ni ma. Ah. Ọsẹ. Vieva mwẹ. Wa ma vbe sunu vieva, wa ma vbe sunu. A lele uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Ọ ya jugba, ya jugba, ya si wo. Uhunmwu dan nọ, wa le erhunmwu nẹ ne ọ wu, wa le. Ọ ma wu nẹ agbọn, ọ ma gba, kevbe wa ye vbe otọ. Afianma, afianma, udu mwẹ a wu, uwa, uhunmwu dan. Ọ ye, yọ zẹ ima ye, ima ye na. Ya jugba, yọ zẹ ye. Ya jugba, ya si wo. Ọ ye, ya mu ma rrie do, tọ ye ma rrie a si wo. Ọ ya jugba, ya si wo. Iye, ọni sẹ, enu wẹ ta na, enu wẹ wa ta na, eba wẹ ke mu ẹbọ gbe, eba wẹ ke tie ẹbọ mẹ, emwi rhọkpa ru mẹ, erhunmwu ne erha mwẹ wa na mẹ wa sunu ẹghẹ. Obi ẹyẹn, ẹmwẹ ni lọ vbe ẹkpo iyeke gbe. Ẹyẹn ẹyẹn ọ khian sa wọ. Ukpo iye ọkhọ ẹgbo vbiẹ. Ọna khian wa gbualẹ. Ma gha wa gbualẹ. Wa lọghọ. Ma gha. Alele, eto wẹ ne ọ ye mu ẹyan rhunmwuda alele. Ne I gie akua ẹghẹ ni alele. U na ye mu eto na yan wọn alele. Alele. Wọ ẹziza ne ọ gbe mwẹ ya. Ẹziza gbe wẹ ye, alele, erhẹn, ẹ i khian ẹziza. Ọ wa ye vbe gie ọtọ ye vbe rre. Lele wẹ, rhunmwuda I ka ta, I ka ta. Ẹ wọ ẹziza ne ọ wẹ ẹgbọ ne ọ gbe mwẹ ya gha. Wa ye vbe gie ọtọ ye vbe rre. Iye wẹ na. Ẹ ya ke ye. Lele gha giọn. I gha giọn, gha giọn. Yọsẹ, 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 yọsẹ. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Rhunmwuda. Mu esusu ọre khin. Rhunmwuda, mu egbe ne u khian vbe do mu wẹ. Iye o, alele khian gbe khian vbe wọ. Khian vbe do. Alele wẹ ne khian vbe do, ọ ja mẹ dia zi. I do mu wẹ, wẹ mẹ rre do mu wẹ. Alele a ya fi emwi ya mwẹ wẹ ni wu. Awo ye, wo, wo, ye. Sister ye vbe rriọ. Iye do. Sister ye vbe rriọ ye. Ye kọ. Ye kọ, fẹko, fẹko. Ye kọ, ye kọ ye. Ye fẹko, fẹko, fẹko. Kọ, kọ. Yo! Tara mwẹ, Enogie. Ye kọ. Ne erha mwẹ mu mwẹ, mu ne uwẹ mu mẹ. Alele. Alele o ni wu ọmọ da gbe mọ amẹ. Iyo vbe mwẹ. Viọ evba. Baba. Iye ma rre ma. Iye Ẹdo. Alele a ya zie emwi jọ mwẹ, wẹ vbe Ẹdo ya gbe muan. Ilele. Ọgbọgbọ kpa, ọgbọgbọ vbe eva ne wa ya khian rre vbe ọsẹ mwẹ. Do ma lele mwẹ. Wọ wu, wọ wa lele. Wa rre. Wa wu. Ọ da mwẹ egbe ne uwa. Iye na zẹ ọ da gbe nu. Alele, ọmọ mwẹ, ghẹ gha ru oghogho, ukpẹ ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbene agbọn na rre. Ọdiọn, ọ ẹkpo ẹ nọ. Emwi ne I viọ rre, wa viọ la owa nẹ. Ẹ, ma viọ la owa. Wa kue boot. Ẹ, ma. Ẹhẹn. I vbe viọ rre nẹ, wa khuẹ, wa vbe do call mwẹ wẹ, erha izẹ ghi rrọọ, erha iyan ghi rrọọ. Wa ye owa ke party fo. Wa ye owa ke disco hall. Usun owa ni bu ẹna ghi wẹ tobọ uwẹ wẹ inu owa nọ ghi. Mẹ i vbe sẹ uwa ye emwa nian ghe nian, ye nene ya wẹ party fo. Mostly wẹ ne ọdiọn. Wẹ. Ẹ ghi sunu. Wẹ, wọ viọ ẹvbo la owa na. Ẹ ọvbokhan ne ọ rrọọ. Ẹ ọvbokhan ne ọ rrọọ, a ghi te tie wọ. Gbọ egbe vbe rẹ sunu. Mummy, wa khian wẹ ọghe baba ẹ. Ọ wa kpẹ, ọ kpẹ yọ. Ọghe baba. Wẹ ne imẹ na ọmọ ọdiọn ni, wẹ na nẹ mẹ na, wẹ mẹ ovbi baba ne ọdiọn. Ah? Wẹ ma nẹ ne ọdiọn. Wẹ, I khian mẹ te kha wẹ I ya he, because erhunmwu ne erha mwẹ na mẹ, e baba na mẹ, ọ ya mwẹ khian okha khin oloko. Ọbọ nọ igbọn vbe akẹkẹ ni lẹ, erha mwẹ ma sẹ mwẹ ra yọ. Ẹ wa mwẹ erha mwẹ ke kpa. Iran na mu ẹkpa 20 something years erha mwẹ gbe vbe owa mwẹ. Ọ sẹ ne I khian na wẹ burial ẹre, a wẹ burial ẹre. E baba wẹ sẹ. Ne a ya wu kẹghẹ nian dee, a ma miẹn ọmọ ne ọ kha nian wẹ baba wu na do wẹ. Wẹ gbe wẹ imẹ te vbe vbe ẹkhọ ni na nọ. Ya rhie ewanniẹn nuẹn. Ọvbokhan, mẹ a rhie 5000 nuẹn. Imẹ ke na gualọ ovbi erha ima ne ọdiọn vbe ẹvbo ne ọ ye, ne ọ dee. I ma rhie igue ne ọ ya khama ẹgbẹ, vbene ọ ya wẹ, wẹ ẹmwẹ ne gberra mwẹ, wa okhuo mẹ ghi. Mẹ mẹ te ke odaro nian, ne iran khama iran wẹ iran wẹ bẹrre baba. Ẹgbẹ miẹn mwẹ vbe obọ. Ọmọ ni mwẹ igho ke ma ya sẹ udo, ẹ i ra danmwehọ mwẹ. Zẹ vbe ọmọ okhuo, wẹ ladian, except ọ gha imẹ ọkpọ biẹ. So since ọmọ ọdiọn rre evba, ne I lu igho ni, but ne ọ lele mwẹ. E baba wa yan mẹ, erha mwẹ wa yan mẹ, erhunmwu ne ọ na mẹ, ẹ ya khian okha khin oloko, ẹ ya rre ne I ye na. U ma understand? Ẹvbo a kẹ wẹ bode nian, Izogodu, a na dee, a lele, emwi ne u mẹ sẹ, ni rre Italy, ni rre London, Germany, everywhere. A lele, Izogodu, ẹzẹ mwẹ khian, iye ne ogie, Anointed Mama. Nọ, erha mwẹ na nọ, erha ne ogie nọ, abi wẹ ma rẹn? Wẹ ma rẹn? Nene, erhunmwu ne erha mwẹ na mẹ, ẹ do ya mwẹ tiri do ya fi uwa yin igue. So why is it you gonna wẹ bẹrriẹ erha mwẹ? Ya wa wẹ bẹrriẹ erha mwẹ vbene obọ mwẹ sẹ, but mẹ, ẹ i mẹ ọkọ odaro, ya rhie igho nuẹn, ya ghi akpaba lele mwẹ. I wa te na ta na nian ghi ye vbe owa mudia, egbe ma rran. A wa wa ghi ghẹ. Kẹdẹ a dee ne a ya mu iyere, ne I ya mu iye la Ẹdo, ivbi ẹre ọkparọkpa ne ọ nẹ ẹmwẹ ẹre, a di mẹ iran eto. Mẹ ne ọ wẹ ne a gbe ua mu ghi do mu ye owa ni, a tu dẹghe agbọn, agbọn ghi kpakpa, ẹ i mwẹ iran vbe ẹko. Dẹghe ẹre, iye mwẹ a de otọ vbe wu vbe ẹdẹ nẹ na nian. Mẹ ọkpa na vbe ivẹ na. So therefore, wa ru otọ rrie owẹ yi. Ẹmwẹ na wa mu evbare rre ni, wa rush ẹre, igho rrọọ. I rrie owa ni, ẹghẹ vbe ya ghi ye, ọ rre owa mwẹ vbe ọba, ima ya ye. Mẹ ke je aro ere ne ọ wẹ ne na vbe sẹ emwa. So mẹ vbe ke emwa kpa nian, mẹ vbe bu iye khian, ne I vbe ya rhie ukhunmwu nẹ. Ne Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ ta nẹ, ẹdẹ ne Osanobua vbe tie ẹre. Ọ vbe kpa, I tama wẹ nẹ, I ya rhie igho nuẹn, ne u ya tie ẹre. So, ọvbokhan, ọdiọn, emwi ne u tama mwẹ, I họn. Okay, ma. Irẹn gu uwa gele mu ẹre o, a wẹ bẹrriẹ baba, mẹ a mudia ẹre wẹ. Erha ne ogie nọ, ọ ghi ye obọ mẹ. Wa da tie ẹzẹ vbe eghian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rrie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere kure, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ vbe eghian ne ọmọ, enọ fi ekhọe vbe agbọn o, etọ vbe ekhuẹn. Ofan sẹ iye ne ọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre owa ma ghe mwẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele, ẹzẹ vbe eghian ọmọ mwẹ, enọ gbe ọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Akpiyagha tototo, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Osa rere bure, uwu rere rẹ wẹ ne khuite gue bi o, wẹ ne ọ sẹ ora kpan igho. Ọbuyi gha bi tohan, do gha agbọn ne u gie mwẹ re, agbọn ne u gie mwẹ re, ọlọghọ rre mwẹ. Ọna i ghi zẹdẹ aro sẹn ne ikpivbi ya lẹ vbe iro kevbe ekọn khọkhọ. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Alele, ọmọ mwẹ, kẹgha ro ogo, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbe ne agbọn na rre. De te ya khian ose, akpiyagha ne ọmọ, wẹ ghi zin egbe o. Wa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Wa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke, na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ, wa ghe. Wa ghi ma zin egbe o. A ghi zẹ ẹgbẹzẹ ghe ne ẹghẹ du na o, ma miẹn. Wa ghi ma zin egbe o. Ugbe na fi ghi so.